I le nganga whaalolo mātou te fia te o wholofa ma whaatalo whātu Sāmoa le atu upele nei tai au. O le tai au le nei o le aso lulu aso se fulo nei māsino yulai. Lua awhi lua se full man whā. O le tautua nei le siufonga o lau mui Wellington le Sāmoa Capital Radio. O tuea matalila na tautua masani le tai au. Ai alo mai o le tātou mumua i le tua, i le tātou sauninga lotu whale ainga. Taita ia le sunga le wha whiangainga Reverend Yoapo whanamai tu asiata o le Kalesia Theophilus Church of Christ i Stokes Valley usimaya le wha whafonga. Alofa i le suafa manu malo o tātou wali o Yesu Keriso. Whaftai le pule alofa ma le pule whasoa o tātou tapa au le langi. O mwhai o na taita ina mai lo tō suifua mo so mātou wola. Tātou pasira whai ai mga whitau suifua i lona alofa ma lona ngarelei. Tā alofa lava. Si o tātou tāpua i le atua. Ia tuia Iova o nu ese umalava. Whane ene ea tuia o tau tangata umalava. A wa tele lava lona alofa. Ia whape atu lava Israelu. E whaavavau lava lona alofa. Ia whape atu lava le a inga o Arona. E whaavavau lava lona alofa. Amene. Nganga pa iai. O le nganga e mamalu mapaia i tapua inga. Fio maya si ia e whapaia la mātou tapua inga i le tai ao nei. Ono lo suafa Yesu Keriso wa mātou wole matatalo atuai. Amene. Se o tātou tatalo. E siri ese lava la ua fionga. O le atua e o le mana ma le malosi u malava. O le tupu ma le ali o li. E maua lunga lo nofo a li. A ua tubu le nei lalo langi i la ua fionga. Ua maleifu a mailo watu nuu le nei tae au fau whanunga le rei. E ui lava i le malulu. Ai la ngona lava le malosi o mato tino. Whaftai lau tau singa ma lau leo leonga. O lau puikuinga i lo mātou wola. Wa se loa la mātou malanga whai o le reitau sanga. E ui lava ina ua afe moe le whai ngā malanga nisi o mātou ta mā mātutua. Tina mātutua o uso matua whafine e o lava ina i mātou whanau. Whaftek tele le atua sa le whapito manu i atasi. A wawa e whai le matua. Fai fo ile moto. Manuia ene ya ai atoe pau mai ona tua oi. Ile pule e o lava ina ya mato fadau. Fai lele no pepe fou. Fafte tele le atua. Wawa mato tufutau fao. Lau foa iso se tu. Ile aso, male aso. E talitonu le manatu. E whapena ina foisi o mātou atu nuu o Sāmoa. Whawhitai au a fionga pa ia o a o mai mo i mātou. Wa whai lava matai tama i lo mātou wola. Whawhitai a nganga pa ia. E tai fola wina o mātou wha moenga. Siri pēla mātou whawhitai a Yesu Keriso ma le taulanga tōngiola na ia saunia mo lana whanau. Whamangalo le i fonga lo watu nuu i le deitai ao. Le pule o lava ina i mātou whādau. A wawa atangia lo whidangalo. Ona o mātou a mionga. Ona o le mātou whale tonu. O le tau i masui. Ma le tusi lima. O le whasau sili. Ma le mataua. Ua avea ma papapuni o lo mātou wola finau i a te oe lo mātou ta mā. Whamole sausauina i mātou lo lava toto. E whamamai na ai o mātou ta ngata leanga.
le atua fa'afofoga tataloe sila alofa maia i le ifoga lou atunuu i lenei taeao fa'amanuia le tapua'iga nai o matou matua tausi o e o lo'o tapua'ia o matou faiva fa'amanuia i o matou taʻitaʻi fa'ale mālō fa'ale ekalesia fa'amanuia le malosi o lou atunuu o e o galulue i le tautuaina o āiga nu'u ekalesia ma le atunuu fa'amanuia nei o matou fanau o le lumana'i o āiga ma ekalesia maise o le atunuu a matou faitauina ua fioga pa'ia fa'amolemole fa'amalamalama mai a matou fa'asoa i lou finagalo fesoasoani mai ua matou tatalo le maleolega ala i lou suafa iesu keriso ua matou ole matatalo atu ai nei amene o le vi'iga ua saunia ua naunau o matou loto i le upu o le ola fetalai mai le alie ia matou lagona o te alu pea te finagalo ai o te faia le alie fetalai mai ua naunau o matou loto i le upu o le ola fetalai mai le alie ia matou lagona o te alu pea e finagalo ai o te faia le alie fetalai mai fetalai mai le alie sei fa'alogo lau fanau i le upu o le ola le upu o le Sāmoa tonga o ai se o mafatia ua na o e te silafia o le tangata poto e fa'alogo mataia tatala i o utalinga ia o lagona tatala lo ule loto ia o utalia fa'ailoa mai le ala o te samaliai o a unei le alie fetalai
faitauina o le afioga paia le atua i le taeao o le tusifilifilia o le a maua mai le feagaiga fou tusi agaluega o lona mataupu e fā o te faitauina mai le foiupu e 5 faagata i le foiupu e 10 ma le 2 tusi agaluega o lona mataupu e fā o te faitauina mai le foiupu e 5 faagata mai le foiupu e 10 ma le 2 faafofoga mai ai le faitauina o afioga paia a le atua ua o'o i le taeao i le fa'apotopotoina i ierusalema o latou ali'i ma le autoe'ina ma le autusi upu ma ana le faitaulaga sili ma kaiafa ma ioane ma alesana atoa uma lava ma le āiga o le au faitaulaga sili ua latou tu'u iā te ila'ua i totonu ona latou fesili mai lea o le a ea le mana po le igoa o ai na ulua fai ai lenei mea ona fai atu lea o peteru iā te i latou ua tumu o ia i le agaga paia o outou ali'i o le nu'u ma toe a'ina o isaraelu a fai e fa'amasinoina i ma'ua i lenei aso i le alofa ua fai ai le tagata ma'i po le a ua malōlō ai o ia iloa e outou uma atoa ma le nu'u uma o isaraelu o le suafa o iesu keriso o le nasareta o lē na fa'asātauaina e outou o lē ua toe fa'atuina e le ali'i na ie ua oti o ia lava ua tu mai ai lenei tagata ua malōlō i o outou luma o le ma'a lenei na fa'aleaogāina e tufuga faifale ua avea ia ma ma'a tulimanu au pitoaluga e leai fo'i se tasi ua iai le ola e leai lava se isi igoa i lalo o le lagi ua foa'ina mai i tagata e mafaia ona fa'aolaina ai i tatou talo lava i le agaga o le atua e fa'amanino ma fa'apupula le uiga moni o ana afioga paia ma ia tumau iā te ia lona vi'iga nei e o'o i le fa'avavau o sina fa'amalosi mo i tatou lenei taeao o le a maua mai lava lea i le tusi sa faitauina ua filifilia le foi upu e fitu e fai ma tatou matua i lenei taeao fa'apea lona faitauina o le a ea le mana po le igoa o ai na ulua fai ai lenei mea fa'againa pea le autū e pei ona fa'asino mai e le tusi faitau aso e fa'apea o peteru fa'afouina e mafai fo'i ona tatou fa'apea o peteru fou o te fia talanoa i le autū i le taeao lenei fai mai o peteru fa'afouina o le fesili mo i tatou lenei taeao o le ale me ta'u o le peteru fa'afouina o ani va'aiga fou o ani mafua'aga o ani uiga fou o ani usuiga fou ua va'aia iā peteru talau iloa peteru i lona fa'afitia o lona ali'i tafaigoa ele to'atele o peteru pala'ai peteru limita peteru oso vale peteru sa lafilafi e fefe e fa'ailoa lona ali'i peteru le talitonu peteru fai folafolaga le taunu'u o le a ea le mana po le igoa o ai na ulua fai ai lenei mea o le tusi sa faitauina o lo'o fa'amatala ai e le tusi tala o luka le manu a'e o peteru lea sa lafilafi lea sa fefe peteru lea sa fa'afiti fai mai o ua va'aia i luma o le manumalu i ierusalema ua lē fefe tu i luma o ta'ita'i sauā o le lotu i utaia fai mai le molimau o le tusitala ua fa'apotopoto failauga faitaulaga ma tagata uma o le nu'u o isaraelu ae matamata
i le Peteru fa'afouina le tangata le sa lafilafi i siona pausisi pumo'omo'o a lele ua tumatila i luma o tagata ma le lē popole ua fai i ona 5 vaavega ma mea tetele o lo'o fa'amatala e luka i le galuega e lua lonu fai upu e fā ua fa'atutumuina fo'i latou le agaga pa'ia ua fua ai ona tautala i gagana ese pei ona foa'ina mai e le agaga ioe o le fa'amalōlōina o le pipili na talitonu ai le to'atele o tagata ae na matau ai taʻitaʻi o le lotu i utaia ioe se mea lelei e faia e le isi tagata e masani a ona vi'ia ai e isi tagata e fiafia ai isi tagata fa'afetai ai isi tagata ae matau ai isi tagata uai le matau'a taʻitaʻi o le lotu i utaia o le au osi taulaga ma le au faitaulaga sili ioe afai o tatou masau ai mea lelei e faia isi o lona uiga tatou o le au farasaio ma le au faitaulaga sili tamafai taʻitaʻi o le lotu i utaia e liliu ma mimilo talaʻiga ma galuega lelei a le tala lelei o agaluega lelei a le tala lelei fa'amalōloga e lē talitonu i le toe tū mai le autū o Peteru fa'afouina Peteru lea ua uma ona fa'aopegaina e le agaga pa'ia lele ua lē toe fefe vala'au le suafa o le ali'i o Iesu Keriso lele ua taʻitaʻi fa'apagotā i luma o tagata ma taʻitaʻi o le lotu i utaia o le mea fo'i lea sa fai iā Iesu lea fo'i sa fai le fafine agasala lea sa taʻitaʻi i luma o le ʻaufaitaulaga sili ma le motu o tagata ioane e 8 o lona fai upu e 3 o le tū lea fa'aiutaia a fa'amasino se tasi e taʻitaʻi i luma o le motu o tagata fesiligia a agasala ona fetogi lea i ma'a o fa'amoemoe fo'i lea o le ʻaufaitaulaga sili mo Peteru ma Ioane auā fo'i o le taimi lea ua matuā fasā ona toe tautala se tasi le suafa o Iesu Keriso famai ua faitau le tulafono e lua e fa'aoloa tau ai loto o tagata aua ne'i fai mo oe ia tua ese i o uluma famai le fesili faifai a le ʻaufaitaulaga sili o le a ea le mana po le igoa o ai na ulua fai ai lenei mea o le fa'amoemoe le ʻaufaitaulaga sili e ta'u atu e Peteru le suafa o Iesu ina ia fa'asalaina ai ma fetogi e tagata i ma'a peita'i o le tali a Peteru na fa'aalia ai le mana o le agaga pa'ia o le tali a le tagata ua mae'ata pena e le mana o le agaga pa'ia o auiga o tagata ua mae'ata pena e le agaga pa'ia ioe ua lē toe fefe ta'uta'u le suafa o le ali'i ua lē fefe tautala i le mea moni ma le mea sa'o ua lē toe tautala i mea fa'aole'ole ua lē toe Peteru fa'afiti a ua Peteru lototoa o le tali a Peteru na fa'aalia ai le poto ua tu'uina i le agaga pa'ia i lona loto po le a ea le mana po le igoa o ai na ulua fai ai lenei mea fai mai na tula'i Peteru ma le loto tele ma le fa'atuatua ma vala'au atu ia iloa e outou uma taʻitaʻi o le lotu i utaia ma Isarael uma o Iesu le Nasareta Iesu lea sa outou fa'asatauloina ua fa'atuina e le atua o ia lenā ua malōlō ai le pipili sa manatu a le ʻaufaitaulaga sili ma taʻitaʻi o le lotu i utaia e lē toe manu a'e le tala lelei iā Iesu Keriso auā fo'i ua fa'amamalu le tulafono aua ne'i toe fa'alogo i le suafa o Iesu Keriso ioe so se taimi e fa'aupega ai oe le agaga e te manu a'e ai
e te tumasila ai so se taimi faamana ai e le agaga laugagana e mamana ai lau tautala famai le tatou autū o petelu faafouina lele ua mamana upu e tautala ai petelu ua savali ai le pipili ua pupula ai tauaso na toe faaola ai tagata ai sea o le mana o le agaga paia o le feʻau foʻi lea mo i tatou lenei taeao valaau le agaga paia e manuia ma mamana ai le tagata so se taimi e sauni ai se galuega valaau le mana o le agaga paia auā o lona mana e fai ai le galuega le atua so se taimi e te lauga ai taimi e te aʻoaʻo ai lau fanau valaau le mana o le agaga paia aea se taimi e te folafola ai taimi e te faasoa ai i oe valaau le mana o le agaga paia o ia na te faafouina lou tauleʻaleʻa na te faafouina lou malosi e pei o le aeto na te aumaia le poto i lou loto o ia foʻi na te momoli ma le mana le upu i loto o tagata galuega e ono le fai upu e fitu mai mai petelu le pili i le suafa o iesu keriso ina atu ia i luga ma savali o le a ea le mana po le igoa na ulua fai ai lenei mea o petelu faafouina i le suafa o iesu keriso amene tumaumai ai o matou luga lou alofa tunoa le atua le tamā le alo ma le agaga paia nei o le faavavau lava amene O le nā ua whaafonga le tātou turu le tātou sauniga lotu whale ainga na teita ia le sunga na whaawhiangainga Reverend Yoapo Formaitu Asiata o le Kalesia Theophilus Church of Christ East Oaks Valley mo le tuele nganga whaaftai le wauna le tua o na le tāpenanga mātungo whia leitai au o le uto matawina i le whaafonganga Sāmoa e ala le upo le tua me se fois whaamalosi au patalo sanga mo lia ia wala ne yaso mo tātou al whaiwaithi au ngā ruenga o tūte malawa singa le awhenga i mo tātou tunu. O le talo i whamunui a tele le tue lau sunga i le whaawhenga le wharetua no whalo te nane le tāpo inga le ka le sia manui a tele le yaso. O le vinga le tua toi te liu mai wha wau tau tua le siu whonga lau mua le tau Peace Chapel e le lei Yehova.
Sāmoa, is Auntie Tala here. Instead of Fifi Falo, ile ata ole tai au. Laugh of the morning. I'm at my apple feet to the van out, so fongalo mua. Ata ole tai au. Malo atu tato fa fonga nei tai au fo le o mai foi le time le tato por kala me masani o le ato le tai au ia toi fa felo ia tu tato fa fonga la to lo sila mai moa ia la to fo lo fa fonga mai no tato tasi ono te sima tasi fa mo ia o le mata to masani lava ia solulu ma le tuanga nei a mari ia fie foi fa felo ia to foi ia stuangani foi le tai au o ma mai fo mo to i malulu Malo sa fo manuia Mari. Ya, saya manuia to fine ana malo se fo manuia malo fo ile. Tawa tai le tai au io e fai asina malo lu to tu. Mai ne tai au ia malo lu le ia e usu mai lava walto to ino se tato tunu. E moni le e pe malo lu pe laina pe ti muka e te tau wan tau tu le tunu. Ele fai lava tu wan tau tu se fo ngalo bua. Ya ai lo manuia fa tai e wi malo lu tato tunu nei usila. Ya ai ele o te mau ia o tatu o foi le tu la o te ma fan mar sama moni le wale toi mau ia o vai so fo ia o foi le afo masino you lai sa vale foi le ia au kuso ia te role wala us foi tatu tunu i ngaluenga ia o le o su mai foi o to ale ai se lo o ti o ta vale o tu la foi le tai au te se meset te me le tau manu e fai foi o le fa tinga ta vale foi le o no malu lur ba o ta vale ya tu la ho na ai sao lungo tu atama ya o le fo tu nga ma sai de ta o we ta lu foi le malo bana tu foi le wai la veta vale le moni ya tu la na ma le fo tu nga le ta ya malu lu tu ta vale ya malu lu tu ya ai ta wa da lu su ta ga i ngal we ngolas Malesi me awale le sa ale vai vivela lungo tio ta ni te o wa ita vale o ta ema tu lo fo ile fa fa sta ta no no vai vela o te fo e se ti poti wi le tu wi le i fa pe te wal fa no fa ba o di na me ai le fa nga le pai pa le fa ba lo si fo le ta o a ba ta ya man la fa tai no la fo ile man ia fo i tau singa le ali ia va tai fo ia o e wa o ile te momo mai sa roti fa ma fan tato fa ma o di le se le la va tu sta fatalo fa tato no Mari ia mon mato fa filo ai fa talo fa tu ile a fenga wenga pa ia le tua ila to lo fa peona la nga ina le upo le tua so se fata fa tau langa stono le tunu le nga tai le au na le tua lo mai mo mai atu no mau
I whawha ato New Zealand lungo tatou penga te whailangi. Patalo whātu nei tatou tu asina sina. I lato lo whaangaina mai le tatou tasi ono te si mantasi whāmo. Ia le ngata i lea ta māmatina mātutua. Ia leo lo mafuta mai mo mai lungo tatou ala ata. Patalo whai i lato wala usuinga luengan maalosio. Si tatou atunuu ta māmatina. Tupulanga lalo vaoa si tatou atunuu. Ia le ngata i leo whana wa onga leo mafuta mai tutonu mauta malawa. Ia o whiangai whainga malolonga ni kuata. Ia or vea sumo mole o tuanga nei whanau ia. Whamalong, whawhelo ai ati a autou. Le ngata i le lato lo o mafuta mai lungo le tatou Facebook o le YouTube. Ma le tatou api Sāmoa Capital Radio app. Ia mātou te whawhelo ai atu nei tai au. Manuia le alofa maleanga leo le atua. I lato alau mai ia i le loi mata malingi ono laupa ia le atua. I e fu i pele i a inga. Ia mātou te whamawhanwhana. Ma whaaloto te le atu le mapokalame le tai au. Ia ai o le ma vase lua maltuanga ne a Mario la se furu ne masino i ulai. Lua afe lua wha. Ia malo Mari. Ia o lo tatou iei ni sa valinga ia o le masino i ulai. Moni le lei o tātou e rei masino lo fito o tātou wholongo le tūsanga. Ia peona e tāu e ste mo so. E leo te mamau ia ona tātou au lia vui lia i lisi vaenga o le whai ua tūsanga. Ia me siru o tātou anga ia tu le a safa pito le whanau. Ia la sao ta mā. Ia ta mā ili i lata. E futua lata mai le sa ta mā la tau ia. Ia ma wha mai moe ngā la tau ia o le whai ua tūsanga. Ia tau mā whanwhana lo anga i mai. Ia e ono sai pia tātou le tau mānu ulu. Pio nei tāu fwoi lau tātou i fwoi vai aso mō mua anga whanau. Moni. Ia wa tele fwoi vai ngom whaina ave i alum whanau e whaata whawai le mōngi sa tupi. O le wanoa fwoi a lea tāu o le nei teimi mō isa mānu lo ngā whanau. Ia whaftai nei mātua wai pio lātou wai o grandparents. Ia mātua fwoi o le whael tūlanga fwoi leo tau si o whanau. Ia mama ia lātou nei teimi o whenga i lātou matuanga. Moni le mari fetutu na i foi taimi ona i mātua ia o le aso whainga luenga i lisi, o le aso whainga le nofo lisi alum whanau. Ia ono le whainga tāwhu i nei atunu o tātou te nofo mauai. Ia, o le ase mānur tae au māna ia wāfu i le tātou tunu. Ia wale wala usu mai fwoi ua la e o tia la afori tu lai fitu. Te roi mari, awe te ata i lau breakfast food o maua. O le polisi, o le oats le whai polisi. Ai le kuka. Tu sai soka i le susu i le pō. Malama tae au e le whaavela fo i le tu sai e te tau sami ato la e matua i maua ma minerale mai le. E tau whaapirta ni o le overnight oats. Te do le whai e isi. Overnight oats. Ai le fo ia o whawhatota whaalo. Soli. Mana ia fwoi la, alanga la tāpena wai le pōla o manu tae au na. Na, e tu tongon whanga. Tu ai le, e aso le pe tasi le scoop fwoi le a. Ia. O le oats, ia po le fa Sāmoa. Ia ave le susu, ave le yogurt, ia ave se spuni peanut butter. Mix no la ia. E whatua tau mawhata au? E whatua tau mawhata au. E pule la o i tae au, pe te tango e whaavivila. Ia e pena le mai a, e tango noa, tu ia ia poni strawberries ma kiwi fruit. Tole, te leo na kanu nga whai lau manu tae au. Ai mana ia ele o kukale, tu salae o le tala sistama le o le nutritionist. Mai e te tanga o to lae lea ele o laile o vila. Ai te tanga o to ape ana wha vila. Na wha te taila na anei tae au mari. Tole. Ai atu lae matua i pe ana wha vila. Ai atu pe ia e sa ona. Ne o le maalile ni tae. Ia, o le alawan manur tae au, nei tae au. Ai kia whauna mani tae au. Fai sa wai te fo o taua foi le malu tao ia o le au ngal malu tao mo fa sin nga malosi ia me se ia mo uma minerale le pensa no to fine ia an taua ia vai ngana ia wa foi le manu yo le asu ia wa ai foi nei le a ta ai lu ngal wenga la uma fai le malu tao ia malosi fo nai tinga lu ia pe le tio wa ia tua pe we ma me iPhone mai me amato tu mai potas pero ia anga ia tue leo tātou mātua la ngā sese fo ia wa fo malur tau ia malur sa mara tu fo la au nei tātou mātua nei tau ia la la vala malur tau ia ana ia ma futa mari tātou por kalami ia la ma specia tu tu fini ana nei tātou por kalami o le atau tau talo falava good morning
malole Sāmoa e uina tele tau sanga o tatali Pei o le vai o le nai tūlangi Sāmoa ele nei wa au mai whaali ali Masani le faiva o se o le malole Sāmoa e uina tele tau sanga o tatali Pei o le vai o le nai tūlangi Sāmoa ele nei wa au mai whaali ali Toi e whamalo atu se wainga I le tala o le tau ma le tala o le tai. Ia mō tātoi Wellington e piona walo I e ofiso wa ai tau nei tai au. O le asoi Wellington e o le atele na awa oa, sulumana I al mata o le lai le awa uli wha asolo atu I le afiafi. Tutu salava ma le tau le aso a tai au, wha asolo atu whai ungo vai aso mana ia le susulumana I o le lai le asto o nai ia ma le aso saa. O soa ele lai le toes fulfitu minute le valu le tai au nei wha moe moe ngoto le te au le lima I le afiafi. O le fua le amalulu le aso e fitu, fua le amawhanawhana e se fulu ma le lua. Se vainga si o tato atu no I Sāmoa, ia o le awa aia le mamafa o timunga pa pavo I whaititili ia I le nei aso. Se vainga le tala le tai mo tātou Wellington na pēle tai le te o le lua le waweao e sua I le te o le valu le tai au nei. O na toi pēlea I le 10 minute te ai le lua I le awa uli.
tala le tai mo porerua mamana, pe le tai le te au leono le taimi nei, e sua i le awauli le afa o le sefulu lua, o na pelea i le afa o le ono i le afiafia nā nei. Talo le taumatalo le tai, fua ia iau fofuanga nei a sofa fitai. Se vainga i le swingo le tupe, talo le tupe mo tātou New Zealand pe afia la foina o to se leni le aso, mo le tupe Australia le aso e valus fulu iwa sene. O le tupe Amerika tasi tala New Zealand maua le ono sfulu sene Amerika. Tupe fiti e tala tolus fulu fa sene, o le paanga tonga tala tolus fulu ono sene. Mai la to e fia la foina tupe Sāmoa le tala New Zealand le aso, tasi tala New Zealand maua le tala 5 sene. O le tupe Sāmoa whamanatu atu ia e ese o le o whamamonga ia mai le whale tupe al ANZ ia e ese pe ale la fau tupe whale tupe ia le loa le center. Mahalo whaftai. O le avanom whamonianga o soifua ma so whanau, whamanatu tupela tātu imeli a so whanau at samocapitalradio.co.nz e mwhai ona tu mai eisa o whamonianga e tō laulau inatu lungo le tātu polo kalame. Ai o le mau nei mai le fionga pai a le tua mo nei a solulu, mo mai le tusi a le perfetto Isaia, lona matāpu e 5:5, au lona foi upo e fitu. Ia la foa i le ua mioleanga lona ala, ma le tangata sala ia la foa i ia o na manatu, a ia foi mai a Iova, o na lofa maile o ia te ia foi mai lo tātu tua, wā nā te matua wha maanga loina. So e wha fonga ia la foa i le ua mioleanga lo na ala, ma le tangata sala ia la foa i ia o na manatu, a ia foi mai a Iova, o na lofa maile o ia te ia foi mai lo tātu tua, a wana te matua wha mangaloina. I ona mauna mo le aso, manu e tele utua seifua, wha manu e tele le tua, to e turi peni se aso se tele, i lo utu seifua, e maso mata wola. Peace Chapo, Yesu te lofa ya te oe, mo le to e lofa anga mo e le aso, manu e waso seifua.
Atalafa tu le tunu si mai fa fonga o vai foi le talafa sol pito la langi le ya so me na tupua ile aso sfulu Julai. Ole solta sanga eta si lima tolu. O tama ita i o Lady Jane Grey sfulu lima tau sanga na ia fai lo ile so o ia le tupu tama ita i o ngilani ina maliu ia ete wati le ono. Ia iwa aso mulmuliane ia ae a faina lo so ifu Mary a le soifua o Jane Grey i le isi tama ita i o lai ngā tupu suafo ia Mary Tudor. Ia ma whaasalaina i le oti i le taupule pulenga wha o le pule i le aso sifurulua Februari tausanga tasi 5 wha. Ai walan wha mawina lona suafa le tala whaasal pito langi pe i nao sifurulima o na tausanga ai whamai o ia le tupu tama ita i le aso nei tausanga tasi 5 tolu. O le sol tausanga tasi iwa tasi tolu, na whamawina ai whamaumaunga le lalolangi, le vaenga peto sili na vevela le lalolangi i whamaumaunga. O le alia lea ta o le Death Valley tutonu o California, ia po le vanu fo i o le oti, ia pia wha Sāmoa. O le vevela na whamawina i le aso ne tausanga tasi iwa tasi tolu, se lau tolu sful ma le whaati ke ri Fahrenheit. Fua tike ri na lo whanga Amerika, a li liu ma le fua tike ri le, fua vevela le whanga ine tātou ni usilam Sāmoa. O le Celsius, e limas furufitu tike ri Celsius. Le vevela, e whapea o se whamaumaunga pito sili lea na vevela wa whamauina i le lalolangi. Ia po le Earth, le tau te iai pāneta nei, na whamauina i le sol tau sanga tasi iwa tasi tolu. O le sol tau sanga tasi iwa luas fulfaa, o le alii mai le nuu leo Finland. E swafa ia pa avo Nurmi. Na maa loi le aso nentu ungo le afe 5 lau mita. Maua le pini aulo, olimpeka sa tali maa loi Paris i falani. E na ole 5 minute na vaa i le manu maa loi le pini aulo i le afe 5 lau mita. A to e sauto e momo e atu le 5 afe mita. To e pini aulo i fo. E uma leo langa ta mo e le neitangata. Ua 5 na pini aulo i ta alonga olimpeka na tau vai. Pe o le mata ina na o tangata nei. Uma na auro malo lo 5 minute to e watu e momo e melestu unga to e aulo fo. Au tu unga mamao. A tupu ile sol tausanga tasi iwa luas fulfaa. O le sol ile tausanga e tasi iwa fitu tolu na tuto tasi ele nu leo Bahamas. E ai whapea na whaataunuina tonu o le taupulenga ia po le Commonwealth of Nations no na tuto tasi. Le sol tausanga tasi iwa fitu sfurvalu na whaasa lau e mo le taimi mua news ale ABC ia po le American Broadcasting Corporation. Ia la ata leo le ABC. Tua whaasa lau ni lato news ngol TV. O le asole nei le tausanga e tasi iwa ono fitu na wha ngā i le tātua tunu nei o ni usila. Ia tupe ia ue nei le wha ngā te si male. Ia tasi le tā lama sene. Sa wha ngā mai pauni. Ia o peni, si speni mtūlang wha pena. Ia o na suia mai lole i tupe le utatu ia i le teimi nei tā lama sene. Ia po bank notes, ia ma coins. Ia aso tonu lama nei tausanga tasi iwa ono sulfitu. O le sol tausanga tasi iwa valulima. Ia na ngoto ai le vaale o le Rainbow Warrior. Ia ukilani hao taula i le waite mata hapa. Ia ukilani ina ua soa pe whaalanga ina stasi. O le au vaa o le vaa falani. Ia o le vaane o le Rainbow Warrior. O le vaa le Greenpeace. Ia na maliwa ia tangata le sa whaeros whainga i le sol tausanga tasi iwa valus fulu. Ma le 5. Don't
Nau nau ta iwa ta ta e pa a popo ua malele. Ua sau nei le fisa wangi malie se o pese. Ua ke isi e tava pe ui pea wala valea. Na one e funa melele so e lau ne e papewa o melea. Na one e funa melele so e lau ne e papewa o melea. Tuiala mue fia mai moe lo pute pela titi petele. Tuiala mue fia mai moe lo pute pela titi petele. Tuiala mue fia mai moe lo pute pela titi petele. Tuiala mue fia mai moe lo pute pela titi petele. Tuiala mue. Oh, it's a fair. Salafa ai fai salo sana ai aua la vale pasala su no no ile malawa Sāmoa le fie ponga I mai lo savai ole aso me fa aso foto Lo minuto tone ona tala li tulai valu tau tua si fonga la wi Wellington e tali tulai valu. Fa popo mo tatu tala mai Sāmoa tatu tala fou ya na tau lunga tu ni se vanga taua. Pero yele tatu reporti li talo tai swingo tupe. Ya bese foi lava no fa munanga se fuma se fa nau tatu fa longo foi mere tupu le yaso. Ile talfa sorpito lo langi le aso se fulu nei o you like to fin ana. Ia o lo ofengel tatu turu ne tatu matua ia ma tura foi o malu tau. Ia tau ia sfa malu stido le I tau Moni le Mario wa levo na la fai mai ia I whanunga le fo nei tato matu. Ia o mantua I Sāmoa nei tato matu e tau te whea lai fo wa levo na o vili atu le vau e tafta pan. Ia ona malu ne atu no. Ia o TV ale. O TV ai fai asila fa malu stido I tolo si room la to ia wa lava matoi. Ya po lunga lalo fai dia push up pa hui o me na fai tono fale ma fan la fu lo mo te mo la ya aur ta o yo fau tuanga fu fa malu stido nei fa pe mai fu ta to nei o le fa ta fa malu stido to lo fisa la to sa vale tu I ta mo tu to kuka o me na fai e pe a I fa fo le lu bole pusa beli to fo mai to ya tele ta wa ba fu ile ta wa mama e tatu tongi si tu pesen ya le tele ama ngam fa na sa vali ala sa o yo fa malustino ta o fa malustino mai no vai ia I no vai ule wa ta o te ia vai ka fu ie pe e galo ia tatu ai ta o yo vai uli ma le tula fu le wale so fo malo lino ta te mo mir tino le suava moni le ai awani ngalo fo la au ai tatu fo la au tatu na fo sa ngale munu la tele moni le time u pisi la wala ba si se foi lu kana tele la to ia ai be se foi la ia wa tau ka ngalo la tele le temi le tuanga o ia be se temi te ia u fia foi la to lo fia ngai mangal ngala ia tu tai Wellington ne ia madu tua oi ia wale to el pisi foi le masa di ta o aso foi o a onga ia tau sisi pensanga le bu pe ona va tu fo tuanga ia me se pasi se o la tele tau du le msanga le mu le ngal wenga la se fo tuanga fu ile mo la to fu ile o tuaya tu fu ile ngal wenga ya le tam fai top ilunga na te ole fai mali e malama fo ia tau la mana malama ia company ma bulio fa fengan wing pe fa belen tuaya tau a volva vivavi o fo te fa ngai na lo te foni lu la te le fa mala tu tau fo ile morta tu o fa foka ya be so ni lapta iga fu ile lo walu fa o garter foni ya ta tu mai mo tu la ngale ya ar sa ngale mu la tu ya tau sisi ai lu o fu ile
ia nei o le toi se konde au lele te zoi vai atu ia ua mole au ka Monili ma nei fo tonga ni tai Mariano le o atu fo ingan winga ia vai fo ile solo muli mai tato driveways ia lom fana wa le no fo fale ia siaki ane leia atafa matu o lau taavale ai tele tu ia lo maota ma lo lawa ia ona le wo i taimi o tato talafo o si mai le whaafonga. Fo laulangi manu tātua tino ule o ngā tutolo le neiva yaso, ma lole o na sai tiu te mga ruenga sa whenga iai, ai usi mai al whaafonga, o se whaopoponga fo ile nei o tala fau mai Sāmoa. E leo motu sia lava se tasio so tanga malo se le malo Amerika, e lana whainga pa anga mana malo Sāmoa. E ala le ile au onanga li matama i ta iwata ua piskoa, e ofo mai ile la tūtautua mo Sāmoa e ala le tūtau ia o onga, so i fua maloloina ma le vaenga tau whaasai nisi. O le vai o so nei na whaafeilua e tue fwoi o le ofisa po le mtanga luenga o onga, le isi to se fun ma le whale o tau nuu le atu nuu. E na ua mahe a le se fun ma le tasi vai aso talu an malanga mai le atu nuu. E wha amautu watu i a inga Sāmoa e awa o inai le o langa wha Sāmoa, o le tātou ngangana, ma le soifuanga o Sāmoa aso te itasi lona wa inga lau tele. O le whainga wole nei a Amerika ma Sāmoa e tau wala mele au nanga wha piskoa. O le lona iwa se fun ma le whae nei o kulupu o mai tātou wa tunu ua e tau tuai. Tanu mai le tau sanga e a whaiva se la wono se fun ma le fitu, na mua i wha avai mai ai le so o tanga le nei. E na ua talia le malo Amerika le tātou sanga lu tātou wa tunu. E le visoaswani le malo e le tūlanga le awa oina o le vaenga tau le ngana peritani e tu tonua o onga. Ai whapena fo i le tūlanga whaasai e nisi mo whanau. Sau nole ampasa le malo Amerika i Sāmoa, wa mai ono lato whaelunga ina i le tausanga le nei, le lona 5 se fun ma le fitu o tausanga, talu o na whaavai mai le neiso o tanga whaawo. E le aval whailoa inga sa whailoa iai e le whale Sāmoa le mtanga wenga wa onga i manifa, na whaeloa ta itase i la tau nei ua i Sāmoa, le mata ngofio le tātou wanga nuu, ai maise le tūlanga le whaaloalo, ma le soifuanga i te tonu a inga Sāmoa, ua whaatūlanga ina lava tiu te mamatawha ioi, o le tamā, o le tina e o lava i whanau, ai maise o le soifuanga whakerisiano Sāmoa. Ua whaasala whaafalpuipui na nei mo le ono masina, se li i whai pisini se mai seina ia Kingping Yang, e lona tau mawhailea e ave ni pusa o loa na nā i whafo, e lau atu ele funga nao i na mai ngata i whale o lo tātua tunu, ua mai au na saka ma whaamango. E se mai ele whaasalanga whaafalpuipui le nei, le te tau e leo na ia tutongi na atu le whaamasinonga, le se lene se lau tol sa furua whetā la. O se tasio i ungal whaamasinonga le mata opu lava lea, o le mai alo o na tūlil whaasalanga o lea li i whaipisinisi mai saina, o na toe ti poti lole i lona atu no, mai le mawhai o na toe ulu whale mai i Sāmoa, se ia mai a le 5 tausanga. O le mata opu le nei ua whaisi lewa o tatia mai lo nei lo i longa, le na a mata na ripotia e a apirila o le tausanga lua whelua se fulu. E mōlianga le tua leo na whaaliai, na mōlia lea le e na ua mauai le silia le lua se fultanga o funga ma maisu, mai a whaatupe e silia i le tasi tesi ma le 8 miliona tālalo na tau. O se tasi foi vaenga o mōlianga leo, na tau mawhai e lea le e tongi tupe se tasi o le ofiso le tiute, e se sele ni e 5 afe tāla, e na ia whaasao e se atu le pusa o loa le ua maua le ofiso le tiute, e au noa mani su e ngai whaia iai. Na whaalia le fionga le whaamasino na ilo le ina le mata opo. O whainga whaala tua ne tongi tupe i tangata o le tiute, e tele ina whaia e tangata whaipisi nisi mai a sia. Mai lema mai le whaamasino nga i tu ai ngā o inga, e te taulava o na tu iai whaasalanga tāla whea ngai. O mōlianga le wha o 5, wha upenga ina sea upenga matautia, ave ese o ni mea tō tino, ma le lafo o ni upu tau wha amatau.
O mōrianga ia o lo te ena uma le whaipule o sa nganga numero mua, le whio ngā luau sola manamalo kene te sio, e le mata opu nā le e mai i le vāma se tasi o ainga o le awhio anga lava o whale ula, na muli ane su sunu le whale o le ainga se i tulou, mai ua i lima fo i o leo i lantou uma na mōlia mai e le nuu, na o lantou whaatino o lea ngā i o inga. O Novema i lo nā so wha le ua tolu po atu i le mata opu, peitai i le ainga na wha esesea i ma le whionga le whaipule, e tō wha i lantou, le ua mōlia ni mōlianga se iwa, e au fia i malmōlianga le tū fua i te tonu le whanua o se tasi, e au noma se whātananga. Mai o le aso 5 Novema, ua tui nātu iai le ilo i longa, o mōlianga u whaasanga ia i lantou nei e tō wha. Ua tali manino le whionga le tamaitai minister le tanga luenga o tinama tamaitai, o lo o lantou lufi na ma whaasoa le lei, se leni o le poloketi miliona tā lai le atunu, e na wafisiringia nisi o lautusi tala pele o se whainga whaato sina, o le atufa o mai le tasi tesi malivalu miliona o lo o tatoe, e le tausanga munumule nofa e ngā le whainga malo, le o lo se e nei tai le atunu. Atonu le vainganga e le vai whaaporkiki, ai o le ia optusa, ai o le polomisi ai al tatou whainga malo, i te tono pai i ngā 5 miliona. E le lope whamatu o umai le tausanga mulimuli. E whakako supplementary whamatu ai se siwa e ngā ia. O lo ia i lava le tau whaale whionga le minister au tupe, wa le minister au tupe fo ia o lo ia i te tono le matou komiti whafoe. Whai loe muli pola, e le komiti whafoe le poloketi, le whaasafua i nātu leo le tasi te si malivalu miliona e pei ona tā ua. Peo te sila fia, e lua i tu mālo leo u whaamtu atu le nātu se 10 miliona pasene, po le se lau ono se 10 wafe tā la, mo le miliona tā la lona lua. Au le foi ua whaamtu atu le se le ne whaase lau lua se 10 wafe tā la, a le tu mālo a ana alofi numero tolu. E na ua pāsia le nātu report o isi vahe ngā 2 miliona tā la, le na tu ina tu mua ia i lātou. O tala fōia mō le neia solulu, whamanuia le tu e ngā ruengam whi au o le a whenga iai, whasoi fōia. Talo flavol whapoponga mo talafong ma le si ufonga le laumoa e Wellington e mole nei taia o le aso se fulo Iulai lua fe lua wha. Ua whaanofo wa ai lona ainga se tamaitai o Kilani na tau mawhai e talo sanga mo se vai ngā tupe e la ta ile ono se fulu afe tā la. O tupe fsosani mo le COVID se fulu wiwa na talo sanga Samantha Paul mo le vai ngā tupe na wha awala atu il Paul Kalame ono no ngā tupe pisini si la iti mo ni whai la fonga ese to tolu. Wha apea ima se talo sanga mo la na kamupani ma le isi talo sanga na whai e lona lava ingoa na ta uele ofisa o la fonga sa sila fia lava il tamaitai e leanga waa I ia vai ngā tupe sa ia tala ina whaasol tu la fono ni tu lau e na o le tangata lava e ana ni tu lau I le ofisa o la fonga e mawhai o na tala ina po o mai IR accounts o lau whai la fonga I to tolu ina talo sanga ina le tamaitai ni vai ngā tupe o la tau ingoa o nisi I le Polo Kalames company o la fonga sa ngalue ai I le lua fesfulu valu ma le lua fesfulu iwa sa ia te uina wha amaumau tala I tu lau wa ia tangata Leana mawhai ai ona ia tala ina whaasulutu la fono, ma wa ai wha maunga o ala tau la fonga, e li masfulu I wa whetala na ia talo sanga ina, ai whaasfulu fitu wa whetala na tatongi atu I ai, e na ole sfulu wa whetala li tupe na mawhai ona toi maua, pe ona whaali ele ofisa o la fonga, e lua sfulu tolu maasina na whaasala whaafale pui pui ai li tamaitai peitai, na toi whaaititi ele whaamasino, e whaanofo wa ai e lona ainga, mo maasina e se fulu tasi.
Na tu inatu le pule ngā nu o Wellington i le whale pu e ata tifanga Sir Peter Jackson o le Stone Street Studios le pule moni paka o ta avale to sama le 50 i lalo o se malilienga e ta ita la i le tau sanga. Na talia ma wha maoni e le pule ngā nu o le malilienga i le tau sanga i lua afe sifulu o na toi wha afaulea i le lua afe lua peitai na wha ato a maa wau i le ilinga o le malilienga e Neil Sands ina o tu inatu se talo sanga i lalo to la fono o whaamatala alo ia. O Sands e maasani o nā siasi lana whanau i Miramar ai whianga i pēma le whaafitauli o le fiu e su e ni paka. O lo i se la pata inga i le whale le Stone Street e whaatanga ina le pule ngā nu o Wellington e whaapea so o se taavale paka se se ai ia paka o le ato soina ese o ia paka sa maasani o na whaonga ina e so o se tangata lau tele na ta ua e Sands. Ele ia i se avano na whaatala noa i tangata lau tele a ole itu inatu le laisene i le whalepu e ata tifanga e pule a ia paka e tele i le nā o le tāla i le tausanga. Ma o nisi o au tutongi la fonga po o ratepayers o lo o tutongi le whaitau se lau o tupe i le tausanga mo laisene ma whaiona whaasa nisi o na paka i se paka e nā o le tasi a le pule ngā nuu o lo o lātau whaau ngā ina e lua sifululua tāla ono fitu sene i le mita square i le tausanga le tau e tutongi e tangata e tau fia i a paka. Walata i le afa piliona tāla le pili e whaatupele au whaila fonga mo le polo keti ua le tau nuu e whawaini wa afoula pase se whewa i le wao motu ma le toi whaale le au wafu e au fie le iwa sfulfa miliona e whawai wa atitele peitai e le se wa ua whawina o le masina o te sema na whaasilsila i le minista o tupe Nicola Willis le te ena i le kapeneta o se talo sanga le Kiwi Rail mo nisi tupe na whaiele whai unga o le atoi whaata atia e se le polo keti. Na fuafuaina le Kiwi Rail i le masina o te sema. Le whase lau miliona tala na whaaluina i le IREX. Le whase lau miliona tala na whaaluina i le polo keti o le IREX peitai talo maile nā taini o atu lava i le whase lau $1.5 miliona tala. E le se tasi mai le malo sa mawhaiona whaatala noa e le TV tasi le asoana nafi peitai na ta ua e se so upo. E tau mau bea minister i se au nanga malo si matala whiangai mo le vao moto. O se tasi na ngalua i le pisinisi le olo au tu i tu ua inga e whaasanga le tamaita i whaipule sai le vaenga whaopwhai le green whaato aia i loa. E le i tutongi ina la fonga o ana tupe maua e tu saima se whaamatalanga ala na lo ia. O le asonga fuana whaasilsila i le vaenga le greens le whaama vaenga Darlene tana mai la lātou pāti peitai e tu maupea e avea mawhaipule i tutono le pāle mene ina ua mai ai sa lātou suenga whaatuma oti i tu ua inga i le kamupani whaatau wila lona to alua e whaapea le vaenga o tangata whaingalwenga mai whafo. Mulimuli ane na whaalawilo ai e tana sana pepa o whaamatalanga na te le talia ina whai unga mai le lipoti maolo o avesise le tūlanga o lona iai i le pisinisi alona to alua. E le tamaita i whaipule le whai unga pe i le pāle mene vangana ua whaongaina le vaenga whaupwhaia le greens le tō la fono le padding hopping law le whaamalo siaio na ave ese le tamaita i whaipule. Wa le vona tite le greens i le tō la fono peitai na ta uele se taitai Clovis Warbrick i le leito New Zealand le asoana nafi o lo to uava noi so se tali e mawhai o nā ngai iai le vaenga wha upwhai o lo ta uele suenga e fōlinga na sila fia Darlene tana tu ua inga i le o le vaenga o tangata whaingalwenga i le pisinisi alona to alua aina tele i whaailoaina i le vaenga wha upwhai le cranes. Ua tā uesili poti ale matanga luenga o pisinisi whaafotunga o mai e fōu mga luenga e fuai tūlanga whaingatā mo le ele tise le whaaiunga le tausanga wha le tupe i oni lua lua. O le ono pasene o a inga, sa le mawhai ona wha amawhanawhana o lātou whale na tā ue Dr. Kimberley O'Sullivan mai le matanga luenga o soifua malolo ina lau tele. I le te whare wananga o otako ki poneke, wana o se vaenga i titi, o se whaafita uli te le. E tu sama le tolu se lau wonu
fulu afe a inga po le se fulu valu pasene ile atunu sa le mafai ona totongi le elitise sa la to mo umiaina o le masino Januari na liputia ile Consumer New Zealand e tu samale fa se fulu afe a inga na TPP mo tu sia la to bawa ile tau sanga taluai ona sa le imafai ona totongi la to pili e tele nisi a inga na tau ni maina ni la pata inga ma aita lafu nisi tupe e totongi la to pili pe fa ya fo ini fetu una inga ma la to kamupani elitise ili totonginga o la to bawa pe ona faalie o Sullivan wa amataina le Common Grace Aotearoa se talo sangai vala a waile pulenga o elitise ina ia faasa ona totongi ni tupe pe ata pe matoi faaola le elitise mo ainga o lo oa afia ia faafita uli. O le vai sonei a matai I au kilani se tauwanga au faipese ale lalolangi le World Choir Games e silia male to asfulta siafe tangata pepese mai le silia male fase fulu atuno o le a tauwahai e se fulu aso e faiele tauwanga I au kilani ma o le ai e se sauninga e tatala aloa I ai. Ma toe tapuni ai le Spark Arena I le aso se fulu male aso lua se fulu o Iulai e fa sauninga e tufa ai fa ailonga e iwa kone seti se fulu lima pol kalame fa seminar po workshops ma se solo atono o Iki Street na ta uele fa aton sile le World Choir Games John Rossa wa fa ilonga ina ile taimi mua le a fayele nei tauwanga tele ile Oceania a le taimi lona lua ua fayai ile hemisifia I saute o le sfultolu ile nei o tau sango le tauwanga tele au fai pese e to tolu sfuluono fa amasino fa avao malo o le a ilo ina ma fa amasino ina le tauwanga e ile tali tonunga o le au faito fao tope o le a mawaile se fulu miliona ta la mole tamao ainga o tamaki makaurau po o au kilani. I taalonga, wa faalawi loe le lakapia le laulangi mapale I falani le polo kalame mo taalonga o le lakapita I tofitu le olimpeka e a matal ta amirsanga li I ile asoluas fulfao Iulai fa awau ile asoluas fululima ma le asoluas fulfitu a o tamaita I mai le asoluas fuluvalo e o atu ile asotolu se fulu Iulai o le suenga o le siampini a li I ile asoluas fulfitu Iulai o le pine auro mua le mo se au ile olimpeka I pale e se fululua au o le atau vai pulu e tolu ma e taifa au ile pulu e tasi mo au umata ma e ta e malii o le ta alonga mua Sāmoa e ta aloai ma au se talia a o falani ma USA a e ta alo le siampini o le olimpeka le awa fiti ma le awa Uruguay. Na faya ina le tamaita I New Zealand lulu son I le taalonga le to'avalu pito ilunga po le isi quarterfinals I le tamaita e Croatia o Donna Vekic ilo na tolu sulfitu I lalangi I le taamilusanga tenisi a Peritania I Wimbledon I le po ana po taimi New Zealand e lima I le fitu ono I le fa ma le ono I le tasi o le taimi momofo I le wawa tuai Vekic I se to'afa pito ilunga o se taamilusanga tele o le tenisi e luas ful tolu tausanga o son o le tamaita I momua New Zealand wo atu ile tulanga ile tawanga Peritania o le masina o matina fa ato aliliu ma Yesu ne ta alomo New Zealand le atu no una fana wai ai sa ta alomo mo Switzerland le na au ma wai malona ainga Olona tina o le Saina a olona tama o le Croatia a mai ale taamilusanga I Wimbledon o le atula I mailo na tulanga I le laulangi le wa o le 5.5 ma le fase fululua ma o le a iofi sa o atula wa I taamilusanga titele nei o le tenisi po o Grand Slams safa au usun mai le University of Texas I le lua ma amata ta alo fa apolo fesa mai yai ma ilo tautala I le ngangana Saina falani ma le fa Peritania o lo oa o fo ilana fa Korea e lua se lau fitu a feta la leo fa inga o na tupe na maua I ona fa ailonga I ta alonga te nisi lona o langa atoa ai o mai le vai aso talwai ai o lona ofi atul to valu pito ilunga I Wimbledon o mautino ai lona maua ino le fitu se lau valu sfululua a feta la New Zealand mai le ta amelo sanga e tasi tala fa uia mai le se ufonga le lau mua mo le nei vaenga o le tai au. La o taulunga atu le whaapopoka mamua tātou telefon tātou tala mai Sāmoa le tei mo tai ale ulu sun minutu te ali tūlai valu. Tātou anga ia te whaafifianga mai le sunga ia le sāli o tolai.
lana whaafifianga whaingoina ula whala tu te liu mai, e o nisi foi o whaasirisilanga fia whala wiloa, tātou te bafutai tātou proklame leita au. Sala la upele la ula fala ele umale mana oia oe ola ufa asolo Sāmoa olo uatunu ela ali matupu Mana ia li o lau iPhone 15 Pro Max. Ai le mai fo ia li lau Samsung Galaxy S24 Ultra. E na ole luas furuta la top up na whaatau mai le Jerry. La fo le matou ai ngai Sāmoa. A leo au lucky e le S24 Ultra mai le set i le digicel. Au au na wha au ngā le click se la fo i lau tupe i le digicel i Sāmoa. Ai au lucky ai le set i mawai lau iPhone 15 Pro Max. La fo nei losa au top up luas furuta la pe silia tu fo i mai New Zealand ma au se Italia. Pe wha ngā le click se la fo ai sau tupe i Sāmoa ma isi atu nu o le Pasifika. Au waso o wanoa te malo ai si iPhone 15 Pro Max po o se Samsung Galaxy S24 Ultra. E iai o nā iai ngā whaapitoa. Seki a le digicel. O e sila fia o ni usila o se tasi o atun o le lalangi mawalunga le whainumera o tangata ua mau e le kānesa o le lawalo po o le ngā au se itulau. E fia whaamanatu atu pea o lo o iei polo kalame ni usila e siake le lawalo po o le ngā au se itulau. Mai le se tutongi mo e ta iono se fuluanga i atu le tai fitus fulfa tau sanga le mātutua. E ta ilua tau sanga mawhaia le nei suenga e ilo ai po ua whaina i le kānesa ma ia vaveloa o na tonga fitia. Tautua nā a o
atu le polo kalame ilo i tō malo po o lau nuu o na lafo ina atu lo leo se tusi wala au lia. O pepa mo le malilienga a tō mani whaatinonga po le ket e whai eile nei su e su enga mai whaatino ina lava e oe. I te tono lau ma o tamalo lawa o nisi whaamatalanga o le nei lava polo kalame o le National Bowel Screening tanga i le upenga ta whailangi o le www.timetoscreen.nz pe telefoni foi i le o valu selau i valua wha tolulua. Aua ne ingalo ua tatauna wa ailau fo mai i le taimi nei pe a whai o lo ieini aunga o lo o whaapopole nai oe. O le whaasisilanga tā ua. E whaamanatu atu i le mamalo le tātou au whaafonga, e iaila wa ia te tau i lalo le tulafono o le Broadcasting Act tasi iwa valuiva, e whai e sau whaasea po se whai tionga i mata upu, tau i whaasalalau ilunga le Sāmoa Capital Radio. O lo o au ili lalo le upenga o sota inga le pūlenga o whaasalaunga, po le Broadcasting Standards Authority, bsa.gov.nz. A inga mo le whai o sau whaasea i se polkalame whaamanu ali ai lau whaafonga anga. O lo o au fia i vaenga nei, o le ale teime mawhaiona whai se whaasea, o ai tu ainga polo kalame mawhaiona o whaasea ai, o ai e whao o iai la o whaasea mō le teime mō mua, whaftai. Luas fulona minu te reu tene li tu lai valu te whaatala whātu re tātu te ru, ma le tātu au whaafonga nei te mura tāiau, tau tuara si whonga lau mua polo kalame an ātara tāiau, ni sio whaasa longa whaasiri silanga, ia na fia whaelo atu nei te mura tāiau. Ia le tō whine ana, ia māne fu lewa no le tātu polo kalame o wāfu le tātu whaasoe māsaini ia so lulu o vai asu taitasi, mo foi lewa no e whaasoe ma le tātu te ru ni so fu ma tā upo visiri foi, ia wāfu ia le tātu te te pai Sāmoa ilu, Moni. e soi fuanga o le tātu te ru ia so ma vai, e māne ta abata mai le tātu polo kalame le sa tātu au wai atu wai le, whaasoa inga foi leo au whai tō whaa, matau putau tara whaasoa pito, ia matala anga o le malo Sāmoa, ia le malo New Zealand, ma le malo Siamani le sa usui le astofi le sa tatu o e tuai ma le tu whene ia Savelina. Moni lei mari mana ia fo i ole astofi le tatu awa ia tuai le vai astaluai. Pe wo e whele fo i le emotional i o toi pe mawhatia fo i le lota mawhau i lota whaalongo atu i fe whaasoa inga fo i ala u whaito whai ma ta uputau i tala anga ma tala whaasolo pito. Te lena taltala noa mai ai i le mafuanga lea la i o mea taimini o lo o toa tele ia tata i lato pito si amani o lo i Sāmoa taimini le tau fo i le ua whakasi. Au whakasi, o le maua e fo i o le tūranga tātou ai e tuai. I tele o tātou wanga fo i o mea sina, ia me se o mea tō tino a Sāmoa, ia na o maima mana malo New Zealand, ia na o foi mana malo Siamani o lato na pūlea Sāmoa i telo tausanga. Ua por tasi iwa tasi whale na whaangata ile pūlea ngā Siamani o Sāmoa. Ia hanga ia tūro tonu New Zealand lato o teimo taua o taua laulangi le sawhianga i laulangi. Ai o le maalie i o tūranga fo ile o tātou mea sina ma tātou mea tōtino i o le mane o tātou vasili mo le taia o ani mea tōtino po ni mea sina Sāmoa e le tu e wa ai e le teimi nei. Moni. Ia mane o le i tātou mātua o lātou fu o ani mea o e le tu e wa ai e Sāmoa le teimi. Ia o mea na e whaaloko, ia pena e soifua e fo ina e wa ai e o e le tu e wa ai e le teimi. Ia wai whai tātala tu whine ana maali o nisio mea lai mau e Siamani le teimi nei. Na Mane e whai sau whaasoi i tātou mea tōtino. La nao ma Siamani ave ma lātou teimi nao e se atu ma Sāmoa pūlenga kona tasiwa tasifa. ata foi le Mario ia o e toani Mari le tele soifua e Sāmoa e la le pusa masi e taua o le masi Sāmoa. O le wo mata liam Savelina wa sa masani ona ma ai Sāmoa masi. Masi popo. popo. E mo masi popo. E era e pusa e se ala tin pusa la titi e tu sia ilunga le masi popo por masi Sāmoa. Ale te iwo vai at lenda toi tai vai tu lai we foi lunga I o lai o sia mani. O lai o sia mani ale o le pusa tu so lai tu ai o se mea sina foi le o lai te ai o e fa manatu ai ia sona mo ia le toi mau sa mo le toi mau le ting pusa le packaging pero toi fai jo lai fai o ese foi le tu ai nga masi lo fai.
Oe ai lei. Bola tau ia na fia ele a fo pusa fo ele a masi popo le a Sāmoa na ye. Ia o le mo sia mani. O le to fair timindi. Ala mo le ati pusa yo sia mani. O le si me mali o le ava fo le CCK. Na. Ia mo le tua o le to fair timindi ga si CCK le tu la on ava Sāmoa na ye. E o fo ko fele o vai bai te o le to ga sia. Ala mo sia mani ya. Vai bela te. O le to mo Sāmoa la mo mai o sia mani fa mo o vai ngani. Mama tato tupe tu wai o le lima tala Sāmoa tu wai o le se fulu tata mina lai pi ina le se fulu tala Sāmoa. O si spendi. O lai e fa pe mata lim sa lina pe hui va ai lai mau o masia mania ele o manatu mama fai tato o no fe fa so inga fo ia fale mata anga mari fai nga pa anga fale mata anga Sāmoa o tato te papa i nei Wellington ia ma fale mata anga i siaman o le taua tele o le fa so na ye le so tofi wai mai fo le sio tato malo Sāmoa ia le fio nga tu fa sini Rosita Roma o le whaolulunga o le tātou whanmatanga i Sāmoa i Malifa. O le tūlanga fo leo tātou me tō tino lai i Malifa i tātou whanmatanga tepen nei. Ia a mō lewa noa e malanga atu i Sāmoa asi ai tātou i aturu e whafo. Asi te mai mō ai i tātou mea sina me tātou mea tō tino o leo te o malu i o. O isi vanga tāua fo leo tātou mea tau fu i a Sāmoa lai mō o tala valu. O vai o ina le mau o ile fa le matanga le shaman ole fa lo te ga fo lo taro te mina o vai il fa so de verso te ni mai ba we pe ana ma fa ina te fa fo i Sāmoa tato me to tino i e o fo ila ile a fo a bo vo le fo manu bea le fa fo aga tato tino o le mau shaman ile fo manu bea le afo le manu le Sāmoa le official bird of Sāmoa le manu mea alo na fuala le fa bola i o le pa o le fa o bela le te o Sāmoa a mea Sāmoa er ma li fo e o tele atatua onga mai lastofi matai loi fo e fa mai e fa atasi la vona tu fuale manu mea i le tausanga e vai lei fa pesa na tai tasi tausanga na fa atasi tausanga e pe ama le lo se lau manu mea le fa ma wina le timi le lo tato tunu ale tio ale tele le tio ale le tele o noe tai tasi tausanga ma fa na mele manu mea a le fu o manu mea le ma o i Sāmoa shaman o le fa so na le tao tolu ni malo fa tasi e fa so ba le tao o ani mea sina o ani mea to tino Sāmoa na e vai ya so ya we le to vai e timi le ia ala fu so fa so le tau o nei me to tino ia o tato tu manga nei le si vai mari le mo i le fale mata anga sia mani o le me fele le tai te tau o au ma me o la te malu ai la to manifestata le ko vana sia mani ni nei tau sanga no mo o ko vana sia mani le sa i to finala o Schultz Governor Schultz po sa al fa lingo sia mani o Governor Schultz ko vana fa pe o ko vana le sa tala na te tau tarpe ale al ko vana io wala ki fo ile fa longo fo i fa so ale o fa to fa le verstal wai mai o tato i loi fo yo la au tangata ina fa fa so ia o pala lang ia manisi o alo si tato atu o le mana ia fo ile le fa so ona o le na alu le sia mani le tangata sia mani o le ko vana ne va ia Sāmoa o Schultz ba ave tu la ko tato tu malaka Sāmoa la wo tai le tatau po pe Sāmoa ino na tino ia tu so le va fo ile le tato mai lo le te me te fo tangata o ia la tu so taka o mauti doanga ia tu sia mani ia ai o vai na o tato tala aka martar fa so Peter tato tu e fai ba ia tu ia pe o New Zealand me se balo sia mani na tato ina iri tato bafutanga ia e wi lavo o pulenga ma vai ngal ai ma lo le la foi vai tau o tato a savaringa mai o tato balo ai le tu to tasi sabo le ilononu
Ia ba nei ia ole o vai ka le o fa so le ta wi ka lu ko tu la ko ta tu ma ta tu wanga. Be to tino me sina fo ia ta tu tu. Ia wala te o balu o sha mani. Ai pe no fa ia tu ma I ba we pe na fa lo tu fa fo I Sāmoa. Ia talo si e fina lu ta tu fa ba ka ba ta tu balu. Ka boleh sha mani. Tu mai ma tu be to tino lai e o fo le va tu lula lai ye. Ole tu lula. O te leo lopo te maua ni la wa le te mi wa tu wai a Sāmoa ia sum vai. Ma wa foi le Mario wa tai loa toi foi. Wa swiling o I tonga I Sāmoa. Oh ia. Ia soa le faululunga o le Falmata anga Sāmoa. Fa mai wa le toi ta ua o le tonga. Ta ua o le Sāmoa. Ia. I Sāmoa po le ai le o toi ta ua. I o le malo. I o le malo ai le o toi ta ua o le o le tonga. Ia, wai, tau fu, es mo tau, on me tau ar fai ngor tatu ia Sāmoa I lo si ia pe. Ia, ave fu ia tonga ia, ia Sāmoa, awa kana, tol va lima lo va tasi pe fi fa so malita ia I le tatu fa so. Ia lo tata noi be to tino ma va nga fu yo be sila tatu tu mo le te va ia le te ana te mana tua. Fai vela lau tala il poka fu le poka ta al cold powder fu le. Ia o vai ga fu ina sa ka Sāmoa e to tele yo la tatu au fa fonga ia le na fa ngale cold powder ia so ia. Le te mai o ile. Te wi siaman. Siaman ia fo le apa pi supola to ia. Le pepa ma dia o pepa la na fa pepa I le pisu po ia so hala mai. Wa ile te vai te ni was sui fo ile fa ngole pepa. Ai le ma o mai I le fan mata anga siaman ni va nga le. Mana ia ai fa so mai le tu langa me se fo ile ta fa ta waina. O le tau malo tatu tu ba tatu waka me so tatu besina nei fa so mai le tatu no lima lo fa tasi. La va tatu polo club spesi to tele mai fa o tatu fa so le tau. Ile vinga ia o siumu ia o to finga Sāmoa. Ona le wi tatu valau tu fini ana ia mari fa talo fa tu tatu valau. Io e talo fa mano soifua. Soifua manu ia ile lua va se lua ana ma
Mari. Nangi mai lau sunga le tai au. Tali vui le ngolina. Se vo ria tali. Na ula mai le breakfast. Lau fa longo mai le malu tai au tu fina. Ni ai ula ke la kulo ni le tia ka tenga lo le tamare. Soli. Ai nanga ile wa ma sringo wa si ko lo ka penga ile malu ka so ki. E faila kusa o yo ka fa su ka le mea. Soli. Ile ai kusa le yoket ia male ia mal kamala nga po resi la nga o kile ko po resi po dan nga mi sai la male kwala au mal me nga le fruit le strawberry kiwi fruit non ia ave ko sai faia la ka ya ora Soli. ia ko sai susu ia alere ka penga nga le tia le tia pi ai ma nga ia vo ya na e pensi ia kura kamanga Ia, oi pe ia ba tai. Ia au ia. Ia ka ko yo, ia ka ko me va ve. Ia pe kurang pe ana so ma ia pe ka pe ngangor pa. Pusa. Ia, ole ai. Ile ngai kama yo kasin ko. Ia, ile ngai ola avocado ruana. Tingai manava. Nga inga va pe nga le ori nga o me va ve ma. Ai o va so akui o me yo o le ko va ai ya ke ni o fa lu ngor ku sam. La kama ingi. Ai o kilo ya inga uma. Ke le ko ka sen ai ka lo sia ora ingi u manga inga. O me yo pola vai o ye pola ia me o paleo. Mana ia pola vai. Pola o le ko vai se pola o le ko vai ni fale va penga. Usa o si ma ko fale wa ina. Mali. Me se lau le me ai le ma singa fo kai ka ko inga pe aso e ko lau hoi. Moni. Ia me se o ke ngi la ko inga ia lokinga ile yo ni lau o ke le ngale ngi lau ko ai lau ka lau ina. Moli. Sasa kai ka pe le ngi lau lau ga menge lokua lau arawa wa fakari mele me aya la poko ka lu fakki me la uru e fulu mai e ko ilungo lau e ia saka pole a ia ngasile yu wa te mele ni pua tani mui iyo kele iyo ia sa ye ko ia ipu me fo ia so i me supo ma ko ngame ka penga me yo o ko ngame ai fa lai vas po i kamala ngai lau ai lungo lau Mana ia. Ai o ipu ia fa ko ngi ia mga mielan me ole supo ma le so i ai pio me nga o ko le ko lau nga lau me ai ia mare ku ma le nga vanga le makango ki e pa poko ila lo ia ai si ia ku lau no mor ko inga malo ku ai ngo fo kai kamera pa fango ku Moli. o tai mi o ai lo ngo ko ai mo sa pe la se ko su pa se ni ia inga o inga le lo ia kai mi nge o lo ko inga me Bali. Ai mi ro ka vai ia la wa ai o mai lungo lau wa ai pa kasia Moli. ngara pa fango ia me ko inga o pa fango yo kara kolore va ku ila nga pa ia wa ai fa kasia o se me ile se me o ile se me le ki fo ia ai o ku ia ma le nga ka ku ia sa ia o le ko ai nga me o le sa fa mai mo ka sa fa ka i ka mare pa fango ku ia ngo ko si ma o Moli. ia o me na nga o lau ai lau o le ko ai sa mo nga me o la vai Malia. okay lo ya wi ale por sisi o la fa nga wa la fa ka wi la voi fa meu pungi ia mi se fa kan malo ai bio ngai mea o go ka lo ma Malia. o le ko ma wo ai ma ia ke fo no paso mai mea nga sia mangi nga pe fa pe o le ma wo sia ma o ke fa kula o kwa mo nga le meu le o le meu le man mea Ia, le. ia eu fo wi le ka kamari o nga lo o manga Elo o ban fai ile. Le wala. Ala e teu i o Ia.
Malia. Kia foi la le kelengi mangu mea i Samoa. Ia ita si tau sanga. Sa pe pa nga nginu mangu mea pe ngar fa ia fuol mangu mea ai va pe kasi kau sanga ngai pa ngal kau sanga fa nga wo. Ngal kau sanga. Waka ingara. Ava pe la fa nga ngin man mea wo ku fu ngin man mea. Ai pe ngal fa nga fu. Ringa ava pe ala ile anga isi fu wo ka e to pa la si se me po mai si mangu ko ai. Ia wole ya la ngi fu wole ai po la se fu mo Fu. Ki wa ni ti fu mai le mangu disi. Ngone ma fu anga go. Ia se faso ko vai ni kaya. Tai la matali. Manuel le yaso. Fu manga ia ka fa no longo ko ia. Bonito sa mingo la wavo kanes. Luego le yaso so. Ya pa tai la ya. Soy fuia, pa sei fua. Le suga ya tali vui le ta ba de fa so tali vui tu fide ala. Ole pola vai. Ole te vai so tatu tu le temi. Ya bo ia la vai lau. Bo te ba tsaka ba ya ayo tatu tu. Ya o mesi foi o tu manga foi le pa o na tau mafa fa tasin ainga mesi la jo fei awe o le te vai foi le apa fano foi e tu ai ma ne fa so mai lo e sta to val out lo fa val out fa tede on sai mai Hai. Sepe manuia Mali. ta lo fa ya te tina Mali Malo so fu wa mai u du se le lua la popo Mali. ya o lo manuia la fa tai o mai o tina tua Ia manguia fafitai maloa ia leli ia pe al tava ia ia udua e me sia o e mari le manga io la keu ke le do pula menga e le alu e ke fese au e se do me Marley don't finna no Malo mali o te lo o mali listina e non pito sia mani Oh, tau la lena avea tato mei Hendo men. Voi lo fo io le kai mininga mawi. Saingo sale sekula fongo e pui ai le ave ese o mea Sāmoa a o pule sia mang. Moni. Me mangu fu sia mang na pule Sāmoa ai le io aku ngai vai ngo sila ma. Mali. Sa saingo fia la nga ave sia mang me la ke loko yai. Ya mangku al fale pia le o vai lima. Ya e o ai de lua fe de a fe se lau mangku pu o pu le a sia mangi wala ko e o ngal vai lima. Mangku o le nga kai me pu le sia mangi fa fiku o nga sia mpingi de vai lima lalo langi pingi au lo le ile pia le a. Malia. Fa ko alu e sia ku le vai lima ma sia mangi ile vakele. Pu de lo Sāmoa. Nia de wa ma fu ai lo fa pe ngai de vai di. Le vai di mai o le fale pia nga sa asia mangi. Soli Malia. Pia ki de se fale pia Sāmoa. Ma fu anga kele nga o ai ka ko me singa i o sia mangi. Ia amang ko fo la le kai me pu de fo yengi sila Sāmoa. Mali. Ia nga whaingo fie fo inga sau ia mena koa le ka ko a kai mai Sāmoa e stoa ngai New Zealand. Nga fo ila e mawai le ke le wha mau nga waka ma mea kuai uma Sāmoa. I kai ni fio pule ngai New Zealand ia. E le aia se ka o fia nga mea pe hau inga sau mai fafo. Ai ka ko fo ila ile ka ko fa so ile breakfast ana ma ai ele se vai na faz Ya la se fa lo ma ile ma ru ta tina ma ai ma ru ta ya ma pe fa pe se me ai fai wa maka ma fa makala o le nga fo nga le TikTok o fa malau mai ya ma lava ai le ya se me Vai a sole ya. Sauni Mario some breakfast festival. Ma ya le medio fa makala ai le do fai. Nga ku foi da ia de fai mai ya ana ya para kai su ai do pipelo nga Maria ni. Aftai mola paso mali ni ta. Aftai mo paso matu ofi. O le me foi le ma Mari ma ana. Ma nga ia fa so asi
si tamafu nga wa umaku lau ai wangimo Moli. mai wangimo solo fafango wangimo e keido ai sinea ka ke mai kawa ka ke fiva ai o koe faise ainga manku fo yo aso ia mari a faka skasi ai nga faile le me ai e ave ala wi putua ya sumai ko ya sumai lo me ai ma di alo denga ye wa sumai de supo de fai awe mai lu mai sa ai pe a ko feed up le me ai o me ngai e sa fai ya sola ya vai dei por kamalawa uma ya mai fa ko ya su kula me ai ya na avilo la wi pu ko ya su al o kamala makinga ma ko ele avela ko wi pu ko e ke kango ya su dei fai au il se supo por la va se me ai po se kale i o mai dei du ma sa ai danga i pu de causa mi ai o le si foi la me wa mo o le mene o le whaonga mai o. O kuangi o ako fu e umwe mai e kui ai ngi fo kulo. Sole. Aua o ngā lava mea mangku fo yo mari ma ana. A o inga ngofo le kau le ai kua e whaile e whaife au o le mkau mawhakanga. E ngofo ma le ako umu. O whapede whaki mai se kuangi ue e kui ai ngi fo. Ia o ngā whaki le o kuangi ue. Ale kukueni fo ale ai la o fa pe mai faki mai le salu a faila o le salu o a menga salu ai fa e faki mai ai e kukueni le ni fo vale o menga fa fa yenga ye ka ko ai nga Sāmoa so ia o le sime wa mo wa ku ia wa mo wa ku le ko ipua o le ko ipua o se meanga o se mea whainga ruenga e whai mai le manga o se la au e me se ale kuava e si ai uru o se umu e whaongala e si ai uru o se umu o le ko ipua lana ngā e kau ai le hamo pou o le umukuka Mali. O ngai meanga ua ngalo aku ia ma asi e valua i kalo e whai ngai le popo o ngai mea nga ua makua mo ua kulava ua le ko ia o nga kua sui o ka kou fale ua le aingi fale Sāmoa ua le ko iwa ai ai ngai meo lave lau ia le fo lave lau ia o lave nga o fasila au nga e whailonga kama i whaangifo e kui le lau ma koso mai ai le awhai e kungo ai le lawanga i le aso ma e o ngai o mea kauli o mea ngā sa whainga luenga Sāmoa ua mo waku ua le ai a kuangi ngā mea manga ngai o mea whainga luenga ngā maala ngai a kele ngā mea whaonga o mea fo ngā e maua mai ai ia upu o le ngana Sāmoa Mali ia i upu whape ia ua ulawe whau ma fua mai ngā mea whai ngā luenga ma ai ore kele au kako mea singa ia ua mo wakua mea singa ua suire o langa mari maana ma e kako ke whaakarikalia foi e makuangi mo akuangi mea whawhekai wakau whai se whale maka a ngā Sāmoa e ke waingisia kako mea singa Mali ia vai fo ia kako kau mafa ua mo wakua kau mafa ua le ai se pua asami ua le ai se pua angiu ua le ai fo se masi ulu ua kede ia ua kau le ai se kāfolo nea sa whaonga ngai o kako kangaka o ngai mea ngā mari maana ua mo wakulava ia ai ole breakfast le sa ngai ola ukungu ulu o sole ia wa faila ma ko ngai mari maana e maua i so se mea lava lai maua i Sāmoa o ulu o esi ia e kaungo fie fo le ulu ma le esi ngai Bala ia tau o le la ha ngia ko fai le kungu ia ai nga il ko pai alo fa ku ana lau kuka fo ngai awani fai ngal fa makala ma mangui Baluia la yaso ya tertina Bali fabudia tele le tu la yaso ia pasa sei foi ia
Oe vai lei ana. Tele o mea fauia le ua. Ioe. O lau maru tai awa le fai mai. Ele se vai ngol fesine o la toile. Ai o le tele o mea mana na iei an whaaso mai le tina ia mali. O le vai lima. Oe vai lei leo whatu ai loa tua. O le vai lima. O le whale pia siamani na lato iei. Ia aina numero fitu e la langi e pea e pe numero mua e pe ile. Whaaso tina ia mali. Ia o isi vai aga fo ia le ua o basi ulu. O le poipua. Oe vai lei. O le tua niu. So le fa mai fati mai le ato sa ola mali o mon mawina vaenga le ato mua o le ato foi le mai e vitrina mal no matu e tu ia ni fotulo mal o vaenga folo tfalo tuai Mario le lave lau a vera le mal upulo le lave fau mana yo mana e fa so o tato beto tino ia o vaenga foi na fa ngaina ilo tato soi fuanga i Sāmoa. Ai na fau mai fu nga ngana la to i vai nga na fau nga i ne si manga. Ia ai mana i fa so le ta ia wa voi lo to fu i so vai nga ta ua le. Ia pe modeli sa no nga le tira ia mali. O te mia ia pule nga le New Zealand sia mani no o tu o sia mani ta to be tu tino nei. Ia ai ole mali e ole ta to va ai i ta to be ia wai ola e olo tamo fai tatu fara matanga i Sāmoa e tia e per tatu fara matanga le fa bole le na tourisi anga ia i fara matanga e leo se fara matanga na tourisi o le fara matanga mo tatu uma ia wai o tatu Sāmoa e tatu malam lama i mele tau i o fara matanga a me se lava alom fa na mtu pulanga talavo na wai tatu vala au talo fa il tatu to o lunga laina ia fatar fatu na ufionga fatua ia mesele sunga ia le dia o faurion se fa manuia le lua malo si fu le tai au malo sai fu manuia ia anga ia le sidio le nei tai au ai olo sidi la ia o fa muli e fa lia ma ia de fasi muli foi de saka ko kalangoa ia so pelo mio lopo soli ele haila o te lola o te tauna mau i o i siamani le se masi moli na wala ir ko la ir ko powder vo le pokata mea la i ele mai lo atu la le ir vasi moli la na soli ka ngo ma lo vai la de wo no le ale ko ngo siamangi ku la fasi moli nga ai o mai si mea vai lo fasi moli wan i mengango ka o masi masi popo no i loa sa i de fale fasi moli i uka i vai lele i aso ia. Sa i mare fale o pia i ngā fui sa fai ele masi ngā kākou mare meur pisupo. O le mea fui la ngā leo ki kalo ar fai ngā malo le kula i mai pemingi. Ma ngai la koko i wha fui mai se fale ngā pei o le fale i aso ia. Sa fai i de masi ngā sa o lua langa ai longo e ke lua i kau mawhai. Masi nga sa kelinga fea vea i meo mariu yaso ia sa mo pe au fai ngā leo. Soli. E maa ngai ere mangongi ore angor masi nga ka ore masi sa moa masi popo. Soli. Ia e sa kai o ngai mau ore mela ngai whare kongo e huk wharongo kunga le marking pusara e keu isa i sa ma. Ia e sa o koi i alanga a keu le masi e poro ngā ma vangi ar whaponga e wane lei a mesin. Wa pe yung souvenir ia mea ngā mga kumai ei. Na bua fai li puti ar ko vana o sia mani na te fo ia e. Ia e tō e pusa. Ia ole me sile o wha kai o kau whalongo fie. Ole me ngā leo ki kam fai se vai kanyo ki koe fia alu e. Se sa ili le mako wainga i sia manga. Soli. Ole me ngā leo ke whafkai o ngai o sia mangi mawe menga. Ai o lo fa moi nga ia o mo lo ke fia lo sa ili le ai ngo sio ka mai sia man Maria me tan fai io o re kele nga o isi me nga u fa ngo ku fa so a ko ki nga ku mang sio so fo ai o re si me ia so ia i o re ko vai ni kai mi ta ka kai lo ia po ko o me ia fa nga ka ai ka ka le pe amare mar Maria waso ia sa susungu le lama.
awa songe ia o kele o whakau e au ka pea ia me o whangu fo i e ma me o inki fo i e lewa Mali ile nga whao ngā a o aso rā ia o aso fo i e ke le kai e whalongo e malu lo le fiafi ka o whiro ka ngā pea Mali e le kai whape e ka alwhai ngā loku o pa o ase au a ringi vai kai ia o sulu ar po o lai whai a ka ngā pea Mali ka vaila ia i mea sa taua ia so ia maringi vai kau o soi fuang ia o le mea ngai fisili ai ana le lave lau ngan ka o si inga o le mea ngai whao ngai tangata le alu e ako whaneo matau ia lau ia e sui ia o ngā wakula ia le lou whana vei ku ilunga e ia la mea ngai ngō le lave lau e le se la au ke le e kuia kuai le lau ia ma whaasolo i le awha e ngoa i le aso whaneo Mana ia o le mea ngai whaongoa e whaonga i le mea ngai ngō le lave lau Mana whaftai ia ai e langa o leo vai a kula anaka kai mio ka kokara fo e whaftai ai ke le lava mea e fia karangoa i a whafkai o ngai ke lua whaasosoa kai kasi mai lava i le aso ma le aso Whaftai Tai lava le lua Wau le mea le la kamwhai o kako kamwhai lo le maluka e au le ua. Tātou tōku whai lo mana ia. Awe se e whaamamonga ia mai. Awa e se wamo e le. Awa e se whaamamonga ia le. Awa e se kako whaastiria. Alo whaatu le lua mami ale aso. Manuele tu e lau suka. Ia, soifu ia. Pāseifua. Ma le fa so le sua le lo le tai au fashi boli o te lo le sha mani awa ana o mar coat powder for le pouta ngami te lo ili mo ma yata ye a festa sa ili linga ai la sunga le lo ma le beton fai la fa popo le lisio o tanga ye fio e su elato pitanga sha mani ane wala ia penga tfa ilangi mfa no ia wale o te lo ya tu fu matasi po feo fai la sa i linga ia e ta ua o e fai tu sa i linga wai tau mala mai tu si tanga ia sa mani monile ai le wo o taimi ta faua le wa ta liva te ro ya no le lua ia e vili me ta ua ta te watu ta te o e moli maule sa i lingo on toa Fo laulangi manu tātua tino ule o ngā tutolo lewa yaso, ma nole o na sai tiu te mga ruenga sa whenga iai, ai usi mai al whaafonga, o se whaopoponga foile nei o tala fau mai Sāmoa. E leo motu sia lava se tasio so tanga malo se le malo Amerika, e lana whainga pa anga mana malo Sāmoa. E ala le ili au onanga li matama i ta iwata ua piskoa, e ofo mai le la tūtau tua mo Sāmoa e ala le tūtau ia o onga, so i fua maloloina ma le vaenga tau whaasai nisi. O le vai o so nei na whaafeilua e tue fwoi o le ofisa po le mtanga luenga o onga, le isi to se fun ma le whale o tau nuu le atu nuu. E na ua mahe a le se fun ma le tasi vai aso talu an malanga mai le atu nuu. E wha amautu watu i a inga Sāmoa e awa oi nai le o langa wha Sāmoa, o le tātou ngangana, ma le soifuanga o Sāmoa so te itasi lona wa inga lau tele. O le whainga wole nei a Amerika ma Sāmoa e tau wala mele au nanga wha piskoa. O le lona iwa se fun ma le whae nei o kulupu wa o mai tātou wa tunu ua e tau tuai. Tanu mai le tau sanga e awha iwa se la wono se fun ma le fitu, na mua i wha avai mai ai le so o tanga le nei, e na ua talia le malo a Amerika le tātou sanga lu tātou wa tunu. E le visoaswania le malo e le tūlanga le awa oina o le vaenga tau le ngana Peritania i te tonua awa onga, ai whapena fo i le tūlanga whaasai e nisi mo whanau. Sau nole ampasa le malo Amerika i Sāmoa, wa mai ono lato whaelunga ina i le tausanga le nei, le lona 5 se funma le fitu o tausanga, talu o na whaavai mai le neiso o tanga whaawō. E le aval whailoa inga sa whailoa iai e le whale Sāmoa le mtanga renga wa onga i manifa, na whaai loa ta itase i la tau nei wai Sāmoa, le mātango fio le tātou wanga nuu, ai maise le tūlanga le whaalo alo, ma le soifuanga i te tonu a inga Sāmoa, wa whaatūlanga ina lava tiu te mamatawha ioi,
o le tama o le tina e o lava I whanau, ai maise o le soifuanga whakerisiano Sāmoa. Ua whaasala whawhalpuipui na nei mo le ono masina, se li I whaipi sinisi mai seina ia Kingping Young, e lona tau mawhailea e ave ni pusa o loa na nā I whafo, e lau atu le funga nao I na mai ngata I whale o lo tātua tunu ua mai au na saka ma whaamango. E se mai el whaasalanga whaafalpuipui le nei, le te tau e leo na ia tutongi na atu le whaamasinonga, le se lene se lau tolu sa fulwa wheta la. O se tasio I ungal whaamasinonga le mata opu lava lea, o le mai alo o na tuli whaasalanga o lea li I whaipisi nisi mai saina, o da toe ti poti lo le ilona atunu, mai le mawhai o na toe ulu whale mai I Sāmoa, se ia mai a le lima tausanga. O le mata opu le nei ua whaisi lewa o tatia mailo na ilo ilonga, le na a mata na ripotia ia apirila o le tausanga e lua whelua se fulu. E mōlianga le tua leo na whaaliai, na mōlia lea le na ua mauai le silia le lua se fultanga o funga ma maisu, mai a whaatupe e silia I le tasi tesi ma le 8 miliona tālalo na tau. O se tasi foi vaenga o mōlianga leo, na tau mawhai lea le e tongi tupe se tasi o le ofiso le tiute, e se sele ni e 5 afe tāla, e na ia whaasao e se atu le pusa o loa le ua maua le ofiso le tiute, e au noa manisu e su e ngai whaia iai. Na whaalia le fionga le whaamsino na ilo le ina le mata opo, o whainga whaala atua ne tongi tupe i tangata o le tiute, e tele ina whaia e tangata whaipisi nisi mai Asia, mai le mai le whaamasinonga I tu ai ngā o inga, e te taulava o na tu iai whaasalanga tāla whea ngai. O mōlianga le wha o 5, wha upenga ina se a upenga matautia, ave ese o ni mea tō tino, ma le lafo o ni upu tau wha amatau. O mōlianga ia o lo te ena uma le whaipule o sa nganga numero mua, le whionga luau sola manamalo kene te sio, e le mata upu nā le e mai I le vāma se tasio a ingo le a whio anga lava o whale ula, na muli ane su sundu le whale o le a inga se I tulou, mai ua I 5 foi o leo I lantou uma na mōlia mai e le nuu, na o lantou whaatino lea ngā o inga. O November ilo nā so wha le ua tolu po atu iei le mata upu, peitai I le a inga na wha ese sa I ma le whionga le whaipule, e tō wha I lantou, le ua mōlia ni mōlianga se iwa, e au fie I malmōlianga le tū fua I te tonu le whanua o se tasi, e au noma se whātananga. Mai o le aso 5 o November, ua tui nātu iei le ilo ilonga, o mōlianga u whaasanga ia I lantou nei e tō wha. Ua tali manino le whionga le tamaita I minister tanga ruenga tina ma tamaita o lo o lantou lufi na ma whaasoa le lei, se leni o le polo ke ti miliona tālai le atunu, e na wafisidingia nisi o lautusi tala pele o se whainga whaato sina, o le atufa o mai le tasi tesi ma le 8 miliona o lo o tatoe, e le tausanga mulumule nofa I ngā le whainga malo, le o lo se e nei e taitai le atunu. Atonu le vai nganga I le vai whaporkiki, ai o le ia optusa, ai o le polomisi ai al tatou whainga malo, I tatono pai I ngā 5 tausanga, 5 miliona. E le lope whamatu o umai le tausanga mulimuli, e foi kako supplementary whamatu ai se siwa e ngā ia, o lo ia I lava tau wha le whionga al minister au tupe, wa al minister au tupe fo ia o lo ia I tatono al matou komiti whafoe. Whai loe mulipola, e le komiti whafoe al poloketi, le whaasafui nātu leo le tasi te si ma le 8 miliona e pei ona tā ua. Pe o te sila fia, e lua I tūmālo leo whaamtu atu le nātu se 10 miliona pasene, po le se lau ono se 10 wafe tā la, mo le miliona tā la lona lua. Au le foi ua whaamtu atu le se le ne whaase lau lua se 10 wafe tā la, a le tūmālo a ana alofi numero tolu. E na ua pāsia le nātu report o isi vahe ngā 2 miliona tā la, le na tu ina tu mua ia I lātou. O tala fōia mō le neia solulu, whamanuia le tue ngā ruengam whi au o le a whenga iai, whasoi fōia.
Toi whaatala whaatala whaapoponga o talafong ma le si ufonga le laumua mo le nei tai au. E la tai le whaawe lima se lau o whaapopoina i le numero o tangata ua saini le benefiti mo tangata su e ngā luenga talu mai le amatanga le masina o me. Ma o le tūlanga le o yei pisinisi le atunu o i ono atangia ma yei le tele o nisi ngā luenga o le atoe wha amalo lo. I wha amaumaunga ale ofisa o fwai numero a New Zealand na wha asalalawina le vai aso taluai na wha aliai e sile atu le tele o tupe na wha alo e pisinisi e le o ni pisinisi tau tupe na ilo tupe na o lato mawaina i te tono masina i tolu e o mai i amati ma o se tūlanga sa wha wau mai pea i te tono kuata e 5 po o masina e se fulu male 5 ua tua nai o wha maumaunga mai le matanga luenga le atina e ngawanga fisotai ma manuia lau tele ua wha ali ai sa se fulu tolu awhi ono se lau ono se fulu valu na sili atu ai le to a tele o tangata i le benefiti mo tangata su e ngā luenga i a me na ilo le tausanga i to atu e to olua awhi ma le 5 se fulu lua isi tangata na ofi atu i le vaenga na talo sanga i le benefiti i le masina o me. E lua awhi whase lau 5 se fulu isi tangata na saini mo le benefiti i le masina o iuni. Ua taunu o Christopher Luxon i Washington DC mo lana ulua i Asia singa wha upwhai o le malo e tolu aso ni whanotanga mataitai o le United States wha apia mataitai o Europa ma o le a wai foi i le whono le NATO. O lo malo si le puipuinga i le laumua le United States ma le tele o mga ala o lo tapunia o na o le whi awea inga o peristene ma pale mia o atunuu o lo o a wai le whanotanga e au fia le peristene o Falani Emmanuel Macron, Justin Trudeau le palemia o Kanata, Volodymyr Zelensky le presidente o Ukraine, Fumio Kishida le palemia o Japani, Manisio Taitai. Ua whaatuina se pasi mamau a mea ni mga alai whaamamau e se mai le whale pae leo le awhai le tau mawhatanga mo te itai o malo, whaatasi ai manisi o whono tanga. Sa ele pale mio New Zealand i Washington e mawhelo i atu nisi o sui o le pale mene a le United States. Ele ngata o sui o le Republicans e whaapea i masui o le Democrats. Na lipotia sa fuafua e iai le au whaasalalau a New Zealand, whaatasi ma le pale mia e pu e ata mawhai ala tau li poti i le whono tanga beitai o le poloka o whewa inga i totonu o le aai na whainga tai o na wawe tau nuu na mawhai o na whaana tenati le au malanga a Luxon malana au whainga luenga i se solo whaapitoa ta avale na whaafeao i nā tuwai i le maota pae. Ua whaanofo wa a yeilo na ainga se tamaitai o kilani na tau mawhai e talo sanga mo se vai ngā tupe e nā ta i leono se fulu awhe tā la o tupe fisosani mo le COVID se fulu wiwa na talo sanga Samantha Paul mo le vai ngā tupe na whaawa la atu il Paul Kalame o nono ngā tupe pisinisi la iti mo ni whai la fonga ese to atolu whaapea ima se talo sanga mo la na kamupani ma le isi talo sanga na whai eilo na lava ingoa na ta awele ofisa la fonga sa sila fia lava tamaitai e leanga waa i a vai ngā tupe sa ia tala ina whaasol tu la fono ni tu lau e na o le tangata lava e ana ni tu lau i le ofisa o la fonga e mawhai o na tala ina po o mai IR accounts o lau whai la fonga i to atolu ina talo sanga ina le tamaitai ni vai ngā tupe i o la tau ingoa o nisi i le polo kalames company o la fonga sa ngalue ai i le luafis fulvalu ma le luafis fulwiva sa ia te uina wha amaumaunga tala i tu lau wa ia tangata leana mawhai ai ona ia te tala ina whaasulutu la fono, ma wa ai wha maunga o ala tau la fonga, e li masfulu i wa whetalana ia talo sanga ina, ai whaasfulu fitu wa whetalana te tongi atu i ai, e na ole sfulu a whetala li tupena mawhai ona toi maua, pe ona whaali e leo fisa o la fonga, e lua sfulu tolu maasina na whaasala whaafale pui pui ai le tamaitai, peitai, na toi whaaititi e le whaamasino, e whaanofo wa ai e lona ainga, mo maasina e se fulu tasi. Na tu inatu le pule ngā nu o Wellington e le whale pu e ata tifanga Sir Peter Jackson o le Stone Street Studios le pule moni paka o ta avaleto sama le 5 se fulu i lalo o se malilienga e ta ita la i le tau sanga. Natalia ma whaamaoni e le pule ngā nu o le malilienga i le tau sanga i lua afe sfulu o na toi whaafaulea i le lua afe lua peitai na whaato a wau i le ilinga o le malilienga e Neil Sands ina o tu inatu se talo sanga i lalo
le tula fono o whaamatala alo ia. O Sands e maasani o nā siasi lana whanau I Miramar ai whiangai pia ma le whaafitauli o le fiu e su e ni paka. O lo I se la pata inga I le whale le Stone Street e whaatanga ina le pule ngā nua Wellington e whaapea so o se taawale paka se se ai ia paka o le ato soina ese o ia paka sa maasani o na whaonga ina e so o se tangata lautele na ta ua e Sands. Ele ia I se avano na whaatala noa I tangata lautele a o le itu inato le laisene I le whale pu e ata tifanga e pule a ia paka e tele I le na o le tāla I le tausanga. Ma o nisi o au totongi la fonga po o ratepayers o lo o totongi le whaitau se lau o tupe I le tausanga mo laisene mawhaiona whaasa nisi o na paka I se paka e na o le tasi a le pule ngā nuu o lo o lātou whaau ngā ina e lua sifululua tā la ono fitu sene I le mita square I le tausanga le tau e totongi e tangata e tau fia I a paka. Walata I le afa piliona tāla le pili e whaatupe le au whaila fonga mo le polo keti ua le tau nuu e whaweni wa afoula pase se whewa I le wao motu ma le toi whaale le au wafu e au fie le iwa sfulfa miliona e whawai wa atitele peitai e le se wa a ua whawina o le masina o te sema na whaasilsila I le minista o tupe Nicola Willis le te ina I le kapeneta o se talo sanga le Kiwi Rail mo nisi tupe na whaiele whaai unga o le atoi whaata atia e se le polo keti. Na fuafuaina le Kiwi Rail I le masina o te sema. Le fase lau miliona tala na whaaluina I le IREX. Le fase lau miliona tala na whaaluina le polo keti o le IREX peitai talo maile nā taini o otu lava I le fase lau valusfulfa miliona tala. E le ise tasi mai le malo sa mawhaiona whaatala noa e le TV tasi le asoana nafi peitai na tā ua ese so upo. E tāu mau pea minister ise au nanga malo si matala whiangai mo le vao motu. O se tasi na ngalua I le pisinisi le olo au tu I tu ua inga e whaasanga le tamaita I whaipule sai le vaenga whaopwhai le green. Whaato aia I loa. E le I tutongi ina la fonga o ana tupe maua e tu saima se whaamatalanga alana lo ia. O le asonga fuana whaasilsila I le vaenga le greens. Le whaama vaenga Darlene tana mai la lātou pāti. Peitai e tu maupea e avea mawhaipule I tutono le pāle mene. Ina ua mai ai sa lātou suenga whaatuma oti. I tu ua inga I le kamupani whaatau wila lona to alua e whaapea le vaenga o tangata whaingalwenga mai whafo. Muli ane na whaalawilo ai e tana sana pepa o whaamatalanga na te le talia ina whai unga mai le lipoti. Maolo o avesise le tūlanga o lona iai I le pisinisi alona to alua. E le tamaita I whaipule le whai unga pe ei pe le pāle mene vangana ua whaonga ina le vaenga whaupwhai le greens le tūla fono le parting hopping law le whaamalo siaio na ave ese le tamaita I whaipule. Wa le vona tite ele greens I le tūla fono peitai na ta uele isi taitai Clovis Warbrick I le leito New Zealand le asoana nafi o lo tu uava noi so o sitali e mawhai o nā ngai iai le vaenga wha upwhai. O lo ta uele suenga e fōlinga na sila fia Darlene tana tu ua inga I le o le vaenga o tangata whaingalwenga I le pisinisi alona to alua aina tele I whaailoa ina I le vaenga wha upwhai le cranes. Ua tā uesili po te ale matanga luenga o pisinisi whaafotunga o mai e fōu mga luenga e fuai tūlanga whainga tā mo le ele tisi ale whaiunga le tausanga whaale tupe I uni lua fe lua. O le ono pasene o a inga, sa le mawhaio na whaamawhanawhana o lātou whale na tā ue Dr. Kimberly O'Sullivan mai le matanga luenga o soifua malolo ina lau tele. I le te whare wananga o otako ki poneke, wana o se vaenga I titi o se whaafitau li te le. E tu sama le tolu se lau wano fulu afe a inga po le se fulu valu pasene I le atunoo sa le mawhai o na tutongi le elitise sa o lātou mo umiaina. O le masino Januari na liputia I le Consumer New Zealand. E tu sama le whaase fulu afe a inga na TPP mo tu sia lātou bawa I le tausanga taluai o na sa le I mawhai o na tutongi a lātou pili. E tele nisi a inga na tauli maina ni la pata inga ma aita lafu nisi tupe e tutongi a lātou pili pe whaia fo ini fetu una inga ma lātou kamupani elitise I le tutonginga o lātou pawa pe ona whaalie o Sullivan wa amataina le Common Grace Aotearoa se talo sangai wala a waile pulenga o elitise ina ia whaasa o na tutongi ni tupe pe ata pe matoi whaola le elitise mo ainga o lo oa afia ia whaafita ole. I ta'alonga,
Ua whaalau iloa le lakapia le laulangi ma pale I falani le polo kalame mo ta alonga o le lakapia ta ito fitu le Olimpeka. E a mata le ta amirsanga alii I le asolua sfulfao I ulai. Whaawau I le asolua sfululima ma le asolua sfulfitu a o tamaita I mai le asolua sfuluvalo. E o atu I le asotolu se fulu I ulai. O le suenga o le siampini a alii I le asolua sfulfitu I ulai. O le pine auro mua le mo se au I le Olimpeka I pale. E se fululua au o le atau vai pulu e tolu ma e taifa au I le pulu e tasi mo au umata ma e ta I malii. O le ta alonga mua Sāmoa e ta alo ai ma au se talia a o falani ma USA a e ta alo le siampini o le Olimpeka le awa fiti ma le awa Uruguay. Na whaia ina le tamaita I New Zealand o Lulu Sun I le taalonga le to'avalu pito ilunga po le isi quarter finals I le tamaita Croatia o Dana Vekic ilo na tolu sulfitu I lalangi I le taamilusanga tenisi a Peritania I Wimbledon I le po ana po taimi New Zealand e lima I le fitu ono I le fa ma le ono I le tasi o le taimi momofo I le wa watuai Vekic I se to'afa pito ilunga o se taamilusanga tele o le tenisi e luas fulu tolu tausanga o Sun o le tamaita momua New Zealand wo atu I le tūlanga I le tauwanga Peritania o le masina o Martina whaato aliliu ma Yesu ne ta alomo New Zealand le atunu una whana wai ai sa ta alomo mo Switzerlandi le ana au mawai malona ainga olona tina o le Saina a olona tama o le Croatia a mai ale taamilusanga I Wimbledon o le atula I mailo na tūlanga I le laulangi le wa o le 5.5 ma le whasefululua ma o le ai o fisa o atula wa I taamilusanga titele nei o le tenisi po o Grand Slams safa au usun mai le University of Texas I le lua ma amata ta alo fa apolo fesa mai yai mai lo tautala I le ngangana Saina falani ma le fa Peritania o lo oa o fo ilana fa Korea e lua se lau fitu sulfitu a feta la leo fa inga o na tupe na maua I ona fa ailonga I ta alonga tenisi lona o langa atoa ai o mai le vai asu talwai ai o lona ofi atu to avalu pito ilunga I Wimbledon o mautino ai lona maua ino le fitu se lau valu sfululua a feta la New Zealand mai le ta amilo sanga e tasi. Tala fawia mai le si ufonga le lau mua mo le nei vaenga o le tai au. Sāmoa ua pai o stay lauta alo wa malie o alo sa ili malo ua ilo ai o Sāmoa o mao o si o tatunu Luas furtol minu te lewa te ai leitu la Eva na ua te ulunga atu wha poponga no lua tātu tala mai Sāmoa ma tātu telefone nei teimi o le tae au. Ia, le tu fin ana. Ia, ma nera lewa noa e tō laulawina atu ai le awa le tātu manu Sāmoa taito fitu lea sa wha ino mai lea swa nafi.
Ia ele fionga ia mulenga tele fata Brian Lima fea ngolo tatu au. Ia ole aule ole la nga ia tu Farani, Pali Falani. Ia leo te mai te watu le wā ngai. Na whai ngā malanga tatu au a mese fo ile tatu au Olimpika. Ia nga ia tu Farani ai ole tatu au lea le ua fini. Ia maua tu wa ilfa atu tuanga le pūlenga male Pasianga whai aonga. Ia tamo whai a fo ile tatu wa tamisanga leo te to fitu ile Olimpika le tusanga. Mana ia sa le Maria o le tōma mau fo i ai amatalia ia ta alonga Olimpika pelen fa alonga tnei telefon Savelina. Ia mata ta misanga ali ile solos fulfa. Fa awa le solua lima ma la solua fitu. Wa lata mai o fai o le masina le wa. Ala wa ka ia tuai nai pale ta pe nai fo ia to le ninga pa ta pe nanga mo ta misanga. Ia ta ta alonga mo moala o le va Samoa ma Australia. Ia falani ma Amerika ia ta alu champagne o le Olimpika le awa fiti ma le awa Uruguay. Ia we vai le. Ia ai tatu talia ai o le tulanga leo tatu auto fini ana ia mana ia la fatu funai tu e amata mai le numero momuanga ia tu numero 5. Malo faftai Mario le numero tasi ia lewa ia ile sunga va fau ese a pelu maliko ia por kapiteni foi mai le kalapo le te patasi a fio anga o lufi mo lotu pu Numero 2, motu o petai, ia marikalapo si umu, a fio anga o si umu, ma le au waa. Numero 3, tau nuu niu le vaea, ia mai le kalapo sa fotu, ia o a fio anga, mai ona fio anga o fasito o tai, ma vailu o tai. Malofa aftai, o le sunga ia alamanda matunga, ia o le tatu ta alo numero whana, ia mai le awa sa tawa, ia o lo ta alo le kalapo sa tawa, ia mai ia alafanga sa tawa ia masa napu ia le sunga ia alamanda matunga o le numero 5 o le sunga ia PJ telefoni 5 ia o lo taalo il awal Maris St. Joseph's por awa malisi mai le tongo masapu nawa fale a lili o le numero 1 o sunga ia va vasa afasua ia o kalapu mai le kalapu ta mauli sa le lolonga ia mai afio anga o sale la valu masale lolonga Numero 7, Neweli Leitufia, mai kalapu a Laulii Lions, ia o e mai le afio anga o Laulii Masapa Pali. O le numero 8 o le sunga ia Paul Scanlon, ia o le kalapu a Moataa o lo ta aloai le fo ia lo tatu tiru, ia o na lafanga o Moataa ma Lano. O le numero 9 o le sunga ia Tom Mayava, ia o le alo le sunga ia tasi tuitolva o le tatu suia fa salau, ia o lo te alo kalapu a Maris St. Joseph's o Malisi, ia mai le afiuanga, ia o sala ilua, ia masina moka. Tamana nai so olon tama. O le numero 10, ia o le sunga ia Paul Eti Alessana Slater, ia mai le kalapu a Laulii Lions, ia o afiuanga, mai afiuanga o lalo malava ma Laulii. O le 10 o lalo milo, mai le kalapu a Malisi, ia mai afiuanga o falefama sa fotu. Malofa aftai, o le sunga ia Steve Onosai, ia mai le aulea vaiala ula lei, ia ula lei, ia mai le alafanga o fale 5, ia mavaiala. Numero sumar tolu sunga ia Fafoi Farniko, ia o lo taalo ile awar tempatasi, ia loto pue, ia masale lesi. Numero sumar fau sunga ia Malakesi Masefau, taalo foi ile awar tempatasi, ia mai le afiuanga o Malaila, ia maloto pue. So fine ana mane foi fa solo tu ta so management ia pulpulenga foi ia mane foi fa ilo foi o la to foi tu langa e mesi ala la fanga ia fio mai ai Moni le mano fa tai Mary o le head coach po le taita iulu sunga le fionga taita i ulo le malanga o le au o le sunga ia muli anga tele fata Brian Lima ia e mai a fio anga o le tongo o a fenga ma vao o le Sui taita iulu o tausa fa amoe fa maoni lalo milo. O assistant coach ia mai afio anga o sa fotu, fa le fa le usua lii, masina monga. O le tātou taita i malanga po le team manager o le sunga ia tuala, ia Pat Leota, ia mai le alafanga o le au waa, loto fanga, fale ula, au tā vai, ia masili. I se vai. Ia o le sunga numero 4 o le sunga ia Junior na Ryan o le performance analysis le tātou au
a analyst al tātou au poutasi fale alili ia vai vase masina monga. Ia mal tatou fo mai ia o le pole physiotherapist o Nathan Faulangi. Ia mai lafi o anga o fasi to o tai, mas tatou patipati marin tatou malanga mal tatou au leo sao ni atu mo le Olimpika. Ia, o le na, au le tātou au tātou fito na le maru Samoa le ua to laulau ina atu na uma wilunga le tātou penga te whailangi www.samoacapitalradio.co.nz le lisi o le tātou au lea sa whalau ilo mai lea so nafi. Ia, pawala o por te nei manuia le alfaiva, ala whanau tam whanau le tātou tulu le ngata le tātou fitu. Ia, ai mai se fui. Ia le tātou awa atoa le team Samoa le tātou Olimpika o le leitou saka. Io e le whai ngofie fo i mona i tatou alum whanau, mari le sa tāpena atu le au fo i tau awele le ngosi o tatou atunu o Samoa i le fo i ta amilo sanga tele ia peo o isia ta alonga e tele nfa tatali tangata ia ai me se lava le ta alonga le Olimpika, ale Olimpika. Ai malo, Famalo atu nei vaenga tai au a fatonu le tu laiva. Mahalo. Ia fa o tatu fa vithianga lea ia mona i o tatu ono whanau a meisi o tam whanau Samoa nga ia tu Olimpika le tu sanga. Wan wielu tu alo whaiva. Si vo bantu o fio RSA le mafai ona whanganoina ia le foi whātunga māta o fie tama Samoa ina ua toi usu valuminu te toine o tāleu li tūlai si fulu whamanuia toi le tātou o unanga le tātou au pas a Samoa au fo el Pasifika o le wanga ia tu tāmilu sanga o Olimpika o le tu sanga loa whirua whai pale wharani. Ia tu fine ana mane wha o tātou wha so le tae au ia e fia wha so mai ia mane ia lo a so me tātou numero nā tōrwa lima lo wha tasi tātou teimolo tutoi ia ai mane telefo i isi tātou wha so i ua mau i lunga le tātou Facebook e se wani maa lie fu i le lo tai loa toi fo i le ngō le fo i whasimorina wha o ngaina ia pio le ngō le maa saini wha o ngai nisi Fasimoli le fa so mai le rua. Ia, ole ale ingot fasimoli na. Ole natural. Eu te lo por natural la. Ai sa ai le. Por natural o natural. Te lo. Moni le, ole fa so mari ole fa le toia tusa. Ia le fa pea le fa mai po ngalo ia ole tui se sa ole mai. Tui se. Ole tui se ole tu sai fati mai ale o se lau fau. Ale ngai e fati mai le lawan manioka. Oh. Ia na. La ia
fati e sele lau. E tangola ia e fai lo lima foi ia uma i fo wa pe fele i lunga pito i lunga tu se tu lo. Ia na tangola to ina vili talinga. Ala te ata le fa mai tu ala sa le tu sa wai umana vili ai talinga. Ia na sidi le lunga le po e to i vili foi le stai. O vili talinga la o tu se la ah le ole tu se. O le fa so beresunga ia solo balanga o ma. Ia pe ala fiu ango monono. Ia lesa faia le basi Sāmoa le na te silafia a ua fa pena na watu balona tama. Ia fa to ai lo ai fo ile le fo it tau bafa o le basi Sāmoa. Ia ma le fa so sunga ia solo. O le siva ngata ua fo ile le tuma vai tuai. Ia o tulanga ia le utu fa ba ni mai ni sio tato a me to tino na fa ngai na po me sina. Ia wai fa ole pata ta mele na ta de ai cold powder le nai I shaman. Ia o fuol manu mela e maua. Ia e pe ona saunoa ia to ia tali. Ia wa te taura fu. Ia au te lo wa leva na fai. Ia wa leva na ave le fu ala e te malua. Ia wa tato te lo o bene e pe e fa souvenir pe fa mata anga fo ile. Ia la wa fai mata anga shamani la to ia. Ia au te talo ai al polkalampi. Ia talo sia. E tu e wha fo ia tu Sāmoa. Tātou mea tō tino. Ia talo whanawala au. Wha taino sai mai. Sai fo mana mia. Leo mauro awa noe nunga tātou laina. Talo wha. Ia. Tu e tau mawhai mai tātou walau lea. Ia. Mau pele awa noe leita au. O le tele o vaenga Marilyn Faso mai nei tato to oia ele itaina tato a talafou o le whaonganga o le lave lau le na whamatala mai e le lua le whaonganga fo ile e lave e pea ato ia po lau o le whaleo whaleo talo whalwa lau whamatalo sai mai Afa marima ia marolo se fo manuia ia te ma ali o pole mo kali fo faso ne kai o se ma le breakfast alum e con fa popon me ngai con ole por ka ko faso ani me o man me vo le ali ali man ko ali e fa ngai ma ko e alunga ya ke minge ye wo ai le alunga le alunga ya le ali anga e man ko e o sa ko vai nga me pa ka lu jamo mon le ali ma e vo kele anga isi fo imea ya ma ia le o le makofi fo me yo makofi ko inga ya so sa fili le makofi fai afa mali e fa o i fa le ya fa le ke mingi o sa mala male fao ngai mea ngai ka ku ai ma ngai ya so ya maka ko inga pasi kwa ya la lo ya le fo bili man makofi moni e fa con wala fa isi con o isi mu ikua mali ai pe ya so ya sa ko ikia ko fora inga ma la inga vai pasi ko ma fa ya ko ka fa yo ile mali ai la ma ke voi la ko ngal me ke fo kasi ile mangulo manu me o nga va lo ko mangu me ko ka so fo oi jodi Avelo manumea de ai la wala var kasita ia aisa eu foi manuberto o tar se fora me foi to far si o manga se mai vai ka ko pokala me ka ko nga fio ma fau la ke lo po fa sau ka ko pokala me e foi sa se ka pokala me I upu fa alo naia vers fo naia mai ngai mea wa minga o yaso ia o nga sa le upu fa ngai yaso uma ma le upu fa ngai kai mi fa piko o upu fa alo le me ma ngai ia foi ngale fa alo la foi ka kon ia sa ngo fa so ngai yaso ma ngai la ia fa ngai ma lui tele yaso ya toi ya se fa si fo ma le fa so to le ma vai la tamai o le tali to le mele na tasil to for man mele tau sang tau tatu fo ai
ole manu mea le ole manu lele o tātou tunu. E se fo i ale mana i wai e pe ona mai i le wha asole tātou i le stofi. O se ato e o lo tau whai pele tātou matanga luenga leo Sio manga. Ia e tau whai e pui pele le manu mea ia e tue mōni fuanga e tu lumana ia. Moni le. Ana lua tātou walau, tā alofa walau. Manu tu nui, la sunga ba. Ata betu mai tai. Pata la bitao. Se fo man Lagi mai o tama. O la foi, o tpai. Lei ele. Tā alofa tpai. Malo, o le mele te fia mau atu nei te ua te se aia. O le mele la belau. Ia. O le te whaalonga tu whapea. O le me fole tu koe lau lunga. O e sao lea. Le la belau. Le whaweo le. E pese lou. I e whaweo le mele e puu. E se mai le lou. Ia. O ia le mena le o pe te whapea u. Le te whaalonga pese me pese lou. O la ulo le la belau le. O le mena pese e fisi foi lele. Ia. E fai la ia la longa whamatau foi lele. E pese ai wele wa foi o le lau e no noa. O ia, moli. E kuila la wele lele i le lau. Ia nga mo mai ila lo le. O le lau ia foi lele aso le o le fale. Ia. O te pala mo be tu ko lunga le lau. Ai o lo uno nenda le la lau. O le nenda e se le ubi tape se va pe se lo se la wole le mi tale ubi o le fale. Ia fa e fa lo de matabai. E mo bodo i chonu ku ia la wole le fau wa ba tena le fau mo le afa el tu la ia se le mai ia se mai la. Ia ngo lo la e aso. Mania. Me na le tatu lo i tani te usi se la upa lo. Le nai sa la boni le la fa so. Wala ma lo hatu na bolele o tai tu sa bale lo. Ele ai o le meste mai me ala titi. O le bele fa ma wani li mole. Se ga tele ado atu fan. Ia atu lo mai ali si fa. Mania. Tai tu pa. Ma me tati me wa le luat se tatu. Aglu wa aulisi ka ko bata ki foi i le bele. Mali. Ka pai da batu fa o na yo ma tu laso. Ye ka ke bata ngi li ya. Ai na la o pa ro tu ya na ta chi. Ya be je a tu no ye se mala bla metelet. Ya ai ba da ya mi ta me ye te fa mai ta tu no mo te le si me. Ye wo ngalo. Tai. Eu a fui longa. Mali. Longa. Uma beta pidas. Até não foi muito mal para o que vai ter. E me tua esse a melhor lá, ele está tudo lá vai ter mim. Mali. Olha lá vai ter mim wa. Olha vamos full day. Sole. Le bela é o que vai trai. E o levar vai ter bem alto de juo. E moço se trai ngata longa foi ele faz malai. El milo va a estar más metido. Ele aí a gente vai pegar que o ar vai me pegar. Moni. Peia aí a esta se uma aí o lo la via no. Mali. O lo de sauna. O mo wa tuna. A tula nga pe me ai mama ko ko i sa pe nga ai wa o se tem fie na. O tem vai ta longa ia fiak. Sol. Ma tirana le wole ta te le mole matau. Aftai. Ai lava. La baile agua. Un halo pa. Mali. Le sagua sa sagua i tamama tina ma chua si le wona le wole le tsama to fa tamama tina ma chua. I me sa ma tu fu naso. Boni le. Sama. Ko longa te tulo wa foi su. E te le luo ia i mea Mali. o le lapi o le taufea o no voio Taufea. Ia wa ia bata le ga foi calo. E le voio a mo ka a le si
Amore si kengi le si kama, amore si kama le si kengi. Suli. A kauka, Suli. Pai le ai ma ki pa te misa, ma te ma ka e na ia, wole toi ma wole, ia wole le toi fanga na ne ba ka. Ia no sui voi, ma o te le voi me ta tu ia. Ia na ai na vai te le ta tu ba tiva. Ora alzo in abe tanto te PPI ya fan. Mali. Ya, ana mi tele. Tai. Ya. Fa. Kamu dia tele tu ya tu sama. Ya. Sai foi ya. Sai foi. Mana ya a. Mana ya fa sort sama ya tpa. Ya. Moni lele sa no nga tamale o le na se atu le tala ile lo ai mana ya toi fa mani no nga tamale o le wingo le lavi fau. Malia. Ole tau vo el fa soa le songa at pa le tau. Faru furu tau sanga le fu te ma. Ya tu pa ya e mole le sa no wa lo fo se fu o to mana tu I ta longa sai o le ata tu ta longa. O tau fea. O va pe sole e ma. Peto tele na ni aftangi si vengo le ta longa. We vai la ana ta longa ta ba tu ya so. O le tau fea. Te la te lo tu la peta o me tau fea. Si ta tu ta lo tau fea ai steam. Ya, ta lo fa la fa ta lo sai mai. Ta lo fa. Ta ya volvia. So manuia mai mana ya tele so I volto I no pa ya. Oni le vi ele. Io rongo tātou nei o tau talofou ia te whaisi mamā o I rumo so I volto I. Ai a fo, ia, pa foi mea na tawa I tai ai rota vai tai mia. Ole mele ole lau fo ile e lau o I tau mafa. Mali. Ia ua o taimi nei o pe o tawai o lau ai ipu fo ile o pe o masani fo I tangata nei vai tau I o se va me ai ipu. Mali. Ole ma nei o lau na sai ai o mamaru fo I o tawai fo nei vai tau. Ia o I to na I fo ile le komiti o tina ma I o tawai au o fa nga plates fo ile Mali. O le to va ia nei lau na tu o lunga le lau ulu pe tu o lunga le lau fai. Ia o tu o ile o le ulu ma le luau ia po le talo fo I ma luau. Na tau ma fai le o nei to I nei iasu sa tawai ia o si fo le nei vai tau se asa o to va ia. Ia, ma pauna si mea le tati mana tua I te nei vai tau. Whaftai lava. Ia, ai, whaftai mo le pokalame. Ia, moni le tua. Tai, ia. Whasoi. Mana ia toi whaasoa mai sta male lau. Mana ia Mario a isi te leo o ngā alum whanau tupulanga tala vau I whaonga ngō lau. I e saole, e te tawana saole pito I uanga I o le tangata le te alue avele lau o le pito le I e fili. Ia. Tasi foi le nā sasa pe ai lua tu whaahu o le usise o le lau le I tu sise o le lau I toi ina malum tua. Mana ia whaasoa le tai au. Tu so vaenga le lu tatu te tatanoi to mana tu e tu whawhau mai ni se tatu por kalame me tatu whaasoa tai au malumana ia e au ngai le ngata mo le ngata pulanga o gei nei ava no foi mone o tatu mātu e to mana tu whaasoa mai le o ia au ngā mo tu pulanga lo whai mai ia wawanga le wha mauwina I lunga tatu tu tuar si ufonga lau mua ia peolena tu taloa tu fu le fale mata anga le malifa o tatu tunu ar tasi nei fale mata anga o lo i o tatu le jio o lo te malu ai nisi o whaasoa matu o fia le tatu tunu ia awa tupulanga whai mai ia awa o la tawa ina le tatu ngaluenga le tu fine ana o le fale mata anga le mele o lo te malu I whaasoa nei pa wha mawina ai ia tatu to ma ai fu le lumana I te whaalongo I whaasoa to ina te mo to fia ale le ta lo to fia ale Sāmoa lo ta to vala ta lo fal vala au malo soifua monguia ma ga ia lo por karame aftai soifua fa savalo e tala go ma nei tai au monguia fa kai ma ia fa fonga ngara ku malo soifu o le mea mua Wa ngongo fuaka ko fa ka un karka ko soifua mali me mua nga a maka mai lai me mo mole la nga ingo
o me o papa ma falariri I ma mea umanga wa lea ua malu wa falasainga Mali o le alanga o suka manga kueva Mali faso ya ka ko e le si vai kai mingo la koi Sāmoa o fai ma ko faleo ia o ngā kore faleo o ngoa au mai la ia fa ku ia mai rola ia o bela ka walunga faleo ia wa kuku pe fa fenga la wai e lua mea ka o le whakawhiki mara ka walunga wa ku wale I rola po la o kuku pe fa fenga ele I langa ngale whakawhiki ele I langa ngale le ka walunga sol wala le whakawhiki e kasi le lau ngiwe le langa ai e sae a mai lunga ka nga whewa I le o si o le lau ngiu nga langa ai le whakawhiki a o le kaualunga e lua lau ngiu e le langa ai e le sae a le lau ngiu a koa ai sae le si lau ngiu o nga whewa I fo ila I o le o si o le lau ngiu a koa ma le lau ngiu le o sae le siku ma le siku me la nga ka o kaualunga me o nga le sa wa ya le me o nga le ka ko Sāmoa le a fai le whakawhiki ma le kaualunga e mua le whakawhiki ai mua la wha pūrou whakawhiki I runga le kaualunga le o le whale o poreu ngā la kuai le ma le kaualunga na e mai me o au la au vonga e le fisi mai me ka o le au ia nga mai le whaambau wai le kaualunga I mea so e mea ngā lewa ngaro ko ngā loa la ngā mea ngā mea umanga o pola vai o pola sisi o lau le ka ua e vei lau wai le mea kau sami foi o ngalo mpa I ngalo a Mali o kala ku Sāmoa ia le si mea wa ngaro ku Sāmoa le si vai kaimi o makua fo le fuaka se vange fa fonga ngala ku ia nga makori mai le o mea yo averoloa fa kori mai averoloa e kungwangi uru rau fa mea kia upe fiengi uru e kungu fa pusa se umu ia nga kungu umai le e wharikau folo soli o fakura ia mai lo marka ko ngi wa lo fisi mai la palapa funga le lua ku lunga le ole au ngu ko le kango le ye ngi fa ko mai lo male ma ku ai lunga se sunga suka soli au mai ale ba mo ki kilo ku ngal sunga suka nga ka sa ai lunga le fa enga sa wale ma mo al ko ngai ngi ku sala le na au siringi wa enga o fa ile ai sori e fa mo fa enga nga ku wai le la lo ma pe lua ma e fa usi ele ngi soli Maria ya o mangeila la wa fifi fa ala la ka mo e mer spungi fa ku le nga la ngi nga ka mai ala va ngai o le mea ngai fifi er ka fo le fa I pu kor ka fo wow mea ngai de fa nga se spungi Maria ya umarola io wa umanga fifi do wa la o fa ku lo ya o le a fain ko ie ma u ko ula la fa ida ula ikide o le la ku fa ka fo la fa so ka fo so o fa ku lo la ia o le awala nga o la ngiunga e mai la langa I ma ilo ia ma la langi mai la fa ka mai la fa ia la langi o le la su ka fo lo kom ia o le la ukala la fa ku le so nga mo kwa fa lo ngol mo piko ngu o su me ka mit soli ar ku fangar ka fo ku fa mai ma kai ma ku ka fo pena mo kwa ingalo ia la fa so ku me le o la bela Mali o le mele o la vela o kau ro ua chul e kau ro ua vai ai vai le au fo ngale le fa e me o fua ka mai fu sa ko mo ngale a penga uma le la ikiki o le mea nga o le ka o la vela ai fai da lo ngala mi ma le mele I ku I lalo I fo e fai ala me e se le ri afa e nga kau vai le o lo ua sai ngo fia nga kwa a sulu lu ka la ve mai le afa le e ngo le aso e kau lo ua me nga la velau e a ko le fali e fa nga le mole ia la fa so ku le mele ole afa Mali ko si la fia o ka se o ka vai mele o feedinga afa ko inga Sāmoa Mali e o nga le ma o mele u fo nga le ole aso mal feedinga ole aso fo ma ka nga sila a wa la fai le fongo le en ko fuar ko inga ia mala ma ko fia ave le fongo
fai fili nga afa ma fa kali le fai ba ma ka inga ki le vai ku ro ngo la wa e ma le fai me nga ka o feeding o le afa mali ia va nga alfa funga nga la ku wa so ia ele ia se ni winga fu nga e ngi ma fo nga fu nga kai pe la nga fa ya ku si uso nga ki nga i ve fa ka si ke nge makama ya so ele ngi winga e fa pe nga fo lai ko inga a sa va di fo ki nga pa u la lu de ku le la ai ko inga de kai ya ke ya so ala fidi ala fa mai ole e lengi wafa e kori mai lengi u e fa ye afa le makofi e kasi ale le fuole ole i auro soloso ele pe o isingi u kele ia fuole auro soloso mali kasi ale fuole ole ngiula nga kori mai wa e umi wa ngiu ka wa nga e sa boringi wafa mari ngiu vai mari ngiu vai e se ale ngiu vai de mai fo e fa ye ka wa ka mai e kori mai nga o ala ia ma pa popo i fai ka wa mali o meo e fai ele ma kofi e sai ma kofi o le melese ka o le mele ka melese o le melese le ku ai lunga le pulu ma sa sanga ia i sa afa me ka o sa afa le mele le au o le mele le ke ua le sa sai ma kofi al mele le ka ki le ku ai lunga kofi o le melese ka o le melese mali o me fo ia o lenga ka o melisi sui o le asi e fai me mo le popo le ku le popo ia o le mea fo nga fai e me mo le ausa alu e ka mai le la au e manga o nga vai man ere ka fa u fo nga ia nga ba ku le mo le popo fa ma ai fa fa u le afa le fai ma makakuai matatuai fai ma makakuai o le mea nga sa van mo popo ia so ye le yengi makakuai ye ua mea ngia ia mali o mea nga pa mea nga le ufa ia kuai bangi fa funga ka kofu ka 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 mali oi ia nga fu fa so e wa ta fa so mai ma di ko ipua e ko ka mai kere ko inga pa wa ba ia ko inga o fa nga mai le nga ese e ko fiel a mai ko inga e ka nga kai u mai le mangongi ele u i se ka ma fa pe a fu e meswa vai o kan ko nga ko inga ya so mali ia e manga e kere mka pu kere nga i malo fa tai ko le ba ngo ngi si suyo fia sa ngo mai po kala me maloa aftai maloa langa i me le ko fa manga kuai le ku male anga male fangua male nganga me uma ia o isi vo me la ngalo kwa ia upu malako ka unga ma fanga nga inga upu le wa le masangia ka ko le ka folo ma fa ausi e la ko fa lo mali fa lo wa ka folo yo le fa kumalem le fa ausi o le vangia le fa fonga ngala ku wa ime fa ingo ai ko inga ime o le moe ma le tae po le tatia ma le tae wa la nga fa ingo ko inga le menga o le ngi wo fa ausi le ngi le enga mali kai pe ya se kai o le menga nga wa enga ya o ko le nga pinga fa ingo ai ko inga o le kai ale sosiole o le afu yo le o le fa ausi ia pe ke le anga i me fikarongo ka ku ava wa la ka fo kai mi o kala fo mangui alu po kala ma lo fa tai la fetelenga pas valu mo wie tele le yasu ya tama so fo tai le fetelenga ya fa valu le tau fa so mata go fi o tatu fa so muri fo le tau wa tele ta me au ga le yasu me se fa so ga ya la ole telega fa se valu ole fa no numi atulo mo au na foi fa numi me lo mo ole ta wa fa so le wa mai ta wa ole ma le fa so ta mai fa se valu wa la tu ga ta wa ta tu fa ta ga ta to be ai fai tau i vai ga fa so ele alo stupi mo wa si si manga o tatu tu i Sāmoa i o tatu lau fonua mo tatu ele moni ai mo wai
ai o fesi ai se au tatu o i fai ia o vai o ia tau o mai spudi a la vole alai mawale alai mau i na ia vai nga vui o no fai ia tatu tau maftanga kuka ia vai mo pe o bela soi fo mai tatu tanga ala be tatu te le toe fo i e o foi lau te le be furuma e mai vai nga foi le lau mai pua e le aloi foi ni tupe fa tawini so le a fai sana se pe fo na le la langa pa wale o le me fai le pe tai ma sina ma langa se disi pu a lau fo ia wai e umi ai a tau sanga fia tau sanga o fa nga lau e na le lau fa ia po lau ulu e tia ia e toi te e lo matua ia lau ole mau tule le ua mau le ta o le wala wo lu ngai le fa so le o tatu toi te pai tua i se foka Sāmoa ia se mawai o mea tau tino mea sino tu manga le ua mau atu o tau ngalo atu a le ua te a mai le ua pe le ua fo le salani e le fa siamu fo le icing on the cake le fa so fa savan o fa tau ngata tau ma tau mea a le mau o si manga ia tu longo e le alo si tupi moni vai ngale no pu e mai o le whaatawhiti ma le tawanunga. E tata mawhawhawi whaingo o whaamoe whai o siva o tausala a Mari. E sa o le le whaatawhiti, e le wailo ato le whaatawhiti ma le tawanunga o me le langa. E le langa le whaatawhiti ia pe a tawanunga se whale Sāmoa, whaleo. O leu tua e tutu tele o la tau le fia wha so ma le tau. Le ava vai tatu polo kalame spesi, tatu se atu le tatu polo kalame wha soa. Ia i le nei tau. Ia e la vai tatu polo kalame. O le tula sumatasi polo kalame whale ngangol moli o le ava. Pesipisenga nei mai a Jerome Gray o leo langa o Sāmoa. Ia wha ngā solo me tatu wha so pe a mai a tatu pesen nei wha fifianga le temo tau. Ia le wili tātou wal au whaftai lor sai mai, ia le i tue tau mawhai mai. Ia le tofin ana lu tātou wal au whaftai lor sai mai, tā lo wal au. Malo sai fua lange mbala fionga ya sai fua manuia mala ia lava falo longo atu le pokala me tai au tele lava no falo ngalo kala vale mala ia ole la o so mana tuaina i lava lana lera sa o ta so me asina i pe amani ya soia ia le fai se au sia mani la fionga patele ala pati o se mana tua i lava fai se au de o le avo te fa fango mai lo ma fau e ese le ki o foi oke e le vai tai mina mato wo ele ngal wenga la mato au tela wo na mato wo la e pai le ngal wenga fa lo fai se au na mo mua lava fa male fai se au o mai fai ti o fai se au mai lau ke wila ola ke wila takolo ele ini sipuni ai alu fase au ai popo amai wale naisi ai ka ai piko mo le popo o sipuni la na faunga e fai ele mato e ai ele alai sale lungo ke wila
Ai o le popo na whaonga e lingi i ai le ti koko. Wa uma nei la, o whai atu le matona. A whionga pātele, e whawhewha mai, ai, e mānaia o mea uma lavana a Sāmoa na mua. Alo to ina lea, o le sia vangi whaike au, ai le o wha Sāmoa. O le lawa uma nei la na whai le puleki. O mako woge, whaku ele ingi kei whinga mako mai mamako. Ai mako kali e. Waka lofa se fiau, kusa taimi e ki au. Waka koe mafau fau lava. I aso o kala i kiki, mo ka kala vou. I le au ngā o fau kuanga se fiau lea. Ai sau au mai. Le mea ka o le kai vai. O le mea ka o le kai vai sa whai e sa ngā vau. I aso ia. Son. Kusa o mea ngā o lewa wha mangaku me lo mafau fau. E le ki o fwe afa me o kako mea singa. O lewa si a mangi. A o le whaiki au le ngei, o le pākele le ngei. O le si a mangi e ngoi a pākele ala paki. A o ia lea, e kele i o kai vai e ofo ngai whaiki au lea. A o wha ngofo ngai le whangal vai kainu ia. O le makua e fiu e ke sasa vau le kai vai. E umalo malosi. A o le lala vai kuku le lea whaiki au. Maula langa paipa, makikilo mai whamai. E maa naia. Leo langa wha Sāmoa, e le aingi kupe alu e whakaunga le ngaisi. Mali. Vau ngā mea sa whai, e ngofo male whaifi au mea ngā kai vai. I o lau ngā whasoa kupe o le anga le waka koe mamakuai. E mo o whaifi au, leo mai o whaifi au mai whafu. A o le awhionga pākera o le whaifi au mai siamangi. Ia o le ngāla o whasoa aku. Ia maanga ia fo i le breakfast a le uso. Manuia la vale atua en albenga le ya so ya o no fato ya se foi le au nanga ya fa tai ya albenga ya so after ya tu fa so ba tu firtinalia na fa matu tu fine ana onor tatu taimi le wa se ai se mertat por kalamon atal tao moni boli le nga fa tai tu fa wa tatu fa so taimi ai ma ne ye yo tatu fa so mai la vele mai o tatu telefoni tu le van Tele yo mea tā waia ai na ma fo mai ono tātu tatanoi tātu tū o anga o mea sina mea tō tino lai teu o isiamani. O isia tonu uia na tātu wawai o Switzerland. Ia, Switzerland fo ila iai tātu. Lai ia o wanga fo ia i Sāmoa. O wanga fo ia o mea whaingaluenga wale tā ino o tatau. O te ofo le o mea Sāmoa lai teu o ia ka tino ola. E ofo tūlulo o waa Sāmoa. Ia o lata ia lata talo. Mai maa ue pe a mawhai ona tue. Wha fo i mai i Sāmoa tātou mea tō tino i. Tue whai mea alofo mai atinu i ana pūlea tātou. A alo le nā. Ia, tau vai fo i lele si awala wai o Shamani fo i tātou fo i tala wha so pito. Moni. E o New Zealand fo i e le sao New Zealand tala wha so pito Sāmoa i li tūtō tasi. Whanga umana, ia ua iei fo i so tanga whale ainga pe ona. Tau oi tasi matu fue ia o tsunga ale i lua lewa tau tino mai o leo e su e pe po whila tau pito siaman. Ia ai o wahanga nao tātou o langa Sāmoa. Moni, tele fo i wahenga o lo i taile tātou whale mataanga le te papa. Te papa. O lo iei fo i mea sina ma mea tō tino fo i o tātou atunu o lo o te winai. Ia, ma le tele i o le tātou whale tusi, National Library, ona mai moa i ni ata o mai aso ana moa. Ia mane foi de rope te loa tu stanga to ainga. Ai le o mai moa i ai manai mai to nunga ta po kalamer ata tai au. Nei tai au o 1 minute te ai se fulu. On por kalamer molio leva fa le kanga nei foi tai au li tula sumartasi o ne ngalo tula sumalua e va poponga tatu telefon tatu tala mai Sāmoa. O li tula lua tau nunga tatu por kalamer fa fianga si firoi mai li tula se fuma lua nga ia tu li tula lua. Ia wane misi tātou por kalami. Ia whaftai atu i lātou umalava. Ia mo le wha so mātou o whira nei tai au. Ia ua ta lava le le tai au tu whina anlai wha so tātou tunu. Ia o tā mea o ngalea lias. Oi oi. E se mwhaiwhai tu wha atasi se taimi ia. Ai toi awina atu. I se taimi o iluma po se aso iluma. Ioe, ia ai ono tātou taimi wha malurua tu tātou tunu. Se upo stala se ngana o le tau tamali iwa. Pa o papa i lau whaafonga mai wha ma ngalo ma tau tua lewe tal proklaman atar tai au. Ma ngalo tātou tau tua. Ia e ma futa mai pea proklame i o lea so si fonga lau mua. Ia manu te leina ngā luenga o whea matiute.
ia lo fe ngai mar tātou tunu, ia mau mai pel whaafonga ngar tātou tunu tau tuar si whonga laumua I Wellington e sina ia, Richard Parker tau lunga tau tuar si whonga laumua nei tai au. Ai po ole a ele mafuanga wata le soe fuanga le atunu lo changi mai ala tai usio tamalo chalinga fear follow so see ufofonga say ma way lo vai vai alawa ete fateme teme ba mama le lau chile olo o tau fatso alota la wele ele fear Sāmoa au tau mawhane I soloa o la wala wiloa wa so ai le la lo langi ato a o si fa I leve to ai le moa ma le miti le patua moa Masina ia I teu le mea atoa Ama fau ia soanu I naitua wa mava le tau mawhainga pela ea e lava singanu le whiringa ma le alufa I a Sāmoa ne I polonga va ailo whaavai o le suafa o yewa fear Sāmoa au tau mawhane I soloa o la wala wiloa wa so ai le la langi ato a o si wha I leve to ai le moa Male miti le patua moa Masina ia e teu le mea atoa
masina ia e teu teua le mea ato.
Tangisia fo ila ulu o se va ia ngoto. Luas fulu minuti leu te daily to lie se fulu. Fa o pe fa fifianga su fifiloi. Por kala me fale ngang on bolio le amba ni tula sumatasi. Ave ele leva no e mole tuen fa tai. Ya o nanga o la winner ta to later se fo lo bol New Zealand air. Tangan we o se fo malo luina New Zealand. E tangan we o a New Zealand. Le matanga luenga leo, matanga luenga tangata tapoto le Pasifika, the University of Victoria, Malepule ga no o Porirua, ia o nisi ne matanga luenga ma unanga, ia o lo ila o lango, ma fatu pina foi, nisi vai nga o tautua si fongo lo mua. Manu e tele le yaso faftaine ma futamai tatu tunu, tautua si fongo lo mua, Sāmoa Capital Radio. Ua motu si ala ufa asolo, ele faya so ulo to ae alo ita ile fa alongo. Awewe tali, so ia ete fa ano olo ua lo fale na dia ua eilo. Ta silua tolu fale alofa, ai lima ila ua fionga, ua la vea io umama ba utotonga. Awewe tali, so ia ete fa ano olo ua lo fale na dia ua eilo. Ta silua tolu fale alofa, ai lima ila ua fionga, ua la vea io umama ma utotonga. Le mafua angale ne wailoa, o le tanga le tatangi Sāmoa, o le malanga ateine to alua na fe au si mai fiti ile basaloloa. Na la au mai ai o le atoa, masia la pese tutuma, fai mai e tata o fafine ai
tama ua taatia, o le tufunga lea ua amatalia. Talofa ua tangi awewe, ua o te solo o le au tapulu tele. Sole ya eloto tele, o le ta alonga faa tamatane. E ui lava ina tinga tele, ai muli ane ua e fefete. O atunu umale Pasifika, wasili Sāmoa le uta ua. O le songa imiti wa savali vali mai, ua fe ila fi mai ona faila. O aso ai fo muli alia, atu aloha selu laufa. O le singa no pea uluta, ua ova ile vasa lao. Ai ua ova ile vasa lao. Sāmoa ina ia pule he matai. Aua olo na sua faua vaerua iai. Tauna na fua le tetea, ai mani no lava o le mata o le vai. O le a ano moni ua le toi ai ni matai.
si o mia o e a feai o le paradise o e Samoa te mita mita ai o le nu o toa e te tau leiloa o te te ufatu pea o lo ingoa o le tanga vai o maui lonely mane te iwa lelea Siva fia fia
Sāmoa e o te alofa te lei a te oe. E mita mita lo uanganga i a te oe. Tigana o malanga i a tono papalangi. E le kalo mai Sāmoa i nana masani. E maua fua tama whai ulu whima parusami. Wasina ia e ina ia i. O tangata uma e whe alofani. E alofa fua iso o se tasi. Le tio amori mau mai le tasi tusitala. O samo le penina o le ne masa. Sāmoa e o te alofa te lei a te oe. E mita mita lo uanganga i a te oe. Me ana mawhai o na opule i le lalonani. Manu ua sui Sāmoa i lana masani. O mea umalava e whaia le whenango lango mai. Loto alofa matalia so o se tasi. Tumauia i le tufa a Sāmoa moni. E mawhaia i mea uma i le whaamaoni. Sauna ia sauia, ia oe i pangatia. I lo fuli
tua isi o anganu umanaya Le anganu usili Sāmoa ia tunu una O le fia fia ma le whaalo alo i tangata Ai whai vai o le wha Sāmoa e le ana Ai ngalo ia o e ua si ia i lo tūlanga Tūmauia i le tūwha Sāmoa moni E mawhai ai mea uma i le wha maoni Saula ia sauia Ia oe i pangatia I lo fuli tua isi o anganu umanaia I lo fuli tua isi o anganu umanaia Sāmoa ola upesili O olea e a sautari E moni lava whai ngō fie O mea e a lelo tomanie E te whiu sa ili solo Se mea e mali e no loto E lalo langi mata ngō fie O le aina mawele lo tomanie Pangala wale whai ngata O na whaamani e ina E te whiu sa ili solo Se mea e mali e ai no loto Te lalo langi mata ngō fie O le aina mawele lo tō malie Pangala wale whai ngata O na whaamani e ina E te whiu sa ili solo Se mea e mali e ai no loto Te lalo langi mata ngō fie O le aina mawele lo tō malie Te lalo langi mata ngō fie O le aina mawele lo tō malie No atulu ua Sāmoa Wala wiloa I le nasa noa No wanganu malo Whaavae le apua mautu Ua mawae atuli se tausanga O tu mau mea lo wangavaa Se isa asa mai la ufesa siva Sāmoa Sāmoa lava Tau silelei ai awale pātamala O au tumau, anga au tumau Ei
little lower if in my own love ile vai pe o upu le muanga na se ilunga ete mo ilo fala pe malulu te mo e mafana fana pe o fea ole nei la langi te au mawai te mana tua lo te no moni se ilunga e te toe fo i mai i le lau ele na fo i mai ele tua fai mo tofi oe Sāmoa Sāmoa ele ngalo tu oe o oe la upeni na tau tele o le tomai na tu umutu mai o le ponga yo lo uata mai o te whaafetai o au tu manai au anga whaalo alo so o se tangata lea leo lo umita Penina oil le Pacifica lo whaavai ia tūmau lauanga nuu ia uumau ia whaavavau Ia Sāmoa la tunu pelo le ua toe 5 minuto toe ne ora tala lui tu lai sumartasi ro ta pera mai por kalame fa le nganga o moli o le ava o por kalame umaia ona wina atu la te fa fonga le tatu tunu ili tulai sumartasi ta pena ina le sunga le faithia utoina Reverend Malaki Moiava o le kalesia fa puton Cristiano America Sāmoa i wainu i mata i tau nei li tulai sumartasi o le tu fa fongai i le fui por klame fa le nganga o le umaia o le tuina atu nungo le tatu le tio ia pespesenga nei mai lau fai pese le fa kasa ululoa ia masi usenga ia tala tu le tatu por klame o moli o le ava i le nei tae au whamunu e tele le tua, ia, i le whaafoma le pōrkalame nei, o le moli o le ama.
Au te mua I whatalofa atu fo I le tā whatolo pa I o lau whaafonga anga Sāmoa I le nei fo I tai au fau. Ia whale tua e ale fionga I Elisea, fionga I Patele, ia whape fo I sunga I tue ina. E malpa I o lau whai ngā ruenga tutofi a lea tua I lea whata whaitaulanga ma lea whata whaitaulanga. E whape fo I upa ia whale māloa e ale fio fo I te mao le tunu o le fionga le komisinsili. Ia le asi papali I skelen male masiofo. Ia fo I leo kabineta male whainga māloa Sāmoa. Ia te nane upa ia whale atunu. Tupu matamali ima tūla toa pōna o le atunu. Whātalo whātu le whaipol kalame le nei fuitai au. I le suafa manu mālo lo tātou li I o Jesu Keriso. Ia, vi ia le atua. Au lia fo le nei aso mua. O le nei fo I masina tātou savalinga whale tausanga. Ia mai se fo le tātou savalinga whale nganga. Ara o teiteina I tātou e ala I te talo. Tātou ifo ma te talo I le tua. Na ngona lava e o tangata le nganga o le whaafitai. Ma le nganga o le whamalo. Wā ua mātou tangata ola I lau alofa. O maua fo I le aso fou ma e whangu mai whai ngā mālo longa o le pō ualu. Ma e whātu mawina le māna vaola I le tangata. E o mafua I fo ina mātou wheloa I langi mai le nei fui tai au e ala I le nei fo I pol kalame e whale nganga. Mātou te ioe e leo lang te sia le ala whai mai au tangata. E wā o malalavaia ma pōpua ngā. E mātou te lei loa po o wheo ta oto ai. E vi ia pēr la o whio I le tala le lei. Wha pēr o na whaingo whie ai o na mātou te lia le pai mai. O whainga tā o le nei ola o lo o mātou ola ina. Le awa noa wha auro o mātou maua I le nei tai au e ala I le ala leo. E vi ia lava la o whio. A wā e le I whaingo whie foi. Lona tau wasa ina mai o le nei le tio. E maise o le nei ala leo o mātou pātiputia. E vi ia lava la o whio te mā I le ano noa I o me alofa. E a o mawhai e pēo na mātou wola fia. A o le mātou luai wala au le nei tai au. E a whio mai e ala I le angang pa ia. E te sa pena pae nea ina le wha asoa alo o tino. O le nganga mau o lunga lava. E sanga maua pēa ni whi au tā ua o le mātou wola whale nganga. Mātou te savalia ai ma tau I via ai. Ni le whaingo fie o le ala tanu lea te oto mai o mātou luma. Ai alo mātou wola whale whātua tua. Ia, so soani le wha soa le nei tai au e manui ai me uma o le mātou te talo lea. Ia latu ia Jesu le li I ma le whaola. O mātou wole atua nei. Amen. Ia, o le a o whaita wina le tātou tu filfilia o le nei tai au. O mai e se tātou whasoa whale nganga. Ia fo il tātou wholaunga I pe o na tātou sāwa wali ai. O filfilia le tusia Kalatia. Ai a mata mai upu whaita wina o le nei tai au. Mai le whai upu e sfulutasi o le mata upu e ono le tusi le a Kalatia. Ono le mata upu le tusi e Kalatia. Whai upu e sfulutasi le ala a matai le whaitau whangata mai. E le whai upu e se fulu ma le walu. Ia, whaafonga maia. Ia fionga pa ia alo tātou utua.
Whaauta i le te tele o matai tusi wa o tusi atuai ia te o tau i loo lava lima. O i lātou uma o e fia tau le leia e tangata, lātou te whaatau anau ia perito meina o tau. O nā o le nei, ina nei whaasa wa ina i lātou ona o le sātauro o Keriso. A wafo o i lātou o e ua perito meina, lātou te le ana i le tū la fono. Ai peita i lātou te loto ina perito meina o tau, ina ia lātou mita ai o tau tino. A oa, a wane ia o mita i se mea, tau lava o le sātauro o lo tātou o li o Iesu Keriso, o whasa tauro i nai le lalolangi i āteau o au foi le lalolangi. A wā e lea o ngā le peritome po le peritome ina. Tau lava ina ia toi whaia i fau. O i lātou uma foi o e sa vali whaati tau i le neimata upu. E ate i lātou le manuia ma le lofa. Ia iai foi le isara elu o le atua. E amata i ona ponei, a ole toi whaalave se tasi a te au. A wā o au, o te tau ave wha i longa o le li o Iesu i lau nei tino. E au soe, ia iai, i o tau ngang ia te au tau ria nganga lofa tu noa o lo tātou li o Iesu Keriso. Amen. O fionga pa ia le tua ua whetalai mai ai mo i tātou le nei tai au ina ia whaia fo i ai la tātou whaasoa whaleanga ia ni whiau tāua mo le nei fo i aso ma leanga i luma o lo tātou ola whaleanga. Te manatu o lea o le la ungat. Ia, aua al tātou por kalame lava le whasoa. E si teimi muli, ia, ona matu foi lea o sau whasoa. Ao se au ala lava e mātango fie mawhai ei ona tau titala le tātou mata upu ma maua mai e foi ni whasoa. Ia, o manatu ai nai fisili e tolu. Ina ia tātou mana tunatu iai. Mai e foi sau whaasoa mo le nei tai au ma mawai se vi inga o le atua. O le pesili mua. Ai se a ua whai eile sa tauro ke riso ma mitanga o le apostolo. Ai se a ua whai eile sa tauro ke riso ma mitanga o le apostolo. Ia, awai, o le sa tauroa ia, o se mea e wha tausua ia le iuteia, ia, o le valea fo i le eleni. Ia, o se mea vai fo i mamatanga e tū manga wha Roma. Pei o atu nuu ti tele ia vai tau. A lea ua sau noa manino le apostolo. Ia ua whai lea mea vai ma lea mea tau suai e mai se foi o le valea. Ua e whai ma maona mitamitanga. O le fisile lua. O lo atangia mai sinei vaenga la ititin tātou whaitau wina. Le tūlanga lai e awhiai le kalesia i kaltia. Ia, mana e fo i pia au mai e sau whasoa le ai fo, ia, e mawatu stay muli. Ia, ma le fasili la lonu tolu. Ona e fōlinga lava o le sa tauro lea e tau tuli le nei tae au. A whai la ua e manino matatou manino i le mafua anga lea na mafua ayo na mita paulo le satauru.
O lea la sau whaalanginga, whaaleanganga e tau whaalangi e le sa tauro lea ina ia atili ai ona tātou malama i lona mātanga o fie malona tāu. O lea sau whaalanginga whaaleanganga mō le sa tauro lea. Ia, o nai fesili nai tolu. Ia, i fo inisi vaenga o le tusi na whaitau e te fia whaasoa mai ai. Ia, e le tau fia lava lea vaenga i pea ona o talanoa. Ia, o le tātou whaasoa, whetu whai. Ia, e le ia sisi o i tātou e ato toa. Ia, tātou te whalangolango i le mana o le tātou li. Ia, ina ia, whai ona malama. Tātou mtau po nei tai au. Ia, ala ta mais tātou pes. Ia, ai tau whātali te liatu le tātou whaasoa. Nei tai au whaafitai. Ia, lewa e tātou wala au lunga le leina, ia whātalo whātu I lau sunga I ulai. Whātalo whātu I lau sunga I whawhengai taulangi. Nā lofa. Sa nia le tātou pokalame nei tae au mā lor soi fua. Au, langi mā. Ia. O le asi, amatu foi se foi upo manatu e whamalo se nei tae au. Ia, saano ia. E o le foi upo e sformal whae pe o na a mai le apostolo Paulo au ane o mita I se mea tau lava lo sa taro tato ali o Jesu Keriso o ia o whasa taro ina ila langi a tau o fo ila langi ia o se foi upo e manino le lei ai lo tato tato nunga whato tua ala lo tato ali o Jesu Keriso e pe o na tato iai nei vai tau o tato soifuanga ile famalo se l'apostolo se me tau tele fo ile mo se lui tau fo ile mo tato awa e pe
o se me masani foi ona umana tuna tu e mo o vava ai e le nga no o fa pe o tali ni Yesu Kristo e ve mali in faola ai malo sia o le tua ya o pepelo ali o se vai nga le o te mana tu ai e tau ona fata o nya foi il fa malo se la apostolo pe ona o mai au ane i o mita se mea tau lava o le sa tauro o le tātou ali o Yesu Kristo. O ia o whasa toru nei lalang o vaenga i o le whamaro se la apostolo i le ekalesia lea i kaltia. Ai o le angangala i o le tae au pe o le whamaro si la apostolo. E o le whamalo si fo i le mo i tātou. E tu sa malo tātou whātua tua i le atua soifua. E la tu lo tātou ali o Yesu Kristo. O ai pe o na ia whamalo si mai le telo an tusi. Ai pe tai mātou te tau talatu. I le poto le atua. I le upulilo sa nātia. E pe o na ia au mai e le nei whamalo si mo i tātou. E ala ia fiongo pa ia le atua. O le ile upulilo le tua sana tio Yesu Kristo le. E pe ona mo le mau Yohane, sai le tua le upu le tua foi le upu. O le upu na to fia le tua na moana lava. Ina ia tātou manui ai. O le le si vanga tāua le o le tātou whamaro si nei tāiao. Aua whali a mai a mea le tua. Ia i tātou ele nganga i mea uma. Ie fatua tua ia te ia, e alatu i le ri o le ola. Wa tātou mamala mai le olanga whare tangata. E whamatalaina ia mea whare tangata, i le anganga o le tangata, o lo i to tonu ia te ia. E whapea foi ona le iloa e se tasi mea le tua, o na o le anganga o le tua, o le mea lea, o mawai e tātou, e le o le anganga o le neila langi, po o le tangata, a o le nganga mai le tua. Ina ia tātou i loa mea ua fua i fua ina mai e le tua ia i tātou. O le upu po o fionga pa ia le tua. Ua tātou whaita wina ma o awina mai e le nganga pa ia. A wai whamatala ina mea whale nganga i upu whale nganga. A wapo ai wana i loa le finangalo le li na te awa awina atu. Pe a whai wa tātou maua le finangalo ke riso. O stai whamaoni ma whaile a mea tonu e manui ai mea uma tātou te whaia tu sa male au au ina o le finangalo le tua e le fisoso ane mai alona ranga paia taito lua ina ai tātou le aso ma le aso lo tau so e fua ma samato uola ia manui a tele nei tae au ila usunga le whawhengainga ma le whawawina o le tātou mta upu so e fua. Ano, whawhitai lava lau sunga ulai mo le whasoa nei tae au. Ia lava le atua wha manui atu le atua e lau songa male ainga whaftai ia wha manatu atu tātou telefoni le 12 luo whatasi 12 luo whalua pe au nau tau mwhai atu i le fesili ia le fesili mua o le Sātauro o le Sātauro ai sea o mita ai paulo i le Sātauro. E pea no tau mwhai atu. A o le Sātauro. O se mea wha tau suai ai le iuteia. O se mea o le valea lea i le eleni. A o se mea sili leo na vai i le Roma. Wha tau nuina ia la tu wha salanga matanga e wha Sātauro tangata. A lea e whai mai la apostolo. E mita ai. A longa e se so tātou e fia mita e se to i lalo. Ia ma se le ma le tūlanga o le valea ma mea whapena. Ia lala fisilina e tau tuturi atu. Ia ma isi tātou fisilina e lalo e lua. Ia a whai o tātou malama e le tūlanga lea ua hala i ma mafuai o na mita paulo. Ia o tātou mita whaatasi fo i la. O na le ala se whaalanginga le lei mai lunga o lo malama anga le Sātauro e
whaalangi ai le sa tauro lea. Ta atele i o le mau whaalanginga i e masani ona o wa ai ai mo whaita wai e ona atangi e le tele o wa inga ese nei fo so fuanga o le sunga ya neuri e alo ava no nei fatalo fatu fai po kalame mali atu pe a fai se fa le onga o tu suafa ya sa no mai malo so fue lo sunga va fenga ngai kai au ya ya manuia makango fien ka upo ai por sia mani ngai kai au ya ke ngo foi le fa umi foi ai kaunga baku se manga ko ngai fa longo kun ma ngai yon ka upo por sia lo sunga va fenga nga ya no ya yo le fesili le va pe le sa tauro wa ya sa tauro le mika ia le apostolo le paulo yo sa ubia la ngonga ia i fa kangaka fa le anga ngai yo po lo ye lo ayo le ya ngal sa tauro yesu anga le ai le sa tauro le ta tu te le to mo wo so ta inga le mon feta lai me ta to li fa le la pa fa ide le ta tu te fe so ta ye mo le ta to tu el langio le sa tauro le o yesu wa ia mo le simio o le tangata le o paulo se tasino tangata romba tauta ua se tangata foi nao no po se tangata e ino le swafa le o yesu ali ai peta iane ino ua fafesa nga i paulo ma le nganga le tuamba ino ua faali e yesu o i mea sa ilo e paulo o yele ai ala se si me silia tu na ilo le sa tauro yesu po le swafa ne o yesu pero la uvia i loana ia i le ta ua le sa tauro ma le ta ua fol nei apostol i le tonu e tuspa ia mafuanga le wa fai e ia le saunoanga ali nei fai apostol e le ai ase si me silio na mita iai ua na o le sa tauro a yesu pe o la fa so atuna ne tai au i la sunga fa fe ngai ngai tu sai man ta pune tai au alo fa stai fa so mai neuri o le o pumana ia le o fa longo tu ai mas foi fa fonga o le sa tauro e ala ona ta wa ya paulo o le fai so ta ai le tangata i le langi e vai le mana i o le fo i ya fa stai mo le fa soa fa manui atu le tua e la sunga ma le ainga foi ya no falo ole tu sia ia le a paulo i kalatia kalatia ia o pia on silafia o se tasi o i tu malo le malo roma te mia ia ua malo si foi roma la to o tau mawai atu ia e leni ma ua tu lai mai ia ole o kalatia la ia ole la vea i lalo o whalanginga vo i lea o kalesia nu ese ia i asia i titi lea tusi ia i le apostolo pe ia ona sila fia fo i ia lewa ia i leisi tātou sui lunga o le leina whātalo whātu lau sunga e noka a lo le langi mamama le soifua manuia Malolo. ia Ia sauna mai kalo fala me lau sunga fa fenga sa malo foi i kai au i langi mama soifua maua tai fa pena lava ia kai le o matango fe o tato ta upu le foi tai au i fa lo wat ia e fa o mi foi la so manatu paula vale manatu fa lo atu tu se pisidi tolu pe ne ia sauna ta o foi le tai au ai sa na fa na mita ia paulo i sa tolo ia pualo manatu o i wo le paulo le ale faultanga o i faultanga pesi fidi o la no lo tu kalatia ia man to foi pe an si fia o
mona launga polo ta o tu pomoni kaltia fo et polo licento fo etu. O ese no fai kaltia. Mai la fontalanga. Polo o to kaltia valea. O in tau tuol ne upu ya tau tau umonta o te teo lumon. O mela na lo tupu kaltia. O umonta o te polo whautanga e ale sa tau. A ese no te talia e la tau. Ile mala filon tolu la. O la se whalanginga. E te tau tatu a veina e sa tau. E lua la ia. Me o te manatu au iai. Mua. O le whaulatanga o e mao. O rona lua. O le ala i le whaulatanga. Ma le o le whamau. Ia e manu i tela wal tatu po kai mani fo i tai ao. Wal te kila i whamia fo lo sunga e masioli. A ofisa. Tai lava. Malo lava le whasoa noka. Alo le whasoa. Le o mau atu fo e le atu luu le whafonga anga le. Le lau whasoa mai fisili e tolu e pe ona vatu. Ala o le whaolatanga o le mafuanga lea o na mita i paulo le sa taulo lea ua sa noa o le ala o le whaolatanga. O le mea o lo tupu i kalatia lea e te sa noa ai o va lea kalatia. O vave na li liu ese kalatia. O le whalanginga lena e au mai. O le ala o le whaolatanga. Ale ala i le ola e whaavavau. Na winga la a wha upo e pe o le mele o te mana o ai po le ala whaalanginga o le sa tauro na whapele. O le sa tauro o le whaalatanga. Sa tauro o le whaalatanga. Sa tauro o le ola e whaavavau. Malo lawa whaasoa e langa leo wai e le statou e a sauno mai whatalo whatu ala. Ya. Hata alo fatu. Ya lo fai la sugar va tenga. Va tai foi mole no join mai. Ya sauno ia. Ona ole matenga o fia o mata opo. Wa langona ai foi fia. Fa la tatu foi nei tu la fia fa li foi sin langona ai tu sai mal fa skeli. Ya. Sauno ia. Ole mitanga ole apostolo Paulo i lo lava langona. O mataria for ia Paulo ngata sam trafing ta tele on tele ile tua. Ale. O ia foi ngata sa wai tono e kalesia. O kalesia umbalava sa muli mital tono ia Yesu Kristo. O ia lava lena na loatu la o te ngata nei ma ave le fale poi wa sa le fi fa longo I fo lon te ngata I le ngo o Yesu ai pe tai ina ua tre lo o ia ma le nganga pa I o le li o ina li ua I matali tono ia le loto o Paulo o le tua o Yesu Kristo o le ola le o te ngata lava. O ia foi na fio mai faola ina le lalolangi. Wa ane le aile maliu le o Yesu I lunga le sa tauro. E le mawhainto e foi ia Paulo I se o langa le lei. O le maliu foi Yesu Kristo le o whafta iai. O mawai le avanoa te ngata e toi foi atua I le atua. Wa ele se me to fain to fo I to ngata I lumo le to wa ngata wa sala la vai per tato foi tau ma la fo I le tosele kinesi I lona mata pu ono al fai pu lima fai mai wa si la fia I ova wa sala ngata o malama o malatu o ma fa wi fo yo la to loto o na ona leanga ia so malava ai fe me fai pu lima o sala mo foi over ina ua fai e le tangata I le lalolangi le la wana foi lama toi tepa ia Paulo I le whawhelo inga ia o ia le ngang pa ia o tali tono Paulo ana le ai sa tauro le malio Yesu e le mwhai toi whaola ina tangata wa o tangata wanga sala lawa tangata ia ole ta pena tato falo mo foi ai
o le totongi o le angasala o le oti. A uma fai o le toi whaola ni ina le tangata, ona o le maliu o Iesu Kiriso. Le fo ila ina wa o Iesu I lunga sa te olo fai mai o ia, wa uma, wa tau no. O le manatu tele la ina ia I o le marifie fianga le o le apostolo. O le maliu o Iesu. O le maliu o Iesu le o toi fo iai o ia. I se ava noa o tu ina mai e le atua e to whaola ina ai o ia e le ngata I le ola o le ola nei. A o le ola wha le nganga fo I ua maua e ia. O sa o tu ai o ia I le malo le. O le manatu le ia I tusa malta sa tauro. Ia mai mantua fo le karisia pe on sa no se tasi. O le karisia nei kaltia o tangata o ang sala. Faitaanga ma mulua ma fai omo o tulanga nei le fi el tasoli le foi wa o ya tu le apostolum fai atu o to tangata vale ai o lona winga le o fa pula to fa mal matu e Paulo o le sa taulo o le la au le o le fa o tanga o tau no tangata ona ole maliu Iesu Kristo. Io la fa opunga iai I le lao. Ole sataulo. Ole la au le ola. Ia ole fa so atu nei tu la I le sunga e manuia fo nga luanga toi ole aso. Alo fa stai. Ia le vo mani no atu la fa so a mi se ale. Ole fasili en tu atu. Ia fa stai so le mai fa stai fa so. Ia si e si teimi on toe tala noa le iai le anga le fo ua whaatali mai le si tātou sui le lunga tātou leina ia whaatalo whaatu asa ia whakara whakulau sunga whawhia ngai ngai am kau ngai kai au langi mama me si fo mnuia lui kau el whako kua kakaka ola ia mongi lava ia ola ukali ile fesiri mua winga ile fia o Paulo ile sakau e kau fia Paulo sakau mo e pesa ngola sunga fa fia ngai e makanga va inga kanga e mo e makanga va inga kanga la langi e makango fia sira fanga le akua e lo ngal o alen ka ko ilo ko lu se lo ngal ala lang fia Paulo ko ile sakau awar sakau lo le nga mawai el kangakalanga mali anga mai le akua awanga le mali u sum ko kuele mau el kangakaola no ka mali anga mai le akua le nga lenga fia Paulo ma le kala I ngalo le akua sa kauro fo le wa so ka e mo ese fa le kalkong ola ukalinga ile awane penga sira fia fo ale fo I kongre yange le kalo Iesu long kamai wa I melong kamali anga malonga I kangaka ya I ka ko la langi wa o ka ko ngi la langi wa I lo ai la langi mamalo long kaba le ko ya lo la u kali le fa lu penga le sako au ya awalu pe al fa le anga sako lo le sako lo le fa kanga lo ya sako lo fa kanga awar ko kumang malo farkanga muka como vai se ola fo ia la kalinga e manguia la valo lo fas lo por kala menenge ya kai la vale fa so mai asa dai fa manuia fo le tua manuia le tua ole fa so le astuino oi o le na mo ato ala aftai mole fa soa leua po e tua lau fa soa o le fesili mua ai se ai mita ai Paulo ile sa taulo a leua e fai mai o tau nuu ai le faola tanga ma le ngā luenga faola tātuli tau nuu lunga o sa tau ma lo fa aftai le fa soa ia a le la au le ola le te sau noai ia ma na ia fo le fa langinga na o sa tau lo la le ola ia
Whaftai whasoa langa le o ilunga langi i tātou pōkalami. Ea whatalo whatu langi. Whatalo whatu lau sunga whawhianga inga nei tae au. Ia. Ma lole so i fua malangi mamai. Ma lele mata upu. Pena ina fo. Ia, fia whai atu fo isinga whaasua tatu mata upu. Ole siri mua mua. Ole ale mea na mita ai. Pauro sa, oi, ia, sa tauro a. Ia, olea. Ia, ole mea mua mua lava mita pauro sa tauro. Awa for sa tauro na awala mai tatu whautanga a. Na maliwa Yesu ilungo le sa tauro. E wha umatia tato anga sala I tato maua le ola pa avaulo o tato wha moe moe atu iai. Ole o sia utali ngā mua o le si vaenga. Ole la fole se fesili wha moe moe la vara o sua. Ole fesili nā luna lua. Ole ale mele tupu I kalatia. Ia, pēra ole mele o tupu I kalatia. Ua o ese kalatia maile mea sa rua I lato iai a. Yeah. Wa ese wa vavena o ese mai whaatutuanga lea sa o ina ia lato o le mafua anga na o mea na tupu I kalatia. A o le mea muli o le whaalanginga, o le asa whaalanginga whaaleanganga o le sa tauro na ua e malama le lei. Ma e mita fo I lo sui whaaleanganga I le sa tau. O la u loa ile sātauro. Ana lea ile sātauro le tato whaotanga a. O le tato walalala na ile whaotanga o le sātauro. Wa o le sātauro lea na maliwa ile tato whaola ma. Ma tato maua ile whaola tanga leo tato iai nei. Wa ana le maliu Yesu lungo sātauro. Leo whai mai ai o le sātauro o mea valea lea. A o le tangata e whaatua tua ma a mtalitonu. Ia o tangata nai e whaola ina. Yeah. O le si fo I mea fo I lea, le fa mai ai. Fa mai ia, awane I fo I ne I wha pala I le ami o le lei. Awa ona po, e sele mai ai, pe a whai. E le wha vai a. Yeah. Nā le tatou te ai, awane I tatu wha vai I le ami o le lei. Wa tasi nā mea a tatou le ami o le lei. Ia, e le maua tatou le, ne taunu unga le tatou iai. Ia o se o wha aso atu nā wha tau wa ania tae a wha manuia te lau sunga wha whea ngainga. Yeah. Ento wha aso I fua. Ia, wha fitai lava langi mo le wha soa, wha manuia atu foi le atua. Nga le ua ilunga le stato sui ilunga le. Ia, wha talo whatu lau sunga lua po. Alo, soi fua manuia. O te wha talo whatu mlau wha lalo. Ia, sauna ia. O manatu o le abatu, o manatu a rua po ia. Ia, lelei. Pa manuru o tuai. O le tasi nei o tusi ngā paulo. O te manatu o tai se seina ai tangata kerisiano. Lelei. Ma o te lei loa po le mafu anga wala, ine whaabu whaapea apostolo le tusi nei, whaapea. E le ase me sinene mitai, nā ar sātau lo akarisu. Rumangala o tala o tai se paulo tangata kerisiano. Wa whaatau e paulo le sātau. Ai, o le sātau lo e tau e Yesu. Tulo. O te lei loa po se ainga sa ta fo se la tua fi fa ma fa na nafia. Pe a fai. Ele fa nga ina sa tau ra le tau e Yesu. E tu tau e fo se spanta. Wa fa ta u sa tau. Ai le fa ta u ina le tangata na tau le sa tau. Alo. Ya tia oia. Ele aia masina o paus. Pasi fa palawa. E mau le sa tau. Ai bananga le na tau sa tau. O ia na mau ai la o fa ora. Alo mi lo matu le to fet. O fa longo lo tanga te rupule po. Tau la versato. O na gole me fea mo el sa tau. Ai vai au kilangi le. Sio presenta la ngai o ta. E se alo ai ale ste malo mamor sa tau. Ai le winga na tatu te le ola le sa tau tau isu. Ai tatu te ola. Ile tangata na tau le sa tau. Manu ia laso. Alo, whaftai le whasol upo, ma le whal whasol le i tae au. Ia, pe o le nganga na o fisili, pe aisea mita ai paulo le sa tauro. Ia le alawa e maua mai le isi wae ngā sili le ntaua. E mita paulo le sa tauro. Ia, ona o le na tau ai le sa tauro lea. Pe ala on sa urua mai hui nisi. O ia la wala lea. Na whaatino ina ma tau nuu iai le tātou le whaola tanga ma le whaamanga longa o le lalolangi.
Ia pe o le foi la mana yala o so tanga le. Pe o le fasili ai se ai mita ai Paulo. Ia mita Paulo le sa tauro ona o le na tau lunga le sa tauro. O Yesu le na ia fatino ina. Ia le tūlanga o le whaarotanga. Ai pise I o lai na tau whai Paulo. E tau wha matala ma tau te tūlanga le pino tau mua le anga o le sa tauro. Ia e whaapea tangata. Ia le almea la tātou. Le a tātou te tonu ai a Yesu alen tau le mea matanga o le mea vai ma le whaarumaina. E o le mea fui whaatau suai ai. Ia le ala lea o lea e tau tuli atu ai le sa tauro lea. Ia leo a sa uno lisi ta ua lea. Haftai whaasoa lupo mani le aso o Timoteo. Palon soi fua le sunga I whakangai. Ia whaapena e vo. O whakaia mo le tau. O le au ke fia kalangoa ku mua ia Yesu. Nenei. O le taunoanga Yesu nga ua te loa I maonga au so. A iei se si o ko e muli mai ia ke au. Sau ia ke au mo fia muli mai. A mo ia longa sakau. Muli mai lea. Ia de. O winga la taunoanga Yesu. Iso se kai ia whaenga pei fo o peten. De. Ioi. O le kala Yesu ia peken whawhanga la ulafu mambo. O le anganga mongi o le sakau le kau kala le apostol. E le o winga o le sakau le la au mea. Ai o le lalolangi. Pei a ongo whai kala kusi. O ke ngofo le lalolangi. Ai le o ngiou o le lalolangi. Ia o kako malo fau dea. E se le sakau le mga o Yesu kau kia mo. Alu ese la mo mea umo marku ngau o le lalolangi. A kako ese marku ngau o le lalolangi. Kako te whaia whina ngalo re ni. I le bea ngaka iru kako mwhai. Ia wai whamsingo inga kako ele a kua I mea tau te lino. Ai whamsingo inga kako ele a kua I mea o kako wa. Pea la lea o ke le mwhai anga o kapea I lau sunga e lea o ngāre sau noa ngātou. O ke whawhikai I le whaala e au mai e pau. E au ngāre sa kaudo. O le au ngā o le whai mai e pau. Whamangaku sa kaudo. O ngā o I ngā kongu la sa whao. Ka silisina umara lalang. I le mea nga wha. Ka singa iru kako kupu. Onga o anga sala. Tonga winga la o mea mga o Yesu atu. Aua kau ke whaia le anga sala. Kako o ese ma le anga sala. Aia kako painka ko wola sa oloko. Kusa oloko kako eleni. Ka whai kau ke o ese ma le anga sala. Ia nge I umi so kai. Ai o ke fia kalangoa umi aku. Ile maka upu ai o ke mga ku fo o lae ia isi le lai ya nge yo ngau nge yo ngau ka ai fai mo be ma woya ngau pele mu ya ai fa mo o ya ki o el kama o lo ya ise a fa u kana kele fo ya wale fo anga mo ka ni ya o le a wo fo nge filia ile va o le ko fa le onga o se mangaku wale au panga. Ia, o ngai o mako ula longa ia male whaaloalo. Wia lava lau polo kalame. Ia, aftai, malo whaso mai Timoteo, whamanuia fo le tua, tai mo le whaso nei fo I tai au. Ia, si kako pese lea, kau toi 5 minute sa wai whasoa, ia na whaetu lea le whaumanga, ia lea la tal pese lea, tau atali e tuai. Ia, whatalo whatu palo. Ia, te olofa ka alofa e leo sunga whawhengai ngā nika ea. Ia, hawhelo iat. Ia, o sei fu manuia. O waka ko kalambe. Ia, sauno ia. Pe ole, o fisini mua ngā te o le ale. Ia, o le ale me o mita I paulo le. Ia, sa tau. Au ka mika se mea o longo ringa o se mea o sili a ka ika, o se mea wao ngā ia ka ika, o se, Ia. Ia ka vai kau kako ke ima whaatangata. Kar kong foi lao se mea wao ngā re sa tau rolo male malio ke miso leo ngā I leo langa o paulo. Fua wala inga mika.
Lei. Ai kongu wa sui ai longa o langa, ua ngava ai le whaalinga, o e whaia whingaro le tua, waileia se me siri aku o whingaro le tua, pe a whaia krak. Pembe makupu mai le fia ma le oli ma le. Ele whainga whingaro le tua, pela o mikanga ngaka o le mea sa lilo i mga kor kangaka wha, pe ai longa o ia. Ai le ua o ia i paulu. Pela, ko mai fōra ia ka ikari aki aula ko ia. Ia o se fia fōra ka wa a whai wa sui e loka o langa li sāka. Lo ke viso balunga madi. Ia ua ringa wa ka le koe ola le menga iei mua waka ia wa ka ola le kari ko ngunga male. Male la. Ia e ua si saora se olanga wha mawalunga. Ia le ua se olanga wha mawalalo ma va ai wha mangianga ma me va penga. Ia. Ia. O le si manga po le ale mele kupu i ele kusile akalatia. A kongo nga kakwe baba i o fi no ngale pe tomeina. O ngai wo fi ngau kanga ka wo fi ngau ia lauli i o pe kelu male ma mo waku foi abakula ku ka ko ngo fa yu kai ele pe tomeina. A nga i kanga ka kalatia la wa fa ola inga ile fa ola kanga i tala inga paulo. Lela wa kula ko ya fa le anga ngu foi lele. Pa ko ile ai a le pe ko me inga tangata. Ele sa o malo le langi. A le fa mai polo. Le ai e kusa pe le pe tombe. Pe tombe. Ele se me ia ngame. A paule me ia pe tombe ia fa fo winga le anga. Alo. E la menga le wa femisa ia ile va nga yo pe keluma. Pe keluma le au so ma la waringa. Anga ikanga ka fo ia le o fa ola inga kala inga paulo le fa ola inga ile perito me no le anga ai la ko la ko mo fa yu ka ia fa le ngu le ala o fe ke inga le ala o pe o ko ka la i mai paulo nga fe me o ko tal kala tia vale ai le me o ko o ai ku kala inga i fa longa i lo ia malako male la ko wanga ngu awale faile me nga ko fa ola inga ile sililing yang ole nga pa ia ia alo ia peila au ko aba ko ngoila se me o se fungale o le fisi muli ia pe ka ke vai ko ia wo ia o se pale ia kia ula ko wia le sa tau ko ave ma pale lo ka ua ma o ye lo ka ulu ma so lo ka ua le ke o lai ia pe o sa fa so ku ngai manguia por kalambe ala sunga ngi ka alo faftai alo lava le fasoa ia familia tu le tua le wa mo mai suile na vai tu nei le sui fa langinga ma nei o sa tauro le pale ia pe fa umi foi o sa tauro le pale li ia ma nei voi sia fa langinga ma nei e pe ona sa no ia palo ia langa o leo o la uma tatu teimi ia masalo la o tatu wala umuli le na sa no nei ia ai fa fitaite le a mo le fasoa e fesilia na vatu e a fole nei tau fa tatala ile tatu por kalame pe ona yai o sini mua ia o le tele ia o tali ia na o mai le ia se ma nei el to tele o la to ina sa no mai e tali pe ai se a na mita ai paulo le sa tau ai pe a no fa ia e pe von sa no se si sui le lo plan me la mita ai a le sa tau ia na se la au ai le mafu anga na una e paulo le mta upule a wa pe a no fa ia leanga o le whaasalanga lea na whaasala ile li e matanga i le vaai a e vol nei a Roma. E o se mea tō i lalo i le vaai a vol nei ma se mea e valea i le vaai a e leni e mai se foi o se e whaatau suai maulangia e le iuteia. O le tau mo whainga la paulo e tau whaapupula ma au mai i lunga le maua lo le matanga lea ma le valea lea ma le lea la e whaataua i e paulo ma tau mo whai le apostolo ina ia whaataua le la au lea
E pe ia la ono vai atu. O le na tau le la au lea. E sili atu la lo na taua. Ai e sola le taua o le na tau le la au lea. Ono manatu ia o lea ua i tangata. Wa pe fia ono vai mai. O le tatou whaolatanga lea. Whawewhea ono whai mai o le mesia lea. Ai vai i le mea le tau mai ai. Vai ia e matanga. Pe ala ono whai atu. O lea tau mwhai Paulo. E lifi lunga. Le tūlanga o le sātauro lea. Le ai. E leo se mea matanga. E leo se mea vai. E leo se valea. Aia. Whai mai le apostolo. O le sātauro. O le whailonga manino lea o le poto lea tua. O le sātauro. O le whailonga manino lea o le mana o lea tua. Sila lai mea ia. E le la ititi la le sātauro lea. Lea tau wha winga e tangata e lendi me tangata Roma ia male lotu i utaia. Ia tulanga ia e pea ona o tala noa tuai. Ai na ua manino loa Paulo ma wha malama le tulanga lea. Ia ona manino atoa lea o le tā ua o le sātauro lea. O le sātauro na wha lia ina le poto sili ese o lea tua. Ai lefe mai ia e leni ia o le valea le sātauro. O na whaalia ina le malosi o le atua, ma le mana o le atua. Ai lefa mai ia romai o le mea vai ma le mea matanga. So o le alala lea e tā ua ia Paulo le sātauro. Ma mita ai Paulo. O le tūlanga e pe ona saunua fui le Sāmoa i o le sātauro. Mantua. E leo wa ai tangata Kersiano o le tūlanga lea e pe ona saunua o le la au. Just a la au. No. O lai sila i le tūlanga wha le atua. Le tā ua e whai pēr ma wa ainga le tangata le sātauro lea. Leanga o le sātauro. Na tau nuu ai. Na tau nuu ai le whaolotanga. Na tau nuu ai le tāpenanga le atua. I le whaolaina o le tangata. E le ma whai la o na e wa ai atu. O tau mai e sū le sātauro. Le ai. E wa ai iai o mata whale nganga. Ai tau ave pēr tangata Kersiano. E au na tātou ai ai e tūlu mo falsa. E wha mau whailonga i falsa. E tau ave fo e tangata i alatu o soa. Ia male tele o isi mau mewa pēnā. Ranga leo pe o tau vai atu la umal taimi. Au tele i pa isi fasili. Ia whatu tope atu le fasili le alona lua. O le mea le tupu i kalatia. Ia na umana i rasau noanga e tātou. Ai pea na fai atu le ala fai nga tālo ngā rua ngā Paulo le ngai tolu tu ai ngā tangata ai o le lotu i uteia po le tangata i uteia o lo manatu pea i tū wha i uteia ea o le Kersiano i uteia ua Kersiano ala mana oa ina ia kou fru pea le tangata lea ile petomeina e leo matua i ato toa lo lato manatu il tala inga Paulo lono tolu o tangata Kersiano nu ese le la o fisilingi e tangata nu ese po le a sa wa atu leia a o ia tau fa se e ma tau mo fai pea ina ia perto meina tangata ia le lava e pe ala on tau fai atu Paulo ia le ai le la ia le tau fai unga le ia o le sa tauroa e la ia se mea pe ona iele au tu o le nei tae ia o ni suafa e whaalangi nai le lei ia le o sauno ia o le sa tauro le whaolatanga o le sa tauro le manu malo o le sa tauro le pale li ia maleano anua i le wha suafa i nai le tele o malu tapua e tā ua la le sa tauro a wana tau ai lo tātu wali e pe ona mau ai le whaolotanga mo i tātou. Lea o tātou sapi ai nei. Ia manuia foi lau whaafonga aga i langa leo tau whae uiul tātou teimi. Ia tonu e soani pele tua e whaamtala upulilo e le tātou tā upo le nei foi tā au. Whaafitai ia i lātou uma o e na whaasoa mai. Whaafitai foi ia murianga mtufue le so longa foi le tatou polkalame ia manuia lava lau whaafonga a lea o whai wina le tatou maftanga e le taro
E mātou te langona ina lava lau pai mai. E mātou te langona ina fo'i le manino o lau tō whāpa ia. A ua, o lea lava tō whā, na sa saa mai e ala i a Yesu, o le na tau le sa tauro. O se mea māta ngā e le wa ainga tangata, o se mea māua lalo ma le whātou waa, o se mea fo'i e tau walea ina. A o i na whāli ai lo mana. Na whāli ai lo poto sili ese ma lo mata i sau. Ai maise o loa lofa e tu noa mo tangata i ola. Te talo, ia whai fo il mta upo le nei tae au. Ia tō mtau inai le savalinga a lau whanau. O la mātou te talo. Ai fo i se whale tonu se upu o tau te tala masau noa mfitelai i ai i mātou le nei tae au. Io o ea o lea tu alofa. Whamanuia lo watinu, whamanuia fo i le nei ofisa. Ia o la mātou te talo lea, ea latu i a Yesu. Amen. Ia, le nau whaafonga le tātou turu le tātou polkame whalengang o le moli o le awa o le polkame mai o na tāpereina e le sunga i le whihiautoina Reverend Malaki Moe awa o le e whaka a sā i wainu e mata o le polkame luawe sula lima ia i le manatu upo le tua e whaulawa ia i lea taimi ia mau ngai au a i whaapoto whaatonu i tātou ia ina ia le lea tātou ngaluenga i le neiso i whangolo tātou tu sei forma ma tu feel high te mo si fa po pongo na por klam fa le nga ngal vers fo ino na te masani li tu la sumtasi lo ta pena mai por klam me ia o ta tu telefon tala mai sa mo li tu la sum lo lo fa po pongo lo ton ia o vi ngole tu ta lu nga por klam mo li le ava Fo laulangi manu tātua tino ule o ngā tutolo le neiva yaso, ma nole o na sae tiu te mga ruenga sa whenga iai, ai usi mai al whaafonga o se whaopoponga fo ile nei o tala fau mai Sāmoa. E leo motu sia lava se tasi o so tanga malo se le malo Amerika,
e lana whainga pa anga mana malo Sāmoa. E ala le ili au onanga li matama i ta iwata ua piskoa. E ofo mai ila la tūtautua mo Sāmoa e ala li tūtau ia o onga, so i fua maloloina ma le vaenga tau whaasai nisi. O le vai o so nei na whaafeilua e tue fwoi o le ofisa po le mtanga luenga wa onga, le isi to se fun ma le whale o tau nuu le atu nuu. E na ua mahea le se fun ma le tasi vai aso talu an malanga mai le atu nuu. E wha amautu watu i a inga Sāmoa e awa o inai le o langa wha Sāmoa o le tātou ngangana, ma le soifuanga o Sāmoa e aso te itasi lona wa inga lau tele. O le whainga wole nei a Amerika ma Sāmoa e tau wala mele au nanga wha piskoa. O le lona iwa se fun ma le whae nei o kulupu o mai tātou atinu o e tau tuai. Tanu mai le tausanga e awha iwa se la wono se fun ma le fitu, na mua i wha avai mai ai le so o tanga le nei. E na watalia le malo Amerika le tātou sanga lu tātou atinu. E le visoa soania le malo i le tūlanga le awa oina o le vaenga tau le ngana Peritania i tu tonua o onga. Ai whapena fo i le tūlanga whaasai e nisi mo whanau. Sau nole ampasa le malo Amerika i Sāmoa, wa mai o no lato whaelunga ina i le tausanga le nei, le lona 5 se fun ma le fitu o tausanga, talu o na whaavai mai le nei so o tanga whawo. E le aval whailoa inga sa whailoa iai e le whale Sāmoa le mtanga wenga wa o ngai manifa, na whaai loa ta itase i la tau nei wai Sāmoa, le matango fio le tātou wanga nuu, ai maise le tūlanga o le whaalo alo, ma le soifuanga i te tonu a inga Sāmoa, wa whaatūlanga ina lava tiu te mamatafa yoi, o le tamā, o le tina e o lava i whanau, ai maise o le soifuanga whaakirisiano Sāmoa. O whaasala whaafalpuipui na nei mo le ono masina, se li i whai pisini se mai seina ya King Yang, e lona tau mawhailea e ave ni pusa o loa na nā i whafo, e lau atu ele funga nao i na mai ngata i whale o lo tātua tunu wa mai au na saka ma whaamango. E se mai ele whaasalanga whaafalpuipui le nei, le te tau e leo na ia tutongi na atu le whaamasinonga, le se lene se lau tolu se funwa wheta la. O se tasio i ungal whaamasinonga le mata opu lava lea, o le mai alo o na tūli whaasalanga o lea li i whaipisinisi mai saina, o na toe ti poti lo le ilona atunu, mai le mawhai o na toe ulu whale mai i Sāmoa, se ia mai a le 5 tausanga. O le mata opu le nei ua whaisi lewa o tatia mailo na ilo ilonga, le na a mata no ripotia ia apirila o le tausanga e lua whelua se fulu. E mōlianga le tua leo na whaaliai, na mōlia lea le na ua mauai le silia le lua se fultanga o funga ma maisu, mai a whaatupe e silia i le tasi tesi ma le 4 miliona tālalo na tau. O se tasi foi vaenga o mōlianga leo, na tau mawhai lea le e tongi tupe se tasi o le ofiso le tiute, e se sele ni e 5 afe tāla, e na ia whaasao e se atu le pusa o loa le ua maua le ofiso le tiute, e au noa manisu e su e ngai whaia iai. Na whaalia le fionga le whaamsino na ilo ina le mata opo. O whainga whaala atua ne tongi tupe i tangata o le tiute, e tele ina whaia e tangata whaipisi nisi mai Asia. Mai lema mai le whaamsino i tu ai ngā ngai o inga, e te taulava o na tu iai whaasalanga tala whea ngai. O mōlianga le wha o 5, wha upenga ina se a upenga matautia, ave ese o ni mea tō tino, ma le lafo o ni upu tau wha amatau. O mōrianga ia o lo te ena uma le whaipule o sa nganga numero mua, le whionga luau sola manamalo kene te sio, e le mata upu nā le e mai i le vāma se tasio a ingo le a whio anga lava o whale ula, na muli ane su sundu le whale o le a inga se itu lou, mai ue 5 fo i o leo i lantou uma na mōlia mai e le nuu, na o lantou wha atino lea ngā i o inga. O November lo na sofa le ua tolu po atu iei le mata opo. Peitai i le ainga na whaesesa i ma le whionga le whaipule, e tō wha i latou le ua mōlia ni mōlianga se iwa, e au fia i ma le mōlianga le tū fua i te tonu le whanua o se tasi, e au noma se whātananga. Mai o le aso 5 o November, ua tu i nātu iei le ilo ilonga, o mōlianga u whaasanga ia i latou nei e tō wha.
Ua tali manino le fionga te maita minister tanga luenga tina ma te maita o lo o lato lufi na mawha soa le lei se lenial polo ke ti miliona tā lai le atu no ena wa fisiringia ni se lautu si tala pele o se whainga whaato sina o le atufa o mai le tasi te si malevalu miliona o lo o tatoe e le tausanga mulimule nofa e ngal whainga malo le o lo se e nei tai le atu no. Ato no le vai nganga e le vai whaaporkiki ai o le ia optu sa ai o le polomisi ai al tatou whainga malo i te tono pai inga 5 miliona e le lope whamatu o mai le tausanga mulimuli e whakako supplementary whamatu o se si vaenga ia o lo ia i lava tau wha le fionga al minister au tupe wa al minister au tupe fo ia o lo ia i te tono mato komiti whafoe Whai loe muli pola e le komiti whafoe le poloketi le whaasafui nātu leo le tasi te si malevalu miliona e pei ona tā ua. Peo te sila fia e lua i tūmālo leo u whaamtu atu le nātu se 10 miliona pasene po le se lau ono se 10 wafe tā la mole miliona tā la lona lua. Au le foi ua whaamtu atu le se le ne whaase lau lua se 10 wafe tā la a le tūmālo a ana alo fi numere tolu. Ina ua pāsia le nātu report o isi vahe ngā 2 miliona tā la lena tu ina tu mua ia i lātou. O tana fōwia mō le neia so lulu, whamanuia le tu e ngā ruengam whi au o le a whenga iai, whasoi fōia. Toi whaatala whaatala whaapoponga o talafou mai le si ufonga le lau mua mō le nei vaenga o le awa uli. O poupo o vaenga au tu e lima i o le a whaavai ai i lunga le taiala le whainga malo mo le swinga o le tau pei ona fofonga ina le minister Simon Watts i le aso. Ia lava tāpena tangata ma mautu ngā luenga titele. Ia gaini māketi e tali tonu wina e langolango ina le fuafuanga fifa atino le malo. Ia na taiala ina ia mawhaiuna whaamalia ina i le tau maunga o le atunu o itatono ni taimi ua whaatulanga ina. Ia lava ma ngā whatia ni malo si anga mama. Ia taimua i le lalolangi ini whainga fōu mo le suinga o le tau. E whaatupu tele ina ai le tamao ainga mani tali e fua i lungo le natura e fofua i whaafitauli mo le suinga o le tau. Na sauno o le minister o le taiala le malo o se fuafuanga ua ato atoa i ona vaenga uma ma le whaanaunaunga ina ia manuia. Wa whaatulanga ina fo i e whaititia ia afianga mai suinga o le tau. Ma tāpena i fo i mō nisi pēwhea e tula i mai i le lumanai. Sa whaaliele ta ita i o le vaenga whaupwhai le Labour Chris Hipkins ua te tau na whaamawai le whaipule o Darlene Tana mai le Parlemene mai le i eise tūlanga loa i e te tau na whaawa wai le avea o ia ma whaipule tūto atasi o le asonga fuana whaasilsila i le vaenga le Greens le whaamawaianga Darlene Tana mai la lātou pāti beitai e tū maupea e avea ma whaipule ina ua mai eise suenga le vaenga whaupwhai i tua inga le kampani whaatauila ale to lua le whaipule e whaapea e le vainga o tangata whaingaluenga mai whafo. Muli ane, na whaalau iloa i e tana sana pepa o whaamatalanga, na te le tali e ina whai unga mai le li poti, maolo avesise le tūlanga olona i e le pisinisi alona to alua. Ua wala au le whaafale tui ale Greens i le whaipule ina ia whaamawai mai le Parlemene, na sauno Hipkins o le mea moni sa filifilia tana o se sui o le Green i le Parlemene, ua whaamawai nei mai le Green, mai te tau o na whaamawai mai le Parlemene, e le isa tasina lota mo le tamaita i whaipule ina ia tūto tasi sa pā lota mo le Greens ma avea i ma whaipule pe ona saunoa le taita i o le Labour. E la tai le whaafeli ma se lau ua whaapopoina i le numero o tangata ua saini le benefiti mō tangata su e ngā luenga talu mai le amatanga le masina o me ma o le tūlanga le o iei pisinisi le atunu o i ono atangia ma iei le tele o nisi ngā luenga o le atoe whaamalo lo i whaamaumaunga ale ofisa o fwai numero a New Zealand na whaasalalawina le vai aso taluai na whaali ai e sile atu le tele o tupe na whaalo e pisinisi e le o ni pisinisi tau tupe na ilo tupe na o lato mawaina i te tono masina i tolu e o mai i amati ma o se tūlanga sa wha wau mai pea
I te tono kua te 5 po masina e 15 ua tuanai o whaamaunga mai le matanga luenga le atina e ngawanga whasotai ma manuia lau tele ua whaali ai sa 13 awhi ono se lau ono 15 na sili atu ai le toa tele o tangata i le benefiti mo tangata so ngā luenga i a me na ilo le tausanga i toa atu e toa lua awhi ma le 5 isi tangata na ofi atu i le vaenga na talo sanga i le benefiti i le masina o me e lua awhi fase lau 5 isi tangata na saini mo le benefiti i le masina o iuni. Ua taunu o Christopher Luxon i Washington DC mo lana ulua i Asia singa wha upwhai o le malo e tolu aso ni whanotanga mataitai o le United States wha apia mataitai o Europa ma o le a wai foi i le whono le NATO. O lo malo si le puipuinga i le laumua le United States ma le tele o mga ala o lo tapunia o na o le whi avia inga o peristene ma pale mia o atunuu o lo o a wai le whanotanga e au fia le peristene o Falani Emmanuel Macron, Justin Trudeau le palemia o Kanata, Volodymyr Zelensky le presidente o Ukraine, Fumio Kishida le palemia o Japani, Manisio Taitai. Ua whaatuina se pasi mamau a mea ni mga alai whaamamau e se mai le whale pae leo le awhai le tau mawhatanga mo te itai o malo, whaatasi ai manisio whono tanga. Sa ele pale mio New Zealand i Washington e mawhelo i atu inisi o sui o le pale mene a le United States. Ele ngata o sui o le Republicans e whaapea i masui o le Democrats. Na lipotia sa fuafua e iai le au whaasalalau a New Zealand, whaatasi ma le pale mia e pu e ata mawhai ala tau li poti i le whono tanga. Beitai o le poloka o whewa inga i te tonu o le aai na whainga tai o na wawe tau nuu na mawhai o na whaana tenati le au malanga a Luxon malana au whainga luenga i se solo whaapitoa ta avale na whaafeao i na tuwai i le maota pae. Ua whaanofo wa ai e lona ainga se tamaitai o ke lani na tau mawhai e talo sanga mo se vai ngā tupe e nā ta i leono se fulu awhe tā la o tupe fisosani mo le COVID se fulu wiwa na talo sanga Samantha Paul mo le vai ngā tupe na wha awala atu il Paul Kalame o nono ngā tupe a pisinisi la iti mo ni whai la fonga ese to atolu wha apea ima se talo sanga mo la na kamupani ma le isi talo sanga na whai e lona lava ingoa na ta awele ofisa o la fonga sa sila fia lava tamaitai e leanga waa i a vai ngā tupe sa ia tatala ina whaasol tu la fono ni tu lau e na o le tangata lava e ana ni tu lau i le ofisa o la fonga e mawhai o na tatala ina po o mai IR accounts o lau whai la fonga i to atolu ina talo sanga ina le tamaitai ni vai ngā tupe i o la tau ingoa o nisi i le Polo Kalames company o la fonga sa ngalue ai i le luafis fulvalu ma le luafis fulwiva sa ia te uina whaamaumaunga tatala i tu lau wa ia tangata leana mawhai ai ona ia te tala ina whaasulutu la fono, ma wa ai whaamaumaunga o ala tau la fonga, e li masfulu i wafe tālana ia tālo sanga ina, ai whaasfulu fitu wafe tālana te tongi atu i ai, e na ole sfulu wafe tāla li tupena mawhai ona toi maua, pe ona whaali e leo fisa o la fonga, e lua sfulu tolu maasina na whaasala whaafale pui pui ai li tamaitai, peitai, na toi whaaititi e le whaamasino, e whaanofo wa ai e lona ainga, mo maasina e se fulu tasi. Na tu inatu le pule ngā nuu Wellington e le whale pu e ata tifanga Sir Peter Jackson o le Stone Street Studios le pule moni paka o ta avaleto sama le 50 i lalo o se malilienga e ta ita la i le tau sanga. Natalia ma whaamaoni e le pule ngā nuu le malilienga i le tau sanga i lua afe sifulu o na toi whaafaulea i le lua afe lua peitai na whaato a wau i le ilinga o le malilienga e Neil Sands ina utu inatu se talo sanga i lalo to la fono o whaamatala alo ia. O Sands e maasani o nā siasi lana whanau i Miramar ai whianga i pia ma le whaafitauli o le fiu e su e ni paka. O lo i se la pata inga i le whale le Stone Street e whaatanga ina le pule ngā nua Wellington e whaapea so o se taavale paka se se ai ia paka o le ato soina ese o ia paka sa maasani o na whaonga ina e so o se tangata lautele na ta ua e Sands. Ele ia i se avano na whaatala noa i tangata lautele a o le
itu ina tele lai sene le fale pu e ata tifanga e pule ia paka e tele ile na ole tala ile tau sanga. Ma onisi o au totongi la fonga po raid payers o lo o totongi le fai tau se lau o tupe ile tau sanga mo lai sene mawhaiona wha asa nisi o na paka i se paka e na ole tasi ale pule ngā nuu o lo o la tau wha au ngā ina e lua sifululua tala ono fitu sene ile mita square ile tau sanga le tau e totongi e tangata e tau fia i a paka. Walata ile afa piliona tala le pili e whaatupele au whaila fonga mole polo keti wale tau nuu e whaweni wa afoula pase se whewa ile wao motu. Ma le toi whaale le au wafu e au fiele iwa sfulfa miliona e whawai wa atitele peitai e le se wa a ua whawina. O le masina o te sema na whaasilsila ai le minista o tupe Nicola Willis le te ina ai le kapeneta o se talo sanga le kiwi rail mo nisi tupe na whaiele whaai unga o le atoi whaata atia e se le polo keti. Na fuafuaina le kiwi rail i le masina o te sema. Le fase lau miliona tala na whaaluina i le IREX. Le fase lau miliona tala na whaaluina le polo keti o le IREX peitai talo maile na taini o atu lava i le fase lau valusfulfa miliona tala. E le ise tasi mai le malo sa mawhaiona whaatala noa e le TV tasi le asoana nafi peitai na ta ua ese so upo. E tau mau bea minister ise au nanga malo si matala veangai mo le vao motu. Ua ta uesili po te le matanga luenga o pisinisi fa afotunga o mai mai fo mga luenga e fuai tūlanga whaingata mo le ele tise le whai unga le tausanga wha le tupe i uni lua afe lua. O le ono pasene o a inga, sa le mawhaiona wha amawhana whana o lato whale na ta ue Dr. Kimberley O'Sullivan mai le matanga luenga o soifua malolo ina lau tele. Ili te whare wananga o otako ki poneke, wana o se vaenga i titi, o se whaafita uli te le. E tu sama le tolu se lau wano fulu afe a inga po le se fulu valu pasene ile atunoo sa le mawhai ona tutongi le elitise sa o lato mo umiaina. O le masino Januari na liputia i le Consumer New Zealand. E tu sama le fase fulu afe a inga na TPP mo tu sia lato bawa ile tau sanga taluai. Ona sa le imawhai ona tutongi a lato pili. E tele nisi a inga na tau ni maina ni lapata inga ma aita lafu nisi tupe e tutongi a lato pili. Pe whai fo ini fetu una inga ma lato kamupani elitise ili tutonginga o lato pawa pe ona whaalie o Sullivan wa amataina le Common Grace au Tearoa se talo sangai vala a waile pulenga o elitise ina ia whaasa ona tutongi ni tupe pe ata pe matoi whaola le elitise mo ainga o lo oa afia ia whaafita uli. Tala i taalonga. O le asafari le taluai sa whaataunu i naise ta amilusanga ta polo mo le matariki mai to se lau se fulu malelua i lātou na ta a aloai. O le ipo le prestene mo le best stable Ford i le aso na manu malo ai to aiva whaafia ma Bet Higgins e ta i fase fululua maka o to aiva o se tasi o alo o le aonga ta polo a Sāmoa i Wellingtone. O le aipu na whaamea alo whai John Malloran Morgan i nei tau sanga ua tuana i atu na avele whaamaloa le kalapo Shandon i le tamaita i o to aiva ma Pat. Leo le a whai masui o le kalapo Shandon i le taamelu sanga o le luafilua 5 Halbrook District Field Day. O le taamelu sanga sa whaatulanga ina le Shandon Eagles, Dave Eddington, Chris May ma Joe Mackenzie. Sāmoa ile tupe lua fe 5 se lau fitu se fuluta la mo le Halbrook Foundation. Ua fiatulu tamaita i o Filomena Leonisa Iakopo le Olimpeka i pale i falani le masena nei i taalonga Afeleti ma o le ata alo mo Amerika Sāmoa. O Filomena Leonisa o le alo o Stanley Iakopo Amerika Sāmoa sa ngalui le fuava atawa le United States of America alo na tina Priscilla Maratita o Saipani. Na ola masoifua i le tamaita i o Filomena Leonisa i Saipani o se territory o le United States. Peitai e le senofua o le atunu o ile Olimpeka ma ua mawailo na vanua e whai masui o Amerika Sāmoa ele o whaangaloina ele tamaita ilona atunu o na whana wai. Tala whauia malisi ufonga le lau mua mo le nei vaenga o le awa uli. Maunga pea whafua o ni ti munga
Susa wala yona le mawasenga Wai ele poe wana upue senga dia oe Mana oi ale loto ai vai lo utino e Sau i tau Ta eva nei o Peta tino nofo Ile malio si o loto Awane e toema Salo funga E te tali tonu beata So sola i maunga Le babea ao Leta fawata Itai umo e ilongata Be afa solo Wape oseata O polinga ilongeanga Le aisemea O te mawhaia Na ole iunga O lo whai Ole nei tala E ma ta utia O ole o tiu o te talia Sao tamilo ilo ia o aonga Malau loto tumule lofa Iava aia wefa ailoa Lofa amuli mai Sāmoa Lau pelewa e pole vale Ua e tui le utale vale Ua e leo na sai mai fa pale O solto vita mai le langi aue Ia fai ue musu ia te au A o fea fo i au tala mana i au Ufa ama fana O le nei ua osia A o le nei ua le betia Talo failo au sama famau Ia la upele Ia la upele Ia la upele Ia evana tua ole aua La evala ua A esa vali Awane ie toe te pai tua Ia la upele Ia la upele Ia la upele Ia emana tua ole aua La evala lua A esa vali Awane ie toe te pai tua
Tangisia fo ila ulu o se va ia ngoto Ole la male masina olo uanga se toto Olo upale uele so Ua motu siala ufa a solo Ele faya so ulo to ae aloita ile fa alongo Tangisia fo ila ulu o se va ia ngoto Ole la male masina olo uanga se toto
tusi ala ufa asolo ele faya so uloto ae alo ita ile fa alongo awewe tali so ya ete fa ano ano olo ua lo fale na dia ua eilo tasilua tolu fale alofa ai lima ila ua fionga ua lavea iyo umama ma utotonga awewe tali so ya ete fa ano ano olo ua lo fale na tia ua eilo tasilua tolu fale alofa ai lima ila ua fionga ua lavea iyo umama ma utotonga le mafua angalene iwailoa o le tanga le tatangi Sāmoa o le malanga ateine to alua na fe au si mai fiti ile basaloloa na la au mai ai o le atoa masia la pese tutuma fai mai e tata o fafine aile tata o tane a ole ala na tata yo tane ina wasese si ala pese taunu uinga tayo fale alupo wapa ayalo a ole faisu a uotele toto fulo ai o fafine ma ua sui ai si ala pese fai mai e tata o tane aile tata o fafine sila sila isitama ua taatia o le tufunga lea ua amatalia talofa ua tangi awewe ua ote solo o le au tapulu tele sole sole ya elo totele o le ta alonga fa tamatane e uilava ina tinga tele ai muli muli ane ua e fefete o atunu umale pasifika wasili Sāmoa le uta ua o le songa imiti wasavali vali mai ua fe ila fi mai ona faila o asofa ai fofa amuli alia fa atu aloa selu fa ala ufa o le singa no fa apea fa auluta ua ova ile vasa lao lao ai ua ova ile vasa lao lao
ia e pito ane I tua o le masina Se I sulungi ai o ita Le fetua paneta Po fea o iai Ina fai mai o sautala Pena e tawane ai Oi ua senga lue fati Loa lofa ya oe hani O ani fua so alofa Faile ama vai o lo uora E whapena o e sunga Le amatanga o mawhauwhaunga O le a umalava le tausanga Ai le aima se I unga Ina e whai tino ia Se I e malanga tui tu e wha E ta ulo u fia fia Pua o e wai maunga Malingi mai e yo ulangona E mole wila yo ufandonga Ma whai titili ule alofa Senga lue fati Loa lofa ya oe hani O ani fua so alofa Faile ama vai o lo uora E whapena o e sunga Le amatanga o mawhauwhaunga O le a umalava le tausanga Ai le aima se I unga Pena o lo ua lofa Ila uteine Sāmoa Le fale na powi a rasi E wha pena o e hani Na pou isi o uloto Nei ulava ina palasi Oi ua senga lue fati Loa lofa ya oe hani O ani pua so alofa Faile ama vai o lo uola E whapena o e sunga Le amatanga o mawhauwhaunga O le a umalava le tausanga Ai le aima se I unga O le a umalava le tausanga Ai le aima se I unga Ina ne I uma atu whasanga A ua mule foanga So is it? Yeah, that's what I mean. So is it? What do you want? Huh? What do you want? What do you want? Yeah, man. Hey, kini ko petang-tang. Wala na si Miko yung mga ngaoy. Ufay pupulay nga mea. Uwale ko ya yo siya na pungong. Leko yung faya ang ipulong. Uwafa me iya yung makako. Pull
Moni le lofa wa fusia ina
Ia, le whawhanganga Sāmoa nei fo ia woli. Ia, le ua toi lobi nuta toi nara tāle uli tū lai. Tasi ena manatu. Ia, o lo manuia lo tātu turu i tū langa o vai ingo le woli tamu whtanga nei o tātu mātua tua. Ia, na ua taulunga atu tātu telefonu tātu tala mai Sāmoa. Ia, e mese foi. O whawhiwhianga sufefiloi nei fo ia woli. Ena manatu le ua taulunga na tautua si whonga lau mua nei fo ia solulu. I lunga o tātu ala leo tasi o no tesi maratasi whamo. Whawau pe lunga o tātu frequency. Le tātu Facebook ma le YouTube. Se ia pa ia li tūlai lua. Whamangalo mai le tautua si whonga lau mua nei aso. Se tautua wale tautamali i whawhau mea o tātu tunu. Lafo nu le aina wai poto lava tautai. Ai se lava lana atu i hama. Manuia tuleina ia fuafuanga o tōn le aso. Tātu tue whelo i te masani la sa tali tulai fiti o mora teiminei. Mātus whato wha soifua. Samoa.
Si mai le
anona o oe o le maamora e ila mana ia pei o le penina ta Sina o mea taua ia mana tua e i taua i whaama e i lea lofa mai lea tua Tatala maia le whai tatoa Fia i losu nai o saua lofa atoa Ua beita se palona Fia i losu nai o saua lofa Fia i losu nai o saua lofa
ia mai o loanga se mamanu o fai pea oe mo falea pitanga e ana tu mau foi le fa maoni pio ata uputa u ile oti se mamanu o fai pea oe mau utofi la u asoa ua leiloa peru pesa tu ile tuna ua mouma leiloa apai lava o e la mona mai tofai a oe ai ore a tu sulu o sia ufai ai aluia ia manuia se ole alua fantasia ai lofo ita malo uloto fia fia ai lofo ita malo uloto fia fia la pelele tui ai sopoto fainga talo to vanono fo malo ainga ia manirie ola toloto wasala e au tatunutai sifa ai unga uala tufai Nio la mona se ina ti ai fatu ala mai la u asoa ua leiloa peru pesa tu ile tuna ua mouma leiloa apai lava o e la mona mai tofai a oe ai ore a tu sulu o sia ufai ai aluia ia manuia se ole alua fantasia ai lofo ita malo uloto fia fia ai lofo ita malo uloto fia fia la u asoa ua leiloa peru pesa tu ile tuna ua mouma leiloa apai lava o e la mona mai tofai a oe ai ore a tu sulu o sia ufai ai aluia ia manuia
savali vali uani malu le tau afia ina ua tua na ia tuolela tau ane sousi ete tiua ta fao ane veliuliua ile solo tamaitai savali vali neile laungantasi sasala e manongyo na toula langa ali mana yale penga solo ai na foi la toata ile sabe o mai atato ia Sāmoa masiona la falu o mai atato ia Sāmoa masiona la falu mua o mata iai le susulu ia mai o le la ona o pese ai lea siva foi ai ma le fia no mata ngo fia Sāmoa o feleni e masani ai no mata ngo fia Fianga le malanga il tausanga fo Fianga atunu na ola mai ai pese mai e failunga nai ala mangoto siva mai e failunga nai ala mangoto Ese atu tele me sui lo olanga le ma fau me na mata mai ai ai vala au mai fo i atu mata ngo fie Sāmoa o feleni ya masani ai mata ngo fie Fianga le malanga il tausanga fo Fianga atunu na ola mai ai pese mai e failunga nai ala mangoto siva mai e failunga nai ala mangoto Alamangoto, Fianga, le malanga, il tausanga fo, Fianga, atunu na ola mai ai, pese mai, failunai, Alamangoto, siva mai, failunai. Alamangoto, pese mai, failunai. Alamangoto, siva mai, failunai. Alamangoto. Fai pulu fa malo, olo tofi ole toto male fue, ole le tu malo, fa fitai mo awala ngalue. O so leo fa tau va a e fai mo sui si a manga mo so o se tau le o tau tua ia la fanga.
Leilo mai e Beyoncé le whainga tau le nei o langa Leo sui le tai au puma le hamo E asinai mea whawhanga Fo i me whawhango lau tama Tui o le laa i le maa o manga Malea i le langa langa maa Awai le i maa lama lama Taunu o tui uta Si i mua mua mea ngau ia O koko o talo o popo o vai O kasele manuia Se i male se fululua Whapapa i le fia fia Mai mawai i tu tau na whatau i whanu pia E lau o fio ngā O e le whanonga mai O le aso manatu Whai mai sau fika Whai mai le tusi paia O le asuna i e whaia E tato te oli ma fia fia iai No! Ua amata o le lafo E le te atu le pongisa E se I whai se ngā luenga Mano le ia lua e ave o le la Ua amata o na sina sina I fo le fui le pala pala Ai whai nei mea o mama le fia fia Pei se ata wha solo Ta amilo isi o ma fau Leo la leo wana ngau ia utalo Whai ma le salanga tau O unei talo talonga I whai ta talalo na soa tau Ai se I o mua I na pingi e la whanau Ua o to mana tu Pesa o ea nei talo talonga Pena sili e o na o moilua Whai sa malolonga Ala mai le pili a ki tu I le lena mo se ta alonga Pe o solo I le pasi E la mai sale la longa E la o fionga Le whanonga mai O le aso manatu Whai mai sa fika Whai mai le tusi pa ia O le aso na ia whaia E tato te oli ma fia fia iai
Tali il tele waso Sao no fo pe matatalo ai se taimi Sao se aso Fa tau nu ai Olo manao I se fai fua Mai le atua I tiu te mawhai Wai a fua fua O ana mea lofa Nā mo i taua A ole wha maoni E sini o na taua E le atua e Pa manu i a mai Taleni ua maua Wa e poai mai O whaamanuianga E marino ai o la ua ai Te whaamaoni I ngā luenga uma o te whai O te whaamoe moe I le magosi e te au mai Taleni I tenga lue ai Nga lue magosi au Ale wha vai vai Te taimi le lumanai Ole a fua mai Lou wha maoni E te manui ai Awa e te whiu Mea whaingata Awa e te wha alongo longo tinga Malue puno ai E tau i e taua Aole wha maoni E sili o na taua E lea tua e Pa manui a mai Taleni ua maua Wa e poai mai O whaamanuianga E marino ai o la ua ai Te whaamaoni I ngā luenga uma o te whai O te whaamoe moe I le magosi e te au mai E lea tua e Manuia mai I taleni ua maua Wa e poai mai O whaamanuianga E marino ai o la ua ai Te whaamaoni I ngā luenga uma o te whai O te whaamoe moe I le magosi e te au mai
tasi fai lua fai so sei e alo fai ama fai u a o tau ma fai o te musu musu atu a e tau oso ya te a umale salu anu sa po ilo le iloa ina ele o a faina o lau ingoa ae taingane masi o tino ua ele toilo ino ina aue e pai mai o logu lea o ai ae leilo mai si o mutu o le amawhai e sili ai o se mai asai o noilo ua manolomi loa i se mai mai Ai atua wai te losi vale ele mapai lo tia tamale a pai sawo au mai i le pale tamai pisangi e sue anele ai sautane aue fai mai o lea o ai ai leilo mai si o mutu o le amawhai e sili ai o se mai asai nonoelo ua malolomi loa i se mai mai o mai si o wa'ahu o te o le tai o le uta a le poto e wheta lai ai a whai lama e te le usitai o noilo ua malolomi loa i se mai Si mai ele whapoponga, se I whai atu na utala, e winga I le na ai na masia uala. Wa o leiloa, se fuafuanga, ua avea mauanga sala tele I a soma. Ua suira mai la ua ai, o nisi kaili ua tula I mai. Ua malila mata aile I masani mai ai Oka te ofo I au whainga whaasolo Ua sili o na moli a o e le tūna foto Whai nei o sa fuafuanga Toi whaako mai le mawhitanga Ina ia maua so talu manai La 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 Ua o nei o whaatatau Tau malea na uma whau E o wholea nganga e malini ai o uloi mata O ana whainga Me o se teine o le ata A ua le tu sai ma le matua te leo tau sanga
Ya, Sāmoa le atelu pele le tu la o le a woli le u te 50 minutu te le tale le tu la lua manatu. Ia, na manuia le fa formel tato turu i musika mfa fianga sui fe filoi o le nei fo ia woli fa no file mo fo nga luenga lo fe ngai mo tato turu. Ia la tu fo i o lo mafutu mai tono mo te malao na i tato ma tua mo le fa tai ma fa malo i le tato ma ftanga mai lava li tu la fitu tau na li la si o mai fo nei temi. Mo le whaftai man whamalo. Nā soa tau, tātu te whera ili tu lai masani fitu. Ia si e pai fo ili tu lai tasi, tali tu le tasi nā soa tau, tau lugar tau tuara si whonga laumua. Ia mo lana tau tua la stofia, mo nei teimi la asurulu nei, aso se fulo nei masino yu lai, la utou ona leo marimi tu i whiga i walu, tu whini ana wha asolo mātou tu whawha sui fua, lau wha asau saunga Sāmoa, i rei aso sui fua ia, mai amanuia.